Komið þið sæl. Nei, já, ætlar ekki taka mig út? Já. Komið þið sæl. Rauðaborðið heilsar hér á 50-dagskvöldi. Framundan langur þáttur. Við ætlum byrja hérna með mér 4 viðmælendur fyrir betri, það rétt á eftir. En þegar því lokið þá kemur Gunnar Smári og tekur við klukkan 9 og hann ætlar að fá til sín blaðamenn, Jakob Bjarnar Gretarsson, Þóru Kristín Ásgeirsdóttir, Frosta Logason og Karen Kjartansdóttir. Og svo það Benjamin Djúlan, verkefnastjóri Verðlagseftirlit Alþýðusambandsins. Hann ætlar að fjalla hækkun matvælavers og önnur neytendamál. Árni Hjartarson, sem var ritstjóri veglegra bókar baráttu hernaðarandstæðinga, segir okkur frá bókinu og baráttunni og Árni segir enn Ísland og NATO herinn burt. Og María Lilja fær til sín ungliða til að ræða þjóðamorðið Gaza. Það eru Gunnar Ásgeirsson, kemur frá ungu Framsókn, Ármann Leifsson frá ungum jafnaðarmönnum í Samfylkingunni og Karl Héðinn Kristjánsson frá Róða í Sósíaldemókrataflokknum og svo lokum Sverrir Páll frá Uppreisn í Viðreisn. Og í lokin ætlar Lára Magnúsdóttir að ræða 2 leikrit á fjölum leikhúsanna og það leiðir sem hægt að fara til að virkja menningarstofnanir okkar til að styrkja íslensku og fólk sem vill læra íslensku. En þá að komið að upphafi þessa mikla þáttar. Það eru gestir mínir Hákon Gunnarsson, Karen Halldórsdóttir, Guðríður Arnardóttir og Marín og Jenny Álfsson. Við erum alltaf velkomin. Takk fyrir. Takk. Þegar ég var að bóka ykkur þá sá ég það, þeir eru öll úr Kópavogi. Já. Já. Gallörð. Og þetta hleytir ekki með gera. Það eru margir í Kópavogi en á þessu svæði. En þetta er kannski ekkert stórkostleg tilviljun. 40 manns. 10% þjóðurinnar rúmlega í Kópavogi. Já. 10 hver Íslendingur. Já. Og einhver myndir nú segja betri hlutin, sko. Já. En sko, 3 hérna hafa setið í bæjarstjórn. Sitja eða setið. Hákon, þú ert bæjarfulltrúi núna? Ég var að bæjarfulltrúi. Þú var að bæjarfulltrúi? Já. En ég hef setið bæjarstjórnarfundi og hana, sko, er skipulagsráði. Já, Karin, þú varst lengi í bæjarstjórn, eða ekki? Já, ég satt í 8 ár í bæjarstjórn og 4 ár sem var að bæjarfulltrúi þar á undan. Já. Þannig ég er búin að skipta mig mikið að þar. Já. Og Guðríður, þú... Já, ég var í 8 ár líka. Já, 8 ára. Já, og svona svipum tíma og Karin. Já, við náðum aðeins að vera saman. kynnast nefnilega, gaman að hittast núna. Já. Það er bara 10 ár sem ég hætti, sko. En Marín, þú aldrei verið í bæjarstjórn? Nei, og ég hef ekki einu sinni verið á kjörskrá í Kópavogi frá því 2010. Ég var síðast í kjörskrá þar 2010. Já, ég var stúti. Þannig að ég var bjóð í Danmörku í fjöldamörg ár og þannig að, nei. Reiknar þið heim? Þú reiknar svo mikið. Reiknar þið heim? Taldur að hagstæðar að flytja heim eða bara... Nei, bara starfinu og loki. Ég bara fekk uppsagnarbréf og þá bara var maður að fara að gera eitthvað annað. Já. Það var ekkert flóknara en það, sko. Já, og komið heim. Já, maður fyrir ekki að halda heimili í Danmörku þegar maður er ekki að vinna þar. Nei. Ég er með heimili hérna, búin að vera með heimili hérna. Já. Búin að vera með heimili í Kópavogi í 25 ár. Já. Þannig að það er nú ágætis tími. En þú komin á kjörskrá fyrir kosningarna sem verða til... Já, ég ger eitthvað fyrir því. Ég kaus ekki síðast vegna því ég nefndi ekki að kæra mig á kjörskrá eins og ég þurfti að gera. Já. En ég lít á mig sko, sem innnesing vegna þess að sko, það er Kópavogur er gamla innesið úr Seltjarnarneshreppi. Já. En ég er náttúrulega fæddur Framnesingur og bjó á Framnesinu eða Seltjarnarnesi sko, fyrstu 25-6 árin. Sko, þar bjó ég eitthvað, 2-3-4 ára eitthvað. Já. Það var gott leiksvæði þá. Já, þetta er breyst mikið og það er náttúrulega sama með Kópavogur en Kópavogur er náttúrulega allt annar í dag heldur en hann var jáfnvel bara fyrir 25 árum sko. Já. Ég var að keyra í vinnuna sko, heima frá mér í Haukalindinu og þá var ég að fara einhvern tróðning, mala slóða sem tengdi við flóttamannaleiðina til að komast upp á Hálsa. Já. Og en þá núna er þetta allt yfirfullt á húsum og malbyggað og allt fínt. Já. Þegar ég fæðist í Kópavogi, þá eru íbúar 5.000. Já. Þeir eru 41.000 tæp í dag. Já. Þannig að þetta er ekkert...
Og þú spilaði með Breiðabliki? Já, ég er mikill blikir sko. Já. Já, yngri flokkum og meistaraflokki og annað. Já, við erum ánægðir í dag. Já. Þetta flott liðið hjá okkur. Já. En þú varst á vellinum í dag, sagði mér, og Kóparsvelli og þekktir ekki nokkurn mann. Já, góður gegnum vinum minn, bauð mér og ég hafði tíma og fór og það var mjög sérstakt fyrsta skipti sem ég fer ekki einhverju grænu á Kópavogsvöllinn sko. Og ætlaði að hálfleika og þá uppgötaði ég þekkti ekki einasta mann. Það var sérstakt en þetta var flott framist það. En ástæðan er svo sko, Blikar lánuðu Víkingum völlinn þegar þið voru að spila í Evrópukeppni og unnu glæstan sigur, þetta er góður völlur. Mjög flott sko, já, fínt. Karen, þú varst síðast í þingframboði fyrir Miðflokki? Ekki þingflokki, nei, nú varst alveg. Þingkostninguna? Nei. Nei, var í bæjarstjórnarkostningu? Já, ég hætti eða var svona, gafst upp á Sjálfstæðisflokknum eða Sjálfstæðisflokkurinn upp á mér. Það var ekki breytingar Sjálfstæðisflokknum bara sem að... Jú, það voru bara rosalega breytingar og ég upplifi það mína krafta væri bara ekki lengur óskað og ég á mjög góða vini í Sjálfstæðisflokknum og gekk bara út og bauð svo að leiða Miðflokkinu og óhaði í Kópó í bæjarstjórnarkosningunum. Já, er það svolítið? Já, okkur, mér og Geir Ólafsinni vinum mínum, stóru vinum mínum. Okkur var nú kannski ekki alveg ágengt, það var náttúrulega mikið stemning fyrir Miðflokknum á þessum tíma. Þetta var svona viðkvæmir klaustustímar og umræðan bara mjög svona grimm þó að listin sem ég leiddi hafi verið bara stútfullur ofsalega góðu fólki sem vildi gera bænu sínu gagn og það tókst ekki. Fengið þeirra það sem sagt? Já, elskan mín, alls konar leiðindi hvað fólk nennir að láta út úr sér sko. Það er alltaf dapurlegt vitni samfélagið okkar stundum, hvað fólk leyfir sér að segja. En við hristum þetta bara okkur og ég hélt bara mína leið og ég verið að gera alltaf hluti undanfarinn, hvað er þetta, 2 ár, rúm 2 ár. En þú ætlar ekki í þingfarboð? Ég hef ekki, sko, nú get ég tilkynnt það í þessum þætti, að það hefur nákvæmlega enginn beðið um að taka sæti á listan. En ég er auðvitað í Miðflokknum og þau vita af mér og ég auðvitað bara, ef kalli kemur, þá er þetta þjónustur reiðubúin. Ég styð þennan flokk heilsugur í þingkosningunum núna og ég held að þetta sé svona gaman að hlusta á Sigmund Davíð tala þegar hann talar skynsemi í pólitík sem mér hefur bara hreinlega fundist skorta undanfarið, meira umbúðurinn hann er svo skemmtilegur. Ég nefnilega sagði það við aðstoðarmann hans eitthvað tíman fyrir árið síðan sko, að Sigmundur hefði fundið það sem virkar í stjórnmálum og það er bara að vera pínu fundin að því fólk tengi við þetta og stjórnmáli eru yfirleitt leiðileg. En það þurfa að vera svolítið skarpir til að geta verið sko, lengi. Hann er skarpgreindur náttúrulega líka en að setja þetta upp í svona humorískan búning þó að menn séu þetta ekki alltaf sammálunum. En hverju er Arnaldur? Þú varst formaður félags framhaldsskólakennara. Já, ég er búin að vasast í ýmsu frá því að ég hætti í pólitíkinni 2014 og þarna þetta vor þegar að mínum ferli sem bæjarfulltrúi lauk þá tók ég við sem formaður félags framhaldsskólakennara. Og svo í mildtíðinni er ég búin að vera skólameistari í menntaskólum í Kópavogi og svo er ég núna framkvæmdastjóri samtaka álframleiðanda. Svolítið mikið öðruvísi. Já, svo vann ég með Marinu fyrir mörgum árum, þá var ég í forritunarbransanum, ég var hugbúin og sérfræðingur hjá Kögun. Þannig að ég vasast í ýmsu. Ég veit orðið ansi margt ég veit svolítið margt. Margt mikið. Margt mikið, sko eins og blaðamenn vilja hafa vita lítið mikið. Já, allir ég sé ekki bara pílítið þannig. En þá sem veit margt lítið, hann gæti ekki til þess að orðið blaðamenn, sko, það var bara fastur þar, en ég vil... Er það ekki bara doktorar? Jó, en svona að maður viti nógu mikið til að geta spurt og nú fer að reyna á mig, sko. Nei, snúum okkur á pólitíkinni, þetta er náttúrulega alveg ótrúlegir tímar og það bara, við höfum ekki séð aðra eins breytingar á fylgi flokka eins og núna, eins og Sjálfstæðisflokkurinn sem er bara komið niður í 14% eitthvað sem að... Tínast? Já, eitthvað sem að engan óraði fyrir myndi gerast. Ekki fyrir þá sem er aldur upp með Sjálfstæðisflokkin í 40-44%. Það er alveg örugt að engis á þetta fyrir. Þetta er náttúrulega sko þrátt fyrir að þetta er að mörguleiti náttúrulega bara hræðilegt að séu kosningar með svona skömmu fyrirvara þegar að vera með yfirvofandi verkfall hérna á verðbólgu og þú veist það er alls konar verkefni sem hefði verið brýnt að takast á við af einhverju festu en svona úr því sem komið er að hérna þá er þetta veisla fyrir þá sem hafa áhuga á pólitík og líka ofan í allt annað þá er sko þetta er svo mikil flóra sem er að verða til í pólitíkinni og fjórflokkurinn sko verðist ekkert að koma tilbaka aftur
og ég hugsa að eftir þessa kosningar þá verður það ekki síður snúið að búa til ríkisstjórn heldur en það var sem sagt fyrir 7 ár síðan. Ég er svo hjartanlega sammála. Mér finnst pólitíkin svona sem fyrir svona kostninga nörda eins og ég sko, þú veist, það eru kostningar í Bandaríkjunum framundan og svo hérna heima. Mér finnst þetta bara alveg ævintýralega spennandi tími. Þetta má deila það hvort það væri heppilegt að kjósa núna eða ekki. Hvenær það heppilegt? Staðreyndin svo að þetta fólk gat ekki unni saman. Það var hver höndin upp á móti annari og niðurstaðan var svo að það vildi enginn ganga inn í ríkisstjórnina, þannig að það var ekkert annað að ræða. Slagt gengi sjálfstæðisflokksins í skoðanakönnum undanfari kemur mér ekkert óvart. Ég upplifi það náttúrulega eðlilega mikið af fólki úr sjálfstæðisflokknum í kringum mig og það bara komið ákveð óþol fyrir fólki. Og líka bara það þegar ég gengi sjálfstæðisflokkin kottnung og í rauninni alin upp í honum að þá maður alin upp með þessu hugmynd stjætt með stjætt og ég hef ekki verið við hana undanfari. Ég tók þátt í fjöldamörgum kosningabaráttum fyrir sjálfstæðisflokkin þar sem að fólk vildi bara tala við mig hvað Bjarni Ben var að gera og maður reyndi svona að koma einhverja að maður hefði einhverja stefnu og vildi lækka skatta og eitthvað svona og hjálpa þessu fólki að koma að stað. Svo voru bara einhver efndir. Ég held að fólk sé bara orðið þreytt á þessu og fólk horfi núna jafnvel meira á persónurnar heldur flokkan sem ég held að sé reynda bara ágætt. Því að það er stundum auðveldar að treysta fólki. Já, sérstaklega fólk sem búið að lengi á sviðinu. Ég er að segja það. Já, þetta er náttúrulega óvantir og tímar. Þetta eru, sagði ekki John Lennon einhvern tímann að life is what happens while you're busy making other plans. Og ég held að kosningarnar þær bera keima þessu. Ég held að menn hafi í langt flestum flokkum verið búin að gíra sig upp í eitthvað svona lengra ferli, færi prófkjör og hennar prósess til að velja á lista. Nú bara fjett það allt sjálft sig og menn í bara óðaönn og í tímarhaki að stilla upp listum og eina sem ég vitaði því þegar menn fá svona úthlutunarvalda það verður einhver alveg rosalega óanaður. Það bara gefur auga leið sem reyndar líka í prófkjörum en það er kannski meiri aðdragandi. Jú, við sáum það í prófkjöri til þess í Kraganum og sjálfstæðisflokknum með Jón Gunnarsson, þetta sætt en ekkert. Já, prófkjör og líka þetta pírataprófkjör sko. Ég fekk boð að kjósa sko þó ég mun ekki kjósa pírata kannski sko. Þannig að það er eiginlega engin aðferðafræði rétt, ef maður svo segja. Það er, en það kemst vonandi einhvers konar meiri skikk á þetta þegar listarnir verða klárir, vantilega næstu helgi. Bara nú helgina. Einhverju kom í kvöld. Já. Samfylkingin og allavega eitt umdæmi sjálfstæðisflokks. Einn á koma frá Valholt. Og Viðreisn. En sko, Manstu hvað lýsið það er? Nei, ég er ekki ég er bara skipt neinum alveg. En það er eitt í þessu að sko fylgi flokkarna er svo svakalega drift núna, þó svo við sem að sjá Samfylkinguna skora yfir 20%. Að þá mun það gefa þeim 16 og upp í 18 þingsæti eftir því hvernig þetta hittir á og hvort og sósíalistar og VG er inn eða ekki. Svo sjálfstæðisflokkurinn með kannski 10, 9 eða 10. Miðflokkurinn 10 eða 11. Viðreisn 9 eða 10. Þannig að til þess að mynda einhverja þokkalega ríkisstjórn það þarf Samfylkinguna inn. Því að annars er ekki hægt að mynda 3 flokka ríkisstjórn og svo 2 af þessum sem núna líta út fyrir að vera meira afsprengja sjálfstæðisflokk heldur en einhverju öðru eða svona þessu gati sem sjálfstæðisflokkurinn er að skilja eftir á hægri vagnum sem er Viðreisn og svo Miðflokkurinn sem er núna orðin hægri flokkur þó hann heiti Miðflokkur. Það er svona svo venstri í Danmörku sem er hægri flokkur og þannig að það verður sko við getum alveg hort fram á það að það náist ekkert saman það verði ekki myndu meirihlutastjórn og þá erum við mögulega að horfa fram á það að það verður kannski bara kosningar ári eða hvað það er. Það þarf rosalega mikið að breytast til þess að verði meirihlutastjórn það sem fólk er raunar hugsjónulega sammála. Það er að segja
það ekki til á hægri vangnum. Þorgerður Katrín sagðist ekki alltaf að horfa til hægri. Þannig að þessi stjórn sem gæti verið á hægri vangnum sem væri þá Flokkur fólksins, Miðflokkur, Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn þá ólíkleg. Og hún ekki til í hináttina nema að vera með fullt af einhverjum flokksbrotum og þá þurftur að vera með Flokk fólksins eða sósíalistar og VG myndu koma inn sínum mönnum sem fá 3 menn hvor. Þá væri þetta mynda frá vinstri og þá það spurningi hvað verða margir flokkar í þeirri stjórn og mun það ná saman. Þannig að þetta verður dálítið svona eins og skoðanakannanir hafa verið að koma. Þá verður þetta dálítið púsl og þetta verður erfitt. En þetta náttúrulega bara staða sem stjórnmálamenn í dag verða að horfast í augu við. Ég held að það breyti engu þó að veri kosið eftir 3 ár. Það munu áfram bjóða fram alls konar framboð og falast eftir atkvæðum kjósenda. Ég held að það hljóti bara að vera þannig að þeir sem eru svo að taka við keflinu núna á loknum kosningum að þeir geta bara ekki leyft sér það að útiloka samstarfi einhverju tiltekna flokka. Við náttúrulega erum ekki með Katrínu Jakobsdóttur í þessum engi sem að vissulega var límið í þessu samstarfi núna og ég held að já, algjörlega og það þarf einhverju svona mannesku eins og hana sem að náttúrulega alveg svona einstaklega lægin við það að svona sætta sjónarmið. En sko ég myndi nú til dæmis, ég myndi ekki skilgreina Viðreisn sem hægri flokk. Ég myndi svona, þetta er Evrópusinnaður svona miðjuflokkur, svona kannski hægri karataflokkur svolítið. Og ég aftur á móti, mér finnst svona kannski helstu pólitísku tíðindin að miðflokkurinn og hversu stutt á milli miðflokks og sjálfstæðisflokks. Og ég nefnilega sammála því sem Marjón segir að þú ert með hægri flokk sem jafnvel bara hægra megin við sjálfstæðisflokkin sem heitir miðflokkar. En þú veist þannig að það er svo margt í þessu sem svo spennandi. Mjög svo. Já, ég sammála þessu. Þetta grífulega flókin stað og menn tala mikið hægri vinstri. Sko, eftir því sem ég nú eldri og ég nú ekki unglaf lengur, sko, þá finnst mér ásinn í pólitík oft snúast ekki bara hægri vinstri, heldur frjálslyndi og íhaldssemi. Þú getur verið sko frjálslyndur og verið hægri og vinstri maður. Þú getur verið líka íhaldsamur og verið hægri og vinstri maður. Donald Trump, hann hægri maður? Já, hann rosalega konservatív og einkennilegu maður. Þetta flokkan? Men já, sko, hann mjög konservatív, sko. Skiljið, hann hægri, hann vil tolla múra í kring. Múra, landamæraflutning, þetta ekki mjög liberal, sko. Nei. Þú veist, og tollar ekki mjög mikil hægri pólitík, sko. Þannig að, sko, það eru fleiri viðmið sem menn þurfa, og þetta endurspeglar svolítið í dag, sko, hérna á Íslandi, sko. Jú, en frjálslyndir menn svona, þessi frjálslynda pólitík sem hefur verið svona daldið, sumir hafa reynd að halda á lofti að þeir séu þar, og ég ætla ekki að nefnum það, en menn hafa kallað sér frjálslyndan arm Sjálfstæðisflokksins. Að þú finnur ekki íhaldsamari menn heldur en þessa. Þú finnur ekki menn sem eru meira á móti breytingum heldur en marga þessu sem kalla sig mjög frjálslynda. Þeir nefnilega bara vilja frelsið innan sinna sko þröngu sjónarhóttna íhaldseminnar. Og nú það er svona dálítið erfitt að meta hvernig miðflokkurinn vegna þess að miðflokkurinn var ju bara 2 þingmenn síðast og hvar mun miðflokkurinn enda? Meina, áður voru við með hvað voru við 5? 6? Hvað voru margir undan? Ólafur Ísleifs, Karl Já, þeir voru náttúrulega flóttamenn sko. Þeir voru flóttamenn, já, en Þorsteinn Sæm og Þau voru 4. Birgir Þórarins og Anna. Þannig að þeir voru dálítið mörg en sko við það að hluta þessi liðið datt út þá breyttist pínlítið ásinn í miðflokknum. Þannig að núna erum við komið með kannski, hvað að segja, við höfum náttúrulega eftir að sjá hvað kemur út, hvernig listan lítið út, en hann allstaðar að verða ásýn hjá miðflokknum allstaðar að færast til hægri. Það skiptir engum máli hvar þú ert að skoða inn í bæjarfélögum, hvar þú ert að skoða inn í landsmála umræðinni, til dæmis bara þessi flóttamanna
mál og allt þetta að þannig að við höfum eftir að sjá sko hvað mun eru einhverjir tilbúnir til þess að taka þá með án þess að vita hvar Miðflokkurinn í raun að veru. Sko það náttúrulega, mér finnst nú hafa verið byggð svolítil brú þegar Sigríður Andersen gengur til liðs við Miðflokkinn að þá finnst mér vera komin brú yfir til Sjálfstæðisflokksins. Ég hugsa að sko þegar menn fara að svona skoða hvað kemur upp á kjörkossunum og velta fyrir sér mögulegu stjórnarsamstarfi, þá hljóti það að vera kostur sem að báði flokkar skoða. Að það er ekkert langt þarna milli og eins og ég segi, kannski báðir jafn íhaldsamir. Já, mér alltaf svolítið hugsi yfir þessari umræðu eins og Hákon kom inn á vinstri hægri og frjálslyndir og íhaldsamir. Sko ég veit ekki eins og hvernig ég á flokka sjálfa mig sko. Ég get verið mjög frjálslynd í ákveðnum málflokkum en einstaklega íhaldsöfum í öðrum. Þannig að ég þá einhvers konar geðklofi í stjórnmálum þar sem að ég reyni yfirleitt bara að fara eftir hjartanu og magatilfinningunum hvað mér finnst rétt hverju sinni. Ég reyni að vera góð við minnumáttar og ég reyni að halda í hefðir og venjur. Ég reyni svona bara að vera í rauninni bara góð manneska í samfélaginu og láta gott að mér leiða. Svo má vel vera einhverjum finnist að mína leiðir séu íhaldsama, róttakar og vondar, þá er það bara þeirra mál. Og mér finnst líka ágætis umræði hvernig ætlaði að skilgreina Miðflokkinn, hann á bara eftir að sýna á spilin. Hvaða fólk verður með? Ég ræddi rétt á þannig að persónur og leikendur skipta líka máli. Þannig eru þetta bara tveir kallar búin að rífa þetta fylgi upp í ótrúlega háar tölur, bara tveir, en þeir eru alveg flokksmenn þarna eftir að sýna hver ætla að hafa með svo og það skiptir máli. Sigríður Andersen komur þarna inn, líka hann Snorri. Og þú veist, það er svona áhugaverðir hlutir að gerast og mér finnst að þetta eigi eftir að gerjast betur og rétt eins og ég er að tala um persónur og leikendur að ég held að samskipti á milli stjórnmálumanna svona gott samtal sé mjög mikilvægt. Ég meina, horfum bara á Kristrúnu ykkar formann, ég hef búin að fylgjast með henni bara andaktug því að mínu veitu tókum við flokk sem var búin að koma mjög langt til vinstri og þú veist, farin að svona stýrast af bara mjög miklum vinstri áherslum og lítill áhuga á samfylkinginu í rauninu, svo kemur þessi fanta fluga mælska kona þarna inn og hún gjörbreytir heilum flokki á að mér finnst nokkrum mánuðum, ekki bara fólkinu sem er að inn heldur bara með þess að logoinu líka. Hún tekur þetta eru þetta bara, þú veist, svona ég hugsa að vera hort tilbaka hvað hún og henni hefur tekist, bara sem sko stórmerkilegt afrek að hafa náð í rauninni að sameina flesta undir rósinni sinni, ekki punktinum sem þau voru með áður og bara nokkuð sko hefur stjórn á sínum hópi. Ég bara full aðdánar og nú vildi allt í einu allir verið í samfylkingunni, frægir og ófrægir, það búið að raða þarna upp þríeykinu og allskins fólki sem er svona kunnulegt í sjónvarpinu sem skiptir máli í kosningum. Fólk á það til, kjósendur eru ekkit alltaf að spá í málefnin, þeir kjósa kunnuleg andlit, en það sýnir að segja að þeir sem á einhvern tímann unnið í fréttum eða eru slíku, þeir komast frekar að en aðrir. Þannig að mér finnst þetta bara mjög spennandi og gaman að sjá hvernig listanir er raðast upp. Já, ákveðin áður en ég hleypi alveg að þá sko, hef ég talað við fólk í samfélkingunni og það er alveg augljóst að sko, einhverjir sem eru sko, eitilharðir Evrópusinnar og vilja taka upp evru að með þess að eitt sko, sem er mjög mikil samfélkingamæður, hann segir hann er það ennþá en kemur ekki til greina kjósa flokki, hann ætlar að kjósa Viðreisn því að það er Evrópu þráður en þar. Sko, var þetta rangt að fara með þetta í geymslu? Nei, sko ég svona undanfarnar vikur hefur flokkurinn verið að undirbúa og gríðarlega fjölmennu fundum plögg fyrir landsfund sem búið að vera að fresta núna. Þar stendur skýrum stöðum að samfélkingin er Evrópusinnaða flokkur sem stefnir á aðelda viðræður, hvað sem út af þeim kemur. Ekki kannski orðrétt, en þannig að sko sértu Evrópusinni í hjartaðinu, þá er bara mjög góður staður að vera fyrir þig það er í samfélkingunni. Já, ég verð ekki talað fyrir mig. Nei, ég bara segi svona. Já, það sem Kristrúnu tókst, að hún tókst að fanga það sem að í rauninni samfélkingin var stofnuð til í upphafi á 1999 sko. Og hún talar, það vita allir, hún er mikla þekking og innsýn í efnahagsmál. Fólk trúi því að hún tali þar af
menntun, reynslu og þekkingu og skilabóðin heldur ekki flókin. Það að fara aftur í kjarnan, búa til og styrkja og efla velferðarsamfélagi sem að langt flestir eins og Karin kom inn á. Ég meina, menn vilja vera góð börn og gamalmenni og byggja hér upp innviði og samgöngur og heilbrigðiskerfi. Þetta í sjálfu sér þetta ekkert óbúðlega flókin, en þetta vel sett fram og ég bara minni líka það að þetta ekki einhver skyndi, virðist ekki vera. Þetta fylgi búið að vera á þessu róli í bara 1,5 ár. Eftir að hún tók við. Eftir að hún tók við. Sýnir bara hvað hún stil, þannig að nú bara að sjá, það ekkert, þekki það ekkert að marka æfingarleiki, eins og skoðanakannar, þegar þú kemur út í mótið sem að, og kosningarnar sem að þetta telur, En mér finnst mjög mikilvægt að framboðin svari því núna, að því að þjóðin hefur svolítið verið að kalla eftir því að fá allavega atkvæðagreiðslu það hvort það eigi að sækja aðild að Evrópusambandinu. Og við vorum auðvitað komin bara vel á veg í aðildarviðræðum hérna eftir hrun sem að var dregið tilbaka og þannig að við náðum aldrei að klára þetta ferli bara þannig að við gætum raunverulega svara þessari spurningu hvort okkur sé best borgið innan eða utan Evrópusambandsins. Og ég held að það hljóti svolítið að þurfa að krefja öll framboðinu svör við því hvort þau séu tilbúin í þetta lýðræðislega ferli að leggja það í dóm þjóðarinnar hvort þau sækjum eða ekki. Og ég verð að segja ég mjög ánægð með Viðreisn allavega þetta kjörtímabil að hafa haldið umræðu Evrópumálin á lofti sem að Samfylkingin hefur ekki gert. Og kannski var svolítið breyting á því að þetta var auðvitað kannski það mál sem að Samfylkingin sett á oddinn. En Viðreisn hefur ekki kvika frá því að einmitt á grundvelli efnahagsmála að tala fyrir því að það auðvitað skiptir máli hvort við erum með þennan litla gjaldmiðil og hvort við erum í samfloti efnahagslega með öðrum þjóðum innan Evrópu. Það sem mér finnst skipta mestu máli núna varðandi næstu mánuð og þá ríkisstjórn sem tekur við að hún kunni að halda á mörgum boltum á lofti í einu. Þetta verði ekki bara það að sé fótboltamaður að halda einu bolta, við þurfum fjöllistamanni sem getur haldið 10 boltum á lofti í einu og tekið á mörgum málefnum vegna þess að það eru svo svakalega mörg málefni sem er mjög brýnt að taka á. Og við erum með umræðan lífeyrismálin eru uppi út allt. Það er húsnæðismálin, það er húsnæðislánamálin, það er meira að segja hvernig á að mæla vísitölu neysluvers virðist vera spurning. Þetta er spurning líka um rétt neytenda. Af hverju neytendaréttur alltaf síðastur og lægstur á Íslandi meðan í Evrópurétti hann er hæstur, hann er fremstur. Þannig að við þurfum svona dálítið að skoða. Ég er nú með lista hjá mig það sem ég var búin að taka saman 12 atriði og efnahagsmálin það er náttúrulega stöðuleiki efnahagsmálin og það er mjög mikilvægur. En ef við náum stöðuleiki efnahagsmálum og fólk missir húsnæði sitt í leiðinni að þá skiptir stöðuleiki efnahagsmálum engu máli. Ef við náum stöðuleiki efnahagsmálum og við erum ennþá í lánakerfi sem gerir það verkum að fólk þarf að borga húseign sína mörgum sinnum á lánstímanum, að þá skiptir stöðuleiki efnahagsmálum kannski ekki svo miklu máli. Þannig að við þurfum að hætta að bæta, það er að segja við þurfum að hætta að taka teppið og setja bætur á það hér og þar. Við þurfum að fara í grundvallarbreytingarnar og fá nýtt teppi á stofuna. Og þar þurfa, og þetta verður stjórnmálaflokkarnir að velta fyrir sig, þar þurfa einfaldlega hagsmunir almennings að verða ofan á. Það verður að fara að hætta þessari sérhagsmunagæslu fyrir þá sem þarf ekki að vernda. Ég meina, Samherji er með eigið fé upp á 200 milljarða ef ekki meira. Það þarf ekki að moka meira undir þá. Nei. Ég hef ekkert á móti Samherja. Ég bara segja þeir eru bara það stórir. Þeir eru bara orðið það stórir og öflugir og núna þarf að fara að skoða hvernig fólk getur haft þak yfir höfuðið.
Það er 300 manns á götunni hérna í Reykjavík. Hvað, hérna Maron og þú svo glöggur og töður, hvað Landsbanki búin að hagnast á þessu ári? Já, hann gaf það bara út í gær, 27 milljarða. Já, og hérna, það var byrjað á því að lækka bankaskattin. Já. Já, þessi ríkisvöld fyrir 7 árum. Já. Og svo hefur þetta runni bara frá okkur í þessu óðaverðbólgu beinti hún í peningageymslurnar. Og það er ekki umræð það, hvort það hækka aftur. Nei, ég meina, sko, og líka þetta, sko, það er náttúrulega ákveðin heilaþvottur í gangi hérna á Íslandi. Heimildin tók ágætis viðtal við bankastjóra besta bankas í Færeyjum í fyrra sumar. Já. Og hann var spurður að því, já, þurfið þið ekki raunvexti? Raunvexti? Nei, við þurfum bara vaxtamenn. Já. En hér á Íslandi, þá meira segir seðlabankastjóri, bankar fær ekki að lána út nema þeir fái verðgildi peningarnir tilbaka. En hann hugsaði ekki það að bankin er að borga kannski 4%. Þannig að til þess að hann er að fá verðgildi peningarnir tilbaka, þannig að hann bæta verðbólgunu ofan á þessi 4%. En ekki bara sko, að fara upp fyrir verðbólguna. Aha. Þannig að bankin er ekki einu sinna að fá raungildi peningarnir tilbaka þó svo að það sé verið að tala um þessa raunvexti sem ég að vísu finnst vera kjánalega umræða og rangt markmið en hérna við þurfum að fara að snúa þessari hugsun við þurfum að fara fólk þarf að losna út úr þessum heilaþvotti sem hérna þetta raunvaxta kjaftaði er. Við höfum talað um þetta fyrir hverjar einustu kosningar sko svo lengi sem ég man eftir mér sko. Og ég minna það liggur alveg fyrir að ungt fólk sem er að koma sér upp þak yfir höfuð, það býr ekkert við sko einhverja sanngirni að borið saman við sko jafnaldræðra til dæmis bara annars þar á Norðurlöndunum. Þú veist bara þetta vaxtasti sem er verið að bjóða fólki upp. Og það er svo margt líka hlutdeildarlánin, svo sjóður bara tómur, sko, fólk var búið að já og líka, og akkur þarf þetta að vera glænýjar íbúður, þú veist, þetta eru dýrar íbúður sem er verið, þú veist, það eru skilir í rauninni fyrir því að þetta sé eitthvað, hérna, þetta sé meira meina nýjar íbúður eða nýteknar í gegn, og akkur er það? Það er alveg óskiljanlega skilirði, sko. Já, en getum við þá ekki líka tekið þessa hugsun hlutdeildarlánið og setta það inn í nauðungarsölunar? Já. Þannig að í staðin fyrir að eign fari á nauðungarsölu og fólk missi eignina fyrir smáura, að þá eignast kröfuhafi hlutdeild í húsnæðinu. Og svo er það bara gert upp við sölu. Af hverju þarf að taka eignir af fólki bara til þess að selja einhverjum öðrum með hagnaði? Já, þetta hérna, ég var með Sprengisand í hruninu og Jón Danielsson hagfræðingur, hann alveg tala endans um þetta. Það má ekki rekja fólk að heiman. Þá býrðu til félagslega vanda, þú býrðu til svo margt, sko, staðin bara banki segir, já, þú getur bara borgað 30%, þá borgar bankin 70%. Og svo er allir yfirstæðið, að þá verður að borga niður það sem bankin borgaði. Ekki rekja fólk að heiman. Þetta er náttúrulega dæmi góðan seltilting. Nei, sko, þetta er hérna. Nei, Jón Danielsson. Jón, góður, sko. En þetta var ekki gert. Nei. Og einmitt svo keypti ykkur aðrir þetta í bunkum og nú er þetta leigu íbúður á okkur verði. Sko, hagstjórn svona, hún snýst tvennt, annars var monetary policy og svo fiscal policy, peningamála aðgerðir annars vegar og svo fjármálegar aðgerðir. Monetary policy, það er í rauninni það sem snýrað gjaldmiðli, gengi, vöxtum og svo framvegis og eina verkfærið sem menn hafa þar í gegnum seðlabankar, það er þessi stýrivextir. Þeir virka ekki. Þeir bara, þetta verkfæri, það er nýfur sem ekki búið að fyrir utan það að þetta eru meginvextir, ekki stýrivextir. Nei, já, reyndar Magna, þú skulle vera hérna Marn og þú einum sem talar um þennan monetæri hlut sko í umræðinni, sko, finnst mér. Gera það mjög vel, gaman að lesa það. En sko svarið þessu, ég meina við, einhver sagði mér, ég held að þetta sé rétt, að við erum sem sagt næst minnsta hagkerfið sem hefur eigin seðlabanka og eigin mynd er 20 sinnum stærra en það íslenska. Það er nýsjálenski dollarinn. Sko, er það ekki nokkuð ljóst að sko, við þurfum inn í þetta bankakerfi hér, við þurfum meiri samkeppni. Ég meina, í rauninni Danske Bank, þú veist, Dansku banki, einhver stór, Nordea eða eitthvað,
þú veist, við erum eins og Árósar. Þeir eru ekki bara að loka sínum banka í Árósum, sko. En þeir eru ekki það kemur engin heilvita bankamaður til Íslands að opna útibú með þennan gjaldmiðil, sko. Men Enskilda vildi kaupa banka en Davíð komið veg fyrir það. Ég held að það var bara mjög góð hugmynd. Svolítið síðan það. En það sé alveg við, sko, við aðskiljum þessi peningamála hlið annars vegar og svo fjármálalega, því það eru skattarnir og pólitíkin og útgjöldin og ríkisútgjöld og sá hluti hagkerfisins, sko. Það er svolítið greina þarna á milli og ég held að ef við ætlum að auka samkeppnishæfnina og lífsgæði þá verðum við að fara í mjög svona markvissa vinnu við nákvæmlega þessi parametrar sem breytir eru allar til en mér finnst menn ruggla þessu svolítið saman, sko, í umræðinni. Sko. En við þrengjum alltaf að okkur því að sko, hlutfall vaxtagreiðsla úr ríkissjóði hækkar alltaf hækkar, sem þýðir hvað, annan verður að sitja eftir og er ekki. Já. Og þetta er orðið alveg skuggalega hátt. Þetta er orðið skuggalega hátt og ef vextir Seðlabankans fara ekki að lækka mjög skart að þá áttu bara til að versna og það þarf bara að skera niður fleiri stöðum í þjóðfélaginu til þess að ríkissjóðir eigi fyrir vöxtunum og það dugur ekki fyrir hann að taka lán því að það þarf að greiða það seinna þannig að það kalla þá bara á frekari niðurskurð einhvern tímann seinna, það er bara íta vandaðin í framtíðina. En verður þetta ekki helsta kosningamáli? Sko, það er á nóg að taka. Við erum með heilbrigðiskerfi sem stóð á brauðfótum og núna ég held okkur sé öllum ljóst að það er nú alltaf hægt að segja að nú er bara alvarleg hópsýking hjá litlum börnum yfirstandandi og þú veist, þetta er bara meira átt að mála að sinna blessuðum börnunum, Landspítalinn er bara komin að þroti og þú veist, það er alveg sama, það eru heilsugæslustöðvarnar og svo ég tala nú ekki landsbyggðina, þetta er alveg óbúslega brýnt verkefni og svo bætist við kannski að við höfum nú verið að tala heilbrigðiskerfið það er svona reglulega kosningamál en nú erum við líka með menntakerfið og við erum með börn sem að geta ekki lesið sér til gagns, það logar allt stafnan á milli það hverju erum að kenna og hver vandinn er og það er líka enga tillögur á borðinu það hvað þurfa að gera og þetta er auðvitað það sem að samfélagi byggir á, það er auðvitað bara öflugt menntakerfi. Já, og viðskiptaráð gerir svona líklegt til að vilja stjórna þessu? Já, allavega, verður að segja viðskiptaráð hefur og mogginn hafa verið að benda á svona hvað getur verið að og ég meina það hefur allavega orðið til þess að það hefur verið mjög þörf umræð menntamál og kannski auðvitað sitt sínust nú hverjum það hvort að lausnin sé að einkavæða skólakerfið eða ekki og hvort þetta sé kennurum að kenna eða ekki. Ég held að það sé nú líki alveg fyrir að kennarar á Íslandi eru nú ekki öfundsverðir á sínu starfi og þó að þeir kannski klukkutímum talið á áskrundvelli kenni minna heldur en kollegar þeirra á Norðurlöndunum, þá held ég að við séum bara með þannig umbúnað skólakerfið. Þeir eru bara með fleiri verkefni í fanginu heldur en samanburðarlöndin sem við berum okkur saman við. Það er bara þannig og ég meina við höfum verið að tala hér bara agaleysi og við höfum verið að tala að það er óbúslega foreldrar eru mjög virkir þáttakendur í skólastarfinu og það auðvitað krefst tíma líka, bæði stjórnend og kennara og þetta auðvitað gerir starf kennarans allt miklu flóknara. Já, ég veit ekki hvar ég á að byrja, þið eru alls svo gáfuleg Þannig að ég ætla að þykjast segja eitthvað Jú, vitanlega ætti eina kosningamáli að vera efnahagsmál af því að það í rauninni hríslast niður í alla aðra málaflokkur sem okkur langar kannski miklu meira að tala Það er svona eldsnitið á að fýtt Þannig að þú veist, auðvitað eins og Marin og fleiri eru búin að benda og þetta þarf að vera í lagi og þetta er ekki í lagi það er náttúrulega alveg augljóst Töfralausnin á því, ég hef hann ekki en varðandi hina málaflokkana eins og menntakerfi ég eins og aðrir eru búin að fylgjast með því og ég hef verið mjög hugsi yfir þessu, mér finnst alltaf svo erfitt á Íslandi þegar kemur viðskiptaráð og segir eitthvað og borgarstjórinn kemur og segir eitthvað það fara allir á afturfæturnar af því að gagnrýni er óþægileg en gagnrýni er líka á að vera til gagns það eru þetta eitthvað að og svo kemur Áslaug Arna og segir við ætlum bara að byggja móttökuskóla það er bara að reynsa ákveðin hlut á skólunum og sitta á annars staðar, þá gengur þetta kannski betur ég myndi bara vilja að fara alveg í grunninn, nú er ég búin að vera leiðsögumaður í 1,5 ára og ég er með mikið enskum skólakrökkum á veturnar fyrirmyndarbörn
og það sem ég sé munn á þeim þegar kennararnir eru nú að býsnast yfir í hvað þau séu óþæg og ég hristi bara hausinn sko, mér langar svo að bjóða þeim í heimsókn í skólan okkar og ég ætla ekki að kenna kennurunum það eða gangaverunum eða stóðþjónustunni, ég ætla bara að segja við foreldra aliði börnin ykkar upp áður en þau fara í skólan. Kennið þeim að sitja kjur, látið og hlusta á kennaran og hlýða. Þetta, og þau koma inn, ég heyri það bara á kennurum, þeir eru örmagna bara að aga þessa gríslinga þegar þau koma inn í skólastofuna. Svo eru þarna einhverjum sem sitja prúður og vilja læra og lesa, en það fer bara engin tími í þá af því að kennarin er að eltast við alla hina. Og svo kemur náttúrulega ofanlagt alls konar önnur vandamál sem fylgja skóla án aðgreiningar sem falleg hugsun en við eigum að hugsa meira til sérskóla fyrir þau börn því að það hreinlega bara biðlistin í Klettaskóla. Það sem að þessi börn með svo kallar greiningar, þau bara fitta ekkert alltaf inn í sína hverfiskóla og svo mörgu öðru sem hægt að rekja sem gerir starf kennarans erfitt. En við eigum líka alveg að horfa og erum að mennta kennaran okkar nægilega vel. Það má alveg velta því fyrir sig heyrði mann í útvarpinu í dag segja bara það þurfum við ekki að standast eitthvað svona raunhæfismat bara eins og lögreglumenn hvort þau geti yfir höfu kennt þó séu menntaði kennar þetta er svolítið drastíst en það má alveg velta fyrir sér það, þú veist, maður segja og svona hugsa maður samt sko, ok, ég er ágætlega læs og kann ágætlega hluti, ég get ekki kennt, ég veit það alveg að ég er bara ekki með getu í það og hvorki þólimaðin í kunnóttu þannig að það er svo mörg öðru að taka og ég held að þau bara byrja svolítið heima hjá okkur líka í menntamálum þess að hjálpa kennurunum, styðja þá að ala börnur upp og láta þau hlýða, læra og lesa sem að velta fyrir sér öllum þessum fjölda erlendra barna sem að koma í Kópavogi, þú manst það nú Guðrjúr, það var nú eitthvað sem hét nýbúadeild í Hjallaskóla og Álfaskóla og sem betur verið hurfu við frá þeirri leið því að þetta var ekkit annað en aðgreining þar sem börnin fóru í sérdeild og niðurstaða þess skóla var á svona tíma, það var ágætis hugmynd þegar voru fá börn, var að þessi börn vildu bara ekki fara úr hlýjunni inn í íbúadeildin sína því þau treystu sér ekki inn í hérna bekkina. Þannig ég vil vara svolítið við þessu og kannski nefna líka mjög áhugaverða skýrslu sem Haraldur Líndal gerði á úttekt á menntakerfinu. Það sem hann sagði sko það sem helst þyrfti inn í skóluna væri bara stoðþjónusta. Ekkert stoðþjónusta. Já. Það væri í rauninni bara það sem vantar inn í bekki bæði fyrir kennar og nemendur. Það að hafa notið góðrar kennslu, hafa haft góðan kennara í grunnskóla, það er bara einhver mesta gæfa sem þú getur orðið fyrir. Við þrír félagarnir við heimsóttum daginn okkar gamla kennara sem var með okkur allan barnaskólan, það voru þetta ekki, og við áttum alltaf góða stund og vorum að skoða bekkjarmyndina og ég taldi það voru 34 á 12 ára bekkjarmyndinni og svo töldu upp 3 aðra sem voru í bekknum en voru ekki að myndin og hún var sem sagt eini kennari með 37 nemendur sko. Þetta er ekki til eftirbreytni. Nei, nú segja kennari alveg. Ég er ekki að mæla, núna er bara allt annað raunvörn, nei, ég er ekki að mæla með þessu sko. Þess að ég er að segja er sko, núna er hins vegar sko allt, en þetta voru, það var engin útlendingur í þessum hópi. Nei, sko. Það var engin, skilur, þetta var allt annað samfélag, bara ger ólíkt. Þú ert svolítið að kveiki mér hérna, sko, af því að það er, eins og Karen kemur ágætlega inn á, sko, við erum með menntakerfi vanda, við erum líka með samfélagi vanda. Já. Og ég held einmitt sko þegar ég var í barnaskóla þá stóðum við fyrir aftan stólinn okkar og við beðum þangað til kennarinn bauð okkur sæti og við vorum í röð fyrir fram á skólastofuna áður en við fórum inn í skólastofuna og við fórum ekki inn fyrir en við vorum búin að jafna bilin og svo framist það voru bara óbúslega skýra reglur og það er rosalega hollt og mikilvægt fyrir börn að læra að virða reglur og bara fylgja reglum. Og ég held að okkur hafi svolítið fatast flugið því bara sem samfélag að við höfum leið og það er óbúslega margt gott sem að við höfum gert hérna fyrir börnin okkar og þau eru sjálfstæðir og þau eru óbúslega meðvituð sín réttindi að þá höfum við dálítið gleymt því að upplýsa að þau hafa líka skyldur og það er bara óbúslega gott fyrir börn að læra að hlýða og ég gæti náttúrulega tekið margar sögur sko af löngum kennsluferli og líka ferli sem stjórnandi í framhaldsskóla. En mér er svolítið, kannski svona ef ég segi pínlítið dæmisögu, það ég var í Kringlunni fyrir einhverjum viku síðan og það kemur móðir inn í eina verslun og dóttirinnar svona kannski einhvers staðar á bilinu 7 ára, hún er bara algjörlega brjáluð af því að í búðinu á undan þá hún beðið eitthvað og hún vék það ekki.
og sjálfsagt hefur þyknaði móðurinni þannig að hún hefur eitthvað svona tekið í hana til að draga hann út úr búðinni og umræðan á milli þegar mæðgna var svo hvort að mamman hefði rétt á því að setja inn einhver mörk og þetta var svona að fara nánar út í þetta samtal þeirra á milli, ég náttúrulega lagði verulega við eyrun að þá endar með því að móðurinn biður dóttur sinni afsökunar að hún hafi nú kannski verið ókvassirt við hana og ég hugsaði bara var þetta rétt því að þarna var eitthvað svona, það var átakaflutur á milli þeirra og móðurinn fer í hlutverk tapar hans og hvað það kenna barninu og þú veist, ég meina, kannski þetta ekki alveg besta dæmi sagðan, en sko eins og með lesturinn og þetta bara myndur að ætlast til þess að þú veist, hver kennir barninu sína hjóla, ætlast til þess að skólakerfi sjá það, ég meina það alveg eins og þjálfun og eftirfylgni með lestri, það á ábyrgð foreldra. Þú tókst það af mér orðið þarna vegna þess að ég ekki að mæla með 37 nemyndum í bekk með 1 kennara og engan aðstofkennar. Ég ekki að mæla með því. Nei, þetta allt annað samfélag sem eru með miklu flóknara og miklu erfiðara. Því miður erum við að sjá bara ömulega fréttir breytingum á samfélagi bara hvernig einasta dag. Sko. Ég meina, það bara kom út skýrsla daginn á vegum OECD sem sýnir að við erum að setja til dæmis mjög lítið í íslenskukennslu fyrir miðað við önnur OECD-lönd sem dæmi sem að Það setur mikið í grunnskólana en lítið í framhalds- og háskóla, það ekki rétt hjá mig? Sko það náttúrulega stytting námsnámi til stúdentsprófs hefur dálítið haft áhrif á það sem er verið að bjóða en svona peningilega segja þá það auðvitað mismunandi eftir framhaldsskólum hvað boðið upp á íslensku kennslu Já, ég með fjárveitingar til þessara En það er eitt þessi stytting náms til stúdentsprófs þegar hún var kynnt, þegar hugmyndin var kynnt fyrst og það er Björn Bjarnason sem kynnið það sem menntamálaráðherra. Já, var það ekki Illugi? Nei, Björn kynnir þessa lengri sögu, þá er það Björn Bjarnason sem kynnir þetta fyrst og þetta er rætt á ásfundi skólameistarafélags og Húsavík 94 líklegast. Og þá var hugmyndin svo að það ætti að fjölga tímum á skólaárinu þannig að heildar tímafjöldin yrði þá sami á 3 árum eins og hann hefði verið á 4 árum. Framkvæmdin er svo að það er verið að þjatta saman námskránni þannig að hægt sé að koma fyrir sama efni á 3 árum. Svona nokkuð einn. Ég kannski leifi skólameistarann. Það ekki alveg að sama, nei. Nei, en þetta er samt gjör ólík framkvæmd heldur en átt að vera nálgunin. En síðan vil ég líka nefna eitt áður en við bara drukknum í þessum þætti að það er komið hérna PISA-rannsókn og allir að missa yfir henni. Ísland uppfyllti ekki skilyrði til þáttöku í PISA-rannsókninni. Hafa það á hreinu. Það þarf 150 skóla til þess að geta tekið þátt í PISA. Við erum ekki með 120 skóla með framhaldsdeildir. Það er að segja efri bekk í grunnskóla á landinu. Og hvað, þá ekki að marka þetta? Nei, ég meina, og síðan stór hluti af þessum 20 af þessum skólum eru með færri heldur en 10 nemendur í þessum deildum. Þannig að í fyrsta lagi þá eru allir nemendur settir og taka prófið. Í flestu löndum er kannski 3% nemenda látin taka prófið. Og þar er hægt að velja bestu skólana til að taka þátt í prófunum. Þannig að við verðum pínleiti, við megum ekki drukkna yfir einhverju niðurstofum og segja allt sé ómögulegt. Við verðum að átta okkur í hvaða samhengi allt er ómögulegt. Já, ég held að sé nefnilega varhugavert að hengja sig endilega bara í PISA-rannsóknina, bara okkar eigin kannanir sína að voru það ekki drengir sem get ekki lesið sér til gagns. Þú veist, þetta er alveg skelfilegu veruleika, ekki það ég hitti einhvern tímann skólastjóra, það var upp í Norðlingaholti, hún sagði að vera ekkert mála að kenna drengjum eða stúlkum að lesa, þurfti bara að fá að lesa eitthvað sem hefði áhuga. Jú, en það þarf líka að vera svona minn lendi í þessari PISA-könnun á sínu tíma 2012 eða hvað það er og hann sagði bara við tókum þessu bara sem djóki við vorum ekkert að taka þessu alvarlega ef spurningarna voru eitthvað flóknar þá slepptum við að svara ef þetta krafðist mikið tíma þá slepptum við að svara og svo þegar við sáum að við vorum búin að vera sæmilega lengi inni að þá hættum við í prófunu og fórum út af því að við fengum frí af því við tókum þetta í prófunu.
Það er kannski ákveðið agaleysi. Já, ég minna sko, en Ég hef gert þetta svona. En maður þetta skýri þessi aðferðafræðilegi galli sem þú nefnir, hann skýri samt ekki okkur Íslandi virðist vera að hraka í samanburðinu. Það getur bara verið að fólk sé að taka þetta minna alvarlega. Okkur vantar samanburðin og einn af þessu samanburðin með það og það er það sem gaman að lesa skýrsluna sem kom hana og ég gert það að nokkrar þjóðir þær hafa verið að fylgjast með nemendunum gegnum tíðina. Við höfum ekki gert það. Nei. Við höfum ekki gert það einu svona í samræmduprófunum að fylgjast með gangi mála. Háskólinn hefur nú verið að skoða hvernig nemendur eru undirbúnir fyrir að koma upp í háskóla og þetta er ágætt smælikvarði á það. Já. Hvernig undirbúningur hefur verið og við sjáum það líka bara í innbyrðismælingu í PISA að þá er okkur að hraka meira. Það sýnir sig meðal OECD þjóðana að börnum er að hraka almennt en það er bara meira hér. Nei, okkur er að hraka minni en þjóðverum. Ég er að tala almennt. Já, en ég tek og við erum svona nokkurn veginn í næstu sætunum alveg sama hvaða parametrar eru í skýrslunni. En við erum alveg í sömu færslu og þjóðverjar og finnar sem eru, sko, þar er líka niðröfið. Það eru þjóðir sem eru að hraka meira en við. Þetta stendur allt í skýrslunni. Já, ég er búin að lesa hana líka. Fyrir langa síðan og þá fékk ég þá hugdættu hvort að háskólinn tæki það saman sko hvernig sko stúdentum myndi ganga eftir hvaða menntaskóla eða framhaldsskóla við kæmu og ég fer að þetta var tíleikustar en þetta var bara trúnaðagögn og það allt saman eins og ef maður nógu þróskuður og heldur áfram að þá endaði með því að einhver lagi þessu til mín og þá kemur fram að sko þá, ég veit ekki hvort það slúst núna að þá var það þeir sem voru í sko menntaskólakerfinu ekki áfanga Bekkakerfi. Þeir voru yfirleitt sko með betri árangur út úr háskóla eins og MR og meira sem svona Laugavatni. En þú þarft náttúrulega svolítið að taka inn í þennan samanburð sko að demografían í skólunum er mismunandi og við svo sem það hefur löngum verið þekkt að þú ert mjög einbeittur og ætlar í læknisfræði, þú ætlar í klásusinni læknisfræði og ferði í MR. Og þú veist það er svona, sko það skiptir máli með hvaða einhver nemendur útskrifast og það skiptir líka máli sko hvers konar nemendur í skólanum og það hefur svona kannski fyllt skólum eins og til dæmis menntaskólum í Reykjavík að þeir nemendur sem hafa sótt í þann skóla eru kannski með svolítið skýrari sín á því hvað þau ætla að gera. Ég var kennari í 5 ár hérna í Iðnskólanum í Reykjavík stúdendur MR og mín niðurstaða eftir að hafa verið kennari við Iðnskólan er það að Iðnskólinn sé betri skóli en MR og ástæðan fyrir því ég komst að þessari niðurstöðu er svo að MR tekur við nemendum sem þarf ekkert að hafa fyrir og skila þeim yfirleitt út með lægri einkunnir heldur en þeir koma inn. Iðnskólinn tók við nemendum sem yfirleitt þurfti mjög mikið að hafa fyrir og voru með mjög mikið að núláfanga nemendum og við skilum þeim yfir höfuð með betri einkunnir heldur en þeir koma inn. Og ég myndi segja að þar er á þessum samanburði hafi Iðnskólinn verið betri árangursríkari skóli heldur en MR. Þannig að við verðum líka að skoða þetta. Hvaða viðfangsefni eru skólanar að fást við og hérna ég tek alltaf dæmi, ég man eftir nemanda sem kom inn, hann var held í húsgagnasmiður fyrir eitthvað húsasmiður, kemur fyrir alla núláfanga og hann endaði með 9 og 10 á síðustu önd. Þetta kalla ég árangur í námi, en ekki að taka við nemendur sem voru allir með 9 og 10 og þetta skila þeim út með 6 og 7. Það má nú alveg nefna, finnst mér, að mér finnst sem betur fer að vegur og virðing fyrir handverki og iðnmenntun, hún er að aukast á Íslandi. Já, mjög. Og það er af hennu góða, það má alveg nefna það sko. Mér finnst þetta vera sem sagt... Já, stjórnvöld tóku reyndar, fyrirtæki sem ég minn hjá, skrifstofustjóri hjá er rafverktaka fyrirtæki, við erum með svona 10 rafvirkja í vinnu, ef ykkur vantar góðan rafvirkja þá er ég með það bestu. Alltaf gott að vera. Það plugga hérna aðeins inn og hérna framkvæmdastjórinn sem er nú reynda bróður minn, neittist þess að ráða mig, að hérna hann hefur barist mikið fyrir því að fá viðurkenningu og fjármagn frá ríkinu til þess að koma fleirum í skólan
og svo tókst það og þá kom alltaf bara að ljósa húsnæðið var ekki eins og nóg stórt til að taka við þeir sem vildu komast í námið sjálf. Við erum einhvern veginn alltaf svo sein að fatta. Við erum svona, vantar okkur rafvirkja, við erum bara drífið því núna og ok, við erum ekki svona stóð byggingu, við erum búin að vekja upp áhuga hjá nemyndum, hvetja því iðnnám loksins og þá erum við bara ekki með nógu stóra byggingu til að taka á móti. Það er svo margt í þessu elsku samfélagi okkar sem er náttúrulega ekkit annað en bara á starf við borg í Bretlandi. Við erum ekki mikið fleiri en það, þetta á ekki að vera svona flókið. Við erum svolítið mikið fyrir að flækja málin líka. En hvert eru búin að fara með þennan pólitíska þátt? Heyrðu, ég veit ekki hvort þið átt ykkur á því að sko kosningarnar voru boðið með svo stuttum fyrirvara. Já. Það var búið að setja þær á dagskrá sömu helgi og Black Friday. Þannig að öll vikan í aðdraganda kosninga, það eru allar birtingastofur búin að taka frá alla auglýsingatíma í fjölmiðlum. Þannig að eru þið ekki örugglega búin að hlaða niður TikTok? Jú, ég kom á TikTok. Já, ég er búin að vera að fara að gera það í kvöld, sko. Ég er ekki komin á TikTok. Þetta er mjög ávanabindandi. Stór hættulegt að byrja á þessi. Þú bara gjörsanlega var ekki bara stjórnmála. Algoritmi les þig. En þið tvær eru búin að ákveða ykkur hvað ætlaði að kjósa þannig að þið þurfið ég myndi að segja Hákon líka ég ætla bara að leiða mér þann mun að gefa ekkert upp og kannski er ég bara ekkert búin að það er ekki alltaf gaman að sjá sko, þú veist, tilrauninni stjórnmálaflokka hafa áhrif á kjósendur bara eins og í forsetakosningunum hvernig Halla yfirtók TikTok og hvernig Framsóknarflokkurinn er svona stökkvinn hér og þar, það er alltaf gaman að sjá jafnvel gamla íhaldssama flokka svona reyna að vera fyndin og skemmtileg og ná til almúans, þannig að það verður spennandi að sjá hvernig nýta sér þennan miðil. En svo segja þið núna að vaxtalækkunarferli byrja, það búið að lækkun 0,25. Já, ég fundi allir fyrir því, eða þannig. Þetta er alveg... Rétt og undan hækkuðu náttúrulega vextin og verðtryggðu lánum, svona þess að gulltryggja sig algjörlega. Og enginn sagði neitt, eins og ég segi sko, þessi umræða með efnahagsmál á Íslandi í dag, hún fer ekki fram inn á Alþingi, hún fer fram hjá mönnum eins og Marín og þér og fleirum, en ég heyri ekki píp frá alþingismönnum, þeir eru uppteknir í einhverju allt öðru, finnst mér stundum. Svo er að reka hvern annan svona. Já, svo mátt ekki gleyma því, þú mátt ekki heldur gleyma því að fyrst að við notum raunvexti, að raunvextir óverðtryggð lána hækkuðu líka. Já. Þeir bara gerðu það ekki með því að vera hækkaðir, heldur með því að verðbólgan lækkaði. Já, akkurat. Þannig að sko við erum í efnahagslegri klemmu og við vorum með ríkisstjórn sem var ekki tilbúin til að takast á við þessi mál. Hún var fór alltaf undan í flæmingi og þess vegna verður ofsalega mikilvægt að við fáum ríkisstjórn sem er tilbúin að taka á þessum málum og taka harkalega á þeim án þess að það bitni á þeim sem minnst mega sín. En núna er næsta gengi tilbúið. Gunnar Smári með nokkra blaðamenn með sér, en ég ætla að þakka ykkur, Hákon, Karen, Guðríður og Marino. Takk fyrir mig. Takk fyrir skemmtilegar umræður. Við bara höldum áfram hérna fram. Og ég ekki boltan yfir til Gunnar Smára. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Þannig að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.
Já, herðu velkomin aftur. Við höldum áfram að tala um kosningarnar og pólitíkina og hingað eru komið fólk sem er og hefur verið blaðamenn. Þóra Kristín Ásgeirsdóttir, Frosti Lóðarsson, Kari Kjartansdóttir og Jakob Bjarnar Gretarsson sem er kannski maður dagsins. Er það ekki? Þú skrifaðir að Bjarni hefði varað við blöndun kynþátta. Já, en meinti menningar heima. Hann meinti það. Já, það var það sem ég ætlaði að skrifa og ég bara ítreka hér með afsökunarbeðinu mína til Bjarna. Hann ætlaði aldrei að segja þetta. En ég sé það að menn læsa kjafti og klóm í þetta orð og það varð allt brjálað og ég var... Skiljulega kannski? Já, auðvitað er þetta bara hrikalega meinleg mistök og bara fellega leið. Ég var búin að skrifa allt á mikið og það sló saman þessum 2 hugtökum í kollinum á mér og ég ætla nú ekkert að fara að henda mér í jörðina og kveiki í mér sko, en þetta er verðlegt. Það ekkert lítið álagið á Jakobi þarna, aðal blaðamaðurinn á Vísi. Ja, maður skrifar alltaf mikið. Já, en sko það má gagnrýna náttúrulega þessum blöndun kynþátta og líka raunverulega við menningar heima. Það sem hann er að vara við líklega þá fólki sem kemur til Íslands sem er augljóslega frá öðrum menningarheimum og hann hefur gert þetta áður, hann hefur svona kastað inn í samfélagi þar sem ég veit að fólk sem lítur ekki út eins og þeir séu frá Engey eins og hann að það upplifir að það minnkar svona öryggis að búa í samfélaginu. Það er verið að vara við fólki sem er þá asíst eða afrikanst. Hann nefnir nú sérstaklega þarna þar að drengir úr öðrum menningar samfélagum neyti að taka í hendina á kvenkins kennslukonum til dæmis. Já, en hann... Svo við höldum nú samhenginu til það. Það er helling af drengjum sem eru ættaðir frá Norður Afríku og Miðausturlöndum sem að búa hér. Já. Og hann er eiginlega vara við blöndun þeirra menningar. Já, er hann ekki að tala um einmitt þetta sem ég var að tala um, að þeirra drengir sem að koma úr menningarheimum þar sem að karlmaðurinn ræður öllu, þeir ég er erfitt með að finna fjölina sína með það að bera tilhlýðilega virðingu fyrir kennslukonum. Ég tek því þannig. Er það vandamáli hér á Íslandi? Samkvæmt Bjarna, ég er ekki kennari, sko. Ég þekki það ekki. Hvernig ætlar þetta ykkur? Ég held ég skilji Bjarna þannig að ég hef séð þetta, ég er bara búin að sjá úrdráttinn úr þessu viðtali að það er auðvitað, sko, varhugavert að fara að blanda saman sko ólíkum menningum í miklu mæli að hann er ekki að tala um einhverjar etnískar hugmyndir að með ekki koma fólk á öðrum kynþáttum en ef þetta er að gerast hratt og mikið í einu. En er þetta vandamál sem við erum með í dag? Er þetta vandamál sem við erum í dag? Nei, ég held að við séum ekki komið svo langt eins og nágrannalönd okkar hafa brennt sig meira á heldur en við hingað til en þetta er augljóslega farið að vera til einhverja vandræða í Evrópu og það er það sem menn er að líta til núna. Ég held að þetta sé ekki úr lausu lofti gripið algjörlega. Er vandamálið að séu fólk sem býr í sama landi sem er með ólíkan menningabakgrunn eða er vandinn sá að fólk með tiltekinn menningabakgrunn er út í útkverfum, fátækrahverfum, hefur minni aðgengi inn í samfélagið, fær síður vinnu við hæfi, er á lægri launum, býr við lakari kost. Hvort kemur undan eggið að hænan? Það er erfitt að átta sig kannski á því. Það er ekki þannig að þetta fólk hafi kosið að fara að búa í fátækrahverfinu. Ég býst við allir vilja bara búa í Fossveginum. Já, ég bara á hvaða hillu þetta fólk lendir kannski ákvarðast ég veit ekki, ég meina að þetta er ég held að Bjarni sé aðalega að tala um að sko samheldni þjóðfélagsins byggir á einhver svona sameiginlegri menningu og þegar að blandast ekki saman einmitt, þannig fyrir að tala um krossin í norrænu þjóðfánunum og svona segir ranglega öllum norrænu þjóðfánunum? Já, það tekur ekki Grænland með en ég held að sko þessar hugmyndir sem Bjarni er að ræða þarna séu alveg einhverju leyti valid og að þess að góðra gjaldaverðar að þetta sé varhugavert að gá ekki að þessu.
það gá ekki að hverju. Mér finnst þetta rosalega erfitt að vera að bregðast við einhverjum sem sagði eitt og meinti annað og þriðja var hann eftir honum. Það sagði náttúrulega bara... Hann sagði Blöndun menningarheima og það hittir algjörlega á mig og bara þessu sló bara saman í kollinum á mér, þannig að ég vona nú og mér finnst að fólk eigi nú bara að sleppa takinu á því. Ég sleppa alveg takinu á því, fyrirgeðu Jakob, ég bara segja að mér finnst erfitt að bregðast við því að því ég las ekki uppröðanlegu fréttina og ég hef svo sem ekki alveg fylgst með þessari umræðu. En ég hef séð að Bjarni á harða hlaupum í eigin flokki með undan svona kröfu að hann tali harðar í útlendingamálum og sýni svona einhvern rasisma til þess að fá fólk heim. En ég hef ekki trú á því að Bjarni hafi meint þetta sem einhverja kynþáttafordóma. Ég held ekki að hann sé þannig. En eins og hef ég heyrt hægri menn vera að tala þessi kristnu gildi og nauðsyn þess að við fáum hingað hælisleitendur sem hafi kristin gildi að leiðarljósi. Það sagði nú Sólveig Anna bara í pallborðinu hjá okkur í gær, það kom mér einmitt svolítið óvart. Nú, sagði hann hvað? Að sósíalistar... Passaði nú, Jakob, að fara rétt með. Sósíalistar... Oh my god. Sósíalistar legðu áherslu á kristin gildi. Já, sósíalistar... Hún og Sanna væru sósíalistar sem að sektum í kristingildi. En það allt annað að sækja sjálfur í kristingildi en að vilja bara flytja inn fólk sem með kristingildi. Allt í einu núna. Við erum náttúrulega með einhvers konar fjölmenningarsamfélag og það leggur okkur þær skyldur og herðar að við leggjum rækt við inngildingu, að við gerum þarna eitthvað mjög róttækt til þess að draga þetta fólk inn í samfélagið, til þess að börnin fái jöfn tækifæri á við okkar börn. Það bara einfaldlega skyldur sem við tökum okkur á. Og stjórnvöld hafa brugðist í því. Og þar á meðal Bjarni Ben. Þannig að þetta kemur nú ekki alveg úr hörðustu átt að það sé verið að það sé slæmt að blanda saman menningarheimum. Þetta fólk hluti af okkar samfélagi, þeirra menningarheimur hluti af sameiginlegri menningararleið okkar núna. Við deilum samt ekki það að okkar menningarheimur byggir á jafnrétti kynjanna til dæmis og virðingu fyrir ólíkum kynhneigðum. En það það ekki samt svona... Í öðrum menningarheimum getur það bara verið alls ekkert málið. Í kristinni menningu Frosti, það alls ekkert málið heldur? Ég held ekki að tala fyrir kristinni menningu. En við erum að tala þú ert að tala að einhverjir múslimar að þeir séu með þessa innstillingu og það eru þeir, vissulega, það eru líka sumir mjög öfgafullir kristnir menn og við þurfum einfaldlega að vara okkur á öfgum og inngilding og menntun og upplýsing mjög mikilvægt tæki því. En þetta ekki huga að fara að tala að við ættum að eingöngu að hleypa hér inn kristnu fólki og Nei, en ég heyri þetta svolítið hjá hægrimönnum. Það allavega ekki hugsa ég það þannig en þeir sem að koma af öðrum menningarheimum mér finnst það eðlilegt að fólk vonist til þess að þeir aðlagist að því menningarsamfélagi sem þeir koma til og það gerist ekki að sjálfu sér. Nei, það gerist ekki að sjálfu sér. Við vorum reynda með viðtal við talskonu Gannaðgásins og hún tók það fram að það var ekkert að sjá það að erlendi karlmenn beittu konur frekar ofbeldi en íslenskir. Þú ert að tala sérstaklega út frá því að hættan sér þú að við flytjum hingað inn karla sem ekki bera virðingu fyrir konum? Ég veit ekki hvað að lesa of mikið í það. Ég meina, það er konur sem eru kúaðar í múslimskum samfélögum. Þú hefur trúið að þessi leyndur vandi? Menningin þannig hjá þeim að þær eru ekkert mikið að bera það á torg. Það er mikið ofbeldi í gegn? Ég bara tala til dæmis að þurfa að klæða sig í búrku til dæmis. Það ákveðið ofbeldi sem að þær kvarta samt ekkert yfir. Það er mikið ofbeldi í gegn konum sem eru innflytjendur og þá af íslensku körlum. Það kann vel að vera en ég að segja í þessari menningu þá það bara þannig að konan á að vera undirgefin og það eitthvað sem við erum ekki sammála hér. Já, en það held að sé samt allur gangur á þessu og þetta mjög mismunandi eftir ríkjum og svo líka bara ég verða að fá að skjóta því inn að ég var bara að velta fyrir mér hvaða lönd væri með svona fjölbreyttustu menningu svona, já, bara í því og ég myndi halda að það væri Bandaríkin og Singapúr, Bretland Frakkland, þetta ekki allt fullkomið og inngildingin hefur ekkert gengið fullkomlega en ég held að Bandaríkin og Bretland og Frakkland og Singapúr séu ekkert lönd svona sem við teljum svona
allt farið á hinn versta veg. Ég held að þetta sé frekar bara spennandi lönd yfirleitt til að búa í og vandamáli sé ekki svona fjölbreyttir menningarheimar. Það er einmitt það sem gerir löndið spennandi. Ég verð nú að segja, sko, að því þú tekur Bandaríki sem dæmi að það er einmitt alltaf við suðumark út af þess að því að það hefur mistekist að þjóðinni mistekst að vera þjóð í eigin landi. Og standa saman. Þetta eru þarna eins og núna bara mörg þjóðarbrot sem eru að berjast. Bandaríkin í raun á barmi borgarastyrjaldar. Já, en það er ekki, myndi ég halda menningarheimani sem landið hefur náttúrulega það hafa verið fjölbreyttir menningarheimar þar frá bara stofnum. Já. En þetta er þá nýtt vandamál. Þetta óbáslega óþol gegn þeim sem eru einhvern veginn öðruvís en maður sjálfur. Bandaríkin hafa alltaf verið mjög lagskipt. Bandaríkin hafa alltaf verið þeir sem komu fyrstir sem kannski englendingar og þjóðverjar eru svona á toppnum. Þeir sem komu síðar eins og Pólverjar og Ítalir og Írar, þeir eru þar fyrir skörniðar. Þeir sem komu enn seinna. Og Frakkland er fjölbreyta því þau lögðu undir sig þann enn síðar, þannig að þetta er gríðarlegur vandi í bandarísku samfélagi hvað það er lagskipt. Og það sést í hverri kosningunum eftir annari núna í Evrópu í hinum og þessum löndum að þar eru hægri popúlískar hreyfingar að fá mikið fylgi. Svona þriðjunglum í max. Bara, þetta er mikið fylgi saman hvernig þú lítur á það og það eru þetta tilkomið en þess að fólk eru að upplifa að þessi fjölmenningastefna hafi ekki heppnast eins og vel og henni var ætlað. Eða er ekki verið líka bara ætlað þessari fjölmenning, það hefur verið líka að finna sökudólka á vandamálum sem eru kannski alls ekki þessari fjölmenningu að kenna. Kannski sveikn í frásökunar? Ég held að það hefur verið sagt mjög lengi núna sé bara fólk ekki lengur að trúa því. Ég held að sé ekki hægt að líta fram hjá þessu. Nei, það er ekki hægt að líta fram hjá því að það hefur verið mikill straumur flóttamanna til Evrópu og það hefur verið erfitt að bregðast við því og inngildingin hefur brugðist. En á móti kemur að það hefur verið að nota í pólitískum tilgangi þetta vandamál sem er bara okkar vandamál að leysa. Vegna þess að við berum í rauninni ábyrgð ekki bara á okkar landamærum heldur heiminum öllum og þetta er okkar vandamál að leysa. Allra saman. Það hlýtur að vera, það er ekki annað í staðinn fyrir að leysa það, þá erum við að draga þetta fólk í dilka og við erum að tala um það eins og sakamenn. Það er notað í pólitískum tilgangi til þess að auka á hræðslu og þjappa fólki saman eitthvað svona. Og svo er náttúrulega þegar maður lítur á tölur frá bara verndarsviði útlendingastofnunar og sér maður að þessi hópur sem eru að koma frá löndum sem hafa ólíkan menningar heima við. Þetta er svo svakalega lítill fjöldi af þeim 80.000 sem bara teljast til erlends vinnuafls. En það er þetta ekki teljandi vandamál á Íslandi svo heiti getið. Akkurat þess að mér finnst fólk þurfa að vanda sig. Það verður kosningamál, útlendingamál. Já, Miðflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn hafa verið að gera það. Já, þessi vandræði með hælisréttinda málaflokkin er klálega einhvers konar kosningamál en það er nú samt sem áður nú þegar búið að gera mikla breytingar á því og lagfæra en þetta er alveg eitthvað sem fólk horfir til núna þegar það er verið að horfa fram bjóðendur. Það heldur sé alveg klárt að þetta verður eitt af kosningamálunum. Já, en hvað er það kosningamál? Þegar ég átta mikið alveg á því maður heyrði kannski eins og Sigmund Davíð eða Snorra Másson lýsa einhver ástandi 100 tungumál í hverjum bekk og eitthvað svona, þetta sé bara við sem að brotna undan einhverju. Ég átta mig aldrei á því, hvað vilja þeir? Ætla þeir að reka þetta fólk í burtu aftur? Eða ætla ekki að hleypa neinum inn í skólana fyrir hann orðin fullnum með íslensku? Ég næ aldrei, hver er lausnin? Já, líka, að því þegar maður horfir á þessar tölur, ég með þetta hérna skrifað fyrir neðan mig, þú veist, í ár, þá eru 1050 rúmlega búin að fá vernd hérna og af þeim eru 894 frá Úkraínu. Þannig svo standa eftir einhverju tugir, Venezuela með 56 fjölmennasta hópurinn, þú veist, 36 minnum frá Palestínu, er það þessi 36 frá Palestínu eða 56 frá Venezuela sem eru svona stórkostlegt vandamál
að bara okkar stærstu stjórnmálamenn bara setja þetta á oddin í sínum málflutningi. Og sömu stjórnmálamenn og í rauninni þarna buðu fólki frá Úkraínu að fá hér sjálfkrafa vernd og opnuðu landamærin gagnvart Úkraínu, já og síðan Venezuela og reynda snerið því við og stuttan tíma þegar Þórdís Kolbrún var dómsmálaráðherra. Og þau höfðu fullan, sko það var svo þannig þetta algjörlega heimatilbúin vandi sem verið að nota á mjög ósvífin hátt gegn fólki sem í alveg óbáslega viðkvæmri stöðu. En hvert þeir sem að draga upp að fjölgun innflytjenda sé vandamál, að við ráðum ekki við þetta lengur, hver lausnið þeirra? Hafið þið heyrt það? Sko, það varla þessir 102 sem koma frá öðrum löndum heldur en Venezuela, Úkraínu í ár. Varla þessir 102 þetta stóra vandamál, hælisleitanda vandamál sem við erum að takast á við. Það er fjöldin sem er búin að fá vernd hér á árinu sem kemur ekki þaðan. Ef mikill fjöldi vandamál þá hlýtur lausnin að vera bara að hægja á þessu. Þá eru allir innflytjendur skattleggja ferðaþjónustuna þannig að hún drægist saman til þess að þurfi ekki svo mikið vinnuafl. Svo þetta orðið svo undarlega umræða, sko, það er talað já, við erum komið með svo mikið útlendingum, það er svo rosalega mikið erlendum verkamönnum hérna, 80.000, það getur vel verið, en það bara byggir á þeirri atvinnustefnu sem hefur verið rekin hér á landi. Og svo kvartar fólk, ég fæ ekki tíma hjá lækni út af hælisleitendum sem fara reyndar á sér læknamóttöku, þannig þeir eru varla að þvælast á svona lokal heilsugæslum, þannig þau hljóta að vera að tala þetta erlenda vinnuafl, því þessu eru öllu grautað saman, endalaust. Og hvað ætlum við þá, er það stefnan að vera með fullt af fólki hér í vinnu á Íslandi sem má ekki sækja sér læknisþjónustu eða? Ég held þetta að vera skemmtilegt. Já. Ég bara að deyja þetta alveg. Þú bara þreyttur eftir eftir átök mínu Sjálfstæðisflokkinn, Gervallan. Já. Nei, við líka við, sko þjóðfélagið, nú var ég að koma af sýningu á þarna myndum kvennafrídaginn. Já. Við langar að sjá þann dag sem allir innflytjendur á Íslandi leggja niður vinnu. Og þetta er geggjuð. Nei, og bara taka sér frí eða fara í verkvall eða hvað það nú heitir. Sko þjóðfélagið myndi lamast. Það verið nú til að skemmta skrattanum. Hvað eigum við að gera við börnin á barnaheimilunum, í leikskólunum, hvað eigum við að gera við þarna fólkið á hjúkrunarheimilunum verður hægt að skilur við getum ekki rekið þetta þjóðfélag án þessa fólks. Svo situm við hérna svona makráð og hökufeit og ræðum eins og þetta fólk sé alveg stórkostlegt vandamál í okkar lífi. Við byggjum ekki við þau lífskjör. Við byggjum ekki við þau lífskjör. Það vekja athygli á þessu. Þetta fólk í rauninni ber ábyrgð á því að við höfum það svona tiltölulega betra heldur en að við ættum að hafa það. Hvert færum við börnur á leikskólan? Ég held þetta með þess að maður svo Sigmundur Davíðs eflaust borða mikið í mötunautum og restaurantum. Hann er aldrei mist úr heita máltíð. Nei, borða varla þá máltíð sem að innflytjendur hafi ekki búið til fyrir hann. Hann hefur alla gengið inn í rými sem innflytjendur hafi ekki þrifið. Hann hefur ekki hengt frá sér rusli sem innflytjendur hreins ekki upp. Hann hefur ekki fengið hreina skyrtu þar sem innflytjendur hafi þrifið hana. Það er ekki hægt að reka hérna spítala til dæmis. Sigmundur Davíð gæti ekki verið til ef ekki verið til við. Þetta er eitthvað smá fullyrðingar. Nei, það væri ekki það. Það þyrfti að loka spítölunum vegna þess að það væri ekki þrifnar skurðstofurnar, það væri ekki þrifnar deildirnar, það þyrfti að loka spítölunum og leikskólunum, það þyrfti að loka. Ég hef ekki verið að Sigmundur Davíð sé að tala um að reka þetta fólk úr landi. Ok, vá. En ég hef hins vegar orðið. Hver er þá lausnin? Sko, ef að sko, húsnæðisskortur er vandamál og ef að skólarnir eru að kikna undan einhverju álægi eða eitthvað, þá tel ég alveg ekkert úr lausu lofti gripið að álykta að það sé kannski lægi að hægja á innflytjendastrauminum í einhver tíma á meðan að við reynum að vinna þetta upp. Og hvar í hvaða greinum þá? Og ég veit ekki sko hvern það á að stuða eða móðga sko. Það er algengast sem er lagt til í þessu að taka af vaskafsláttin sem að ferðarþjónustunni setja komugjöld til þess að fækka ferðamönnum til að draga úr þörf ferðarþjónustunnar fyrir vinnuafl. Það er algengast sem tillagan sem er lögð fram eða á hægja á hingakomu innflytjenda. Það er ekki hægt að gera það öðruvísi. En var ekki í fréttunum bara í gær með play að það vanta til þess að reka flugfélag þá er það að vera alltaf tiltækt og rosalega mikið vinnuafl sko, sem vantaði hálfpartinu í Íslandi. Alltaf vana því að hafa rétt eftir. Líka þess að komugjöld, það er að fækka Það er ekki að tala um að fækka útlendingum en það er bara að vera að tala um að hægja á strömmnum inn. Sko. Já, þá þarf það að stoppa það sem að dregur innflytjendurna hingað og það er vöxtur ferðaþjónustunnar fyrst og fremst.
hún að vaksa ennþá alveg einhverju margfældisvexti? Frá hruni, það eiginlega höfuð ástæðan fyrir vextinum. Ég erði í þessu viðtali sem að Jakob hlustaði á, að Bjarni talaði um Íslendingum fjölgað 20% síðan 2018 og það ekki innfæddir Íslendingar, þeim fjölgar ekki. Það eru fleiri Íslendingar sem flytja erlendis heldur að fæðast á Íslandi. Þannig að Íslendingum fækkar. Innfluttur hagvöxtur, kannski segja. Já. Þannig að ef þú vilt draga úr hingakomi innflytjenda þá verður það að setja einhver svona mörk á vöxt ferðarþjónustunnar. Já, og síðan það svona innfluttur hagvöxtur, má skoða í því ljósi að við erum þá að flytja inn láglaunastörf nær eingöngu og taka mannauð frá ríkjum sem að mega kannski illa við því. Það eru margar hliðar á þessu. Þannig að það sem ég að auglýst eftir hver eru tillögurnar lausnum? Við erum við pólitíkusar, hvað er þetta að spyrja okkur að því? Við erum að skrifa fréttir. Við erum bara að skrifa fréttir og bara svo næsta frétt. Já, því að það er alltaf verið að mála mjög svart ástand og eins og ef að þið kjósið mig að þá redda ég þessu. En ég heyr aldrei hvað fólki ætlar að gera, Já, ég hef verið svo spennt fyrir þessu. Ég hef verið að auglýsa eftir þessu líka. Jú, Það er magna að þetta skulle verið í umræðinni í 2 ár og aldrei komið til drögur og fjölda útlendinga, hvernig? En nú bara verður að fá Sigmund Davíð í settið og bara spyrja hann. Hann er búin að biðja hann mjög oft. Þú ert að yfirheyra okkur eins og við séum einhverju pólitíkar. Ég reyndar eini starfandi blaðamaðurinn Frosti náttúrulega með sitt fyrirtæki. En ég varpaði þessari spurningu svo sem á bara Facebook-síðunum minn daginn var bara, aðeins að setja tölurnar í samhengi og svo sá ég bara í gær að Devaf hafði gert frétt úr því og allt er lagi með það. Nema svo er ég skoða kommentum fyrir neðan. Hún spyr hvort að við viljum draga úr ferðaþjónustu og byggingaiðnaðinum. Svarið er já. Þannig, það er alveg ykkur sem vilja það. En ég myndi halda að það væri stjórnmálamannana að marka þá stefnu, hvernig við viljum hafa atvinnumálum háttað hér og auglýsi bara eftir svörum núna í komandi kosningum. En talandi um Bjarna, að því að hann svona gerðist þarna vorið 2023 þegar að Guðrún Hafsteinsdóttir tók við á Jóni Gunnarssoni. Þá hélt hann smá tölu þarna á tröppum Bessastaða og sagði að Guðrún ætti halda áfram að reka innflytjendastefnu Jóns Gunnarssonar. Svo hefur hann lagt áherslu á var að kvarta yfir samstöðutjaldinu á Austurvelli að fröndu göttunum. Það var svona heilaga reit. Já, og það verið að tala um það að hann sé að reyna að stoppa lekan og fylgi yfir í miðflokkinn. Mér varst þú best með heilaga klósetti sem að hælisleitendur pissið í dómkirkjunni. Já, en svo eru verið að raða á lista núna og þá eru felldir Jón Gunnarsson og Ásmundur Friðriksson sem er sá fyrsti sem að talaði um þessi málin á þingi. Þetta er mjög athyglisverðar vendingar. Er þetta uppveski Bjarna og hans línu eða hvað er í gangi það? Sko, eitt sem vakti athygli mína sem fór kannski ekki mjög hátt var það að Rósa tapaði fyrir Bryndísi í Kraganum. Og ég hefði haldið að hún kæmi miklu sterkari þar til leiks úr Hafnarfirði heldur en Bryndís ofan úr Mosfellsbæ. Með fullri vinningu fyrir Bryndísi þá voru nú kannski ekki sópað að henni nettbeinlínis á þingi núna eða svona verið kefið í og úr svona eftir. Forseti Norðurlandaráðs? Já, einmitt, það hefur verið tekið til eins og það sé eitthvað alveg svakalegt. Mikil upphefð. Alveg æðisleg upphefð. Hún kom sér nú í fréttirnar svakalega fyrir þessi stjórnarslið. Þetta sagði mér það að foristan, Bjarni, er mjög líklega með puttana í þessu að einhverju leyti. Já, myndi ég ætla. Þórdís Kolbrún færi sig ekki í kragan án þess að það sé með fullu samþykki Bjarna Benediktssonar. Það er alveg ljóst. Og þess vegna var rosalega áhugavert að sjá Teitur Björn, annar svona sem hefur verið úr svona þeim sem standa næst Bjarna og Þórdísi. Og hefur gagnrýnt flokkinn harðlega í hvalveiðimálinu? Já, hann dettur út en Ólafur Adolfs kemur inn allt önnur kreðsa úr sjálfstæðisflokknum. En ég veit ekki. Ég held að það sé samt svona meira bara einhvers konar tilviljun eða það er að segja Óli Adolfs nýtur bara gríðarlegs fylgis þarna á þessu svæði. Alveg rosa, en hann hefur svona ekki úr þessari helstu kreðsu. Ef hann hefði ekki ákveðið að bjóða sig fram þá væri Teitur Björn þarna en bara... Teitur Björn hefur bara ekki náð að byggja sig upp. Hann náði ekki annað sæti
En þetta eru miklar breytingar. Þannig ég held að Teitur Björn hefði bara alls ekki náð inn, sko. En hann var bara í 3. síða, sko. Ef enginn hefði farið á mótunum. Já, nei, en hann náði ekki í öðru. En það, já, en í þessu viðtali við hann Bjarna, sem hann Jakob hlustaði á. Það er ekki hægt að taka þetta dagskrá. Hefði mátt hlusta betur á. Já, þá... Hefði mátt vanda sig í vinnunni. Þá var þetta gaman að hlusta á, sko. Bjarni var að fara yfir það hverjir væri að fara í miðflokkin og vildi nú meina að þetta væri svona mikið til fólk sem hefði ekki fengið pláss í sjálfstæðisflokknum. Því sjálfstæðisflokkurinn hefði bara ekki pláss fyrir alla. Og þá orðaði Þórarinn Hjartarson sem var að taka þetta viðtal að þannig miðflokkurinn er bara rejects frá sjálfstæðisflokknum og þetta var skemmtilegt. Mér fannst bomba þær fréttir að Sigríður á Andersen væri farin yfir í miðflokkinn. Það var mjög stórt. Það voru líka merkilega sár, sko, maður sá alveg. En þetta er rétt sem þú segir. Sjokk fyrir Bjarna, algjört sjokk fyrir Bjarna Sigríður farið. Algjörlega, því að hún nýtur fylgis fyrir þær skoðanir sem hún talar fyrir og að Snorri Másson hafi valið miðflokkin frekar en sjálfstæðisflokkin. Var hann boðið í sjálfstæðisflokkin? Hann fór á fund, Bjarna. Hann hefur ekki fengið oddvita, það hefur ekki búið oddvita. En við veitum það er engin spurning að innkoma Sigríðar í miðflokkin gerir miðflokkin að svona kost sem að margir sjálfstæðismenn geta leyft sér að kjósa eftir að hún kemur. OK-stimpill. Það er nefnilega mikill OK-stimpill. Og það er rosalegt áfall fyrir sjálfstæðisflokkin sem er að kvarnast úr. En það sem kemur mér svo óvart er það að Snorri kemur þarna strax í kjölfarið. Er það ekki rétt? Komur ekki degi undan. Eða var það degi undan, skiptir ekki öllum máli. Svo er eins og að verði bara stopp. Svo eru enga fréttir nema bara gömlum gæjum hérna á Klausturbornum, Óla Ísleifs og Karli Gauta. Það voru náttúrulega þær fréttir að það var náttúrulega ítt út þarna þessum wannabe oddvita þarna í Suðurkjördæmi og annar kemur inn í staðinn. Karl Gauti kemur inn og Tómas út. Það er náttúrulega erfitt að fylgja þess eftir og kemur með Snorra Másson á laugardegi og Sigríði Andersen á sunnudegi og ætlar að koma með ennina bombun á mánudegi. Það er svolítið erfitt að toppa þetta. Kannski er maður orðin alltaf svona sjúkur í hraðarás en það er ekki komin fram listi í þarna Suðvestur, er það? Og Suður er ekki komin endanlega. En þannig við vitum ekki hvort að Jón Gunnarsson til dæmis verður að lista miðflokksins í Suðvestri. Það sem að hefur, að því að Bjarni að einhverju, flokkurinn hefur klofnað á hans vakt. Hann misti Viðreisn og ég myndi vilja halda fram að sömuleyti flokkur fólksins var stofnaður af svona mönnum innan Sjálfstæðisflokknum sem komu að því. Átt að ynga sig alveg sannanlega svo sem hefur borið flokkinn. En þá hefur það verið flokkur svona sem nær til svona, ég veit ekki, mætti kalla þetta lágstéttafylgi Sjálfstæðisflokksins sem er svona klassist. Sumir kalla þetta ekki ég, heimska hægrið. Höfullin í Sjálfstæðisflokknum. Hann hefur mistað þetta. Og svo er hann hérna einhvern veginn alveg frá því á tröppunum á Bessastöðum að reyna að halda Jóni, Ása, Óla Birni, Haraldur var þarna, hann fór út úr flokknum. Og svo ertu með svona Sigríði Andersen sem er ekki alveg í þessum hópi, hún er svona meira svona eins og frjálshyggju kona. Og svo er verið að tala með þess að frétt að Brynjar verði í baráttusætinu í 3. sætinu sem er skrítasta frétt sem ég hef heyrt þannig að hann náði ekki inn á þing þegar flokkurinn var með næstu 25%. Hann er að mælast með 13% núna, þannig að baráttusæti Sjálfstæðisflokksins er kannski fyrst eða annað sæti Þetta hefur nú verið meira grín en alvora, ég trúi nú ekki öðru. En ég sé hérna frétt, ég varð að kíkja fyrst skrifaði ég hana nokkuð? Ég vona ekki. Og var að detta að Jón Gunnarsson hann fer ekki miðflokkin, hann ætlar í 5. sæti í Suðvesturkjördæmi. Það var nú alveg viðbúið. En þetta er rétt sem þú segir, Smári, að þetta er svona skitsofrenist, að Bjarni er aðra röndin að reyna að tala til þessa miðflokksfylgis og svo í hinn röndin er hann að velja á lista inn í kragan á baku í reykfylltu bakherbyggi til libbana, í hinn áttina. Þetta var breiðfylking, hún rúmaði rosalega margar skoðanir en núna er alltaf verið að segja við þurfum að verða meiri sjálfstæðisflokkur sem ég hefði haldið að væri rúma fleiri skoðanir. Hann er auðvitað ekki öfundsverðri aðstöð. Nei, það er bara mikill vandræðagangur í gangi hjá Sjálfstæðisflokknum augljóslega og ég á erfitt með að sjá hann bara koma sér upp úr þessari hólu sem hann er búin að grafa sig í. Þetta er svo ótrúlega flókið staða vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn er svona gömul tjaldbúð en núna er hvert einasta tjald eiginlega komið með sérframboð. Það er frjálslynda fólkið í Viðreisn, það er að bjóða sig fram. Lágstéttafylgið í flokki fólksins, það er að bjóða sig fram. Miðflokkurinn og svona afturhaldið, það er að bjóða sig fram.
Já, hægrið næri ekkert og þannig að þá er sjálfstæðisflokkurinn hérna eftir sem engin veit alveg hvað er og ef hann ætlar að sækja þangað þá tapar hann þessu ef hann ætlar að sækja þangað þá tapar hann þessu flókin staða. Hvernig var aftur slagorðið í gamla dagum sundri eða vinstri? Það var þarna vinstri glundróði og upplausti vinstri og allt þetta nú er þetta snúist það væri nú hægt að snúa þeim ýmsum slagorðunum upp á sjálfstæðisflokkinn til dæmis bákni vörd en ég manum þegar Viðreisn klofnaði frá þá voru margir vinir mínir í sjálfstæðisflokknum sem höfðu áhyggjur af þessu að því flokkurinn hefði klofnað á svo vondum stað að því það var alltaf verið að reyna að passa upp á fólki sem núna í miðflokknum væntanlega mikið til þá meinar að þeir hafi látið Viðreisn sleppa til þess að verja miðflokksfylgið og nú er þau búin að missa það líka. En hvað haldið það gerist? Haldið að miðflokkurinn sem er eiginlega svolítið one man show já, Sigmundi Davíð þetta skynsemisíkja, það er bara hans skynsemi sko, það er bara það sem honum finnst skynsamlegt sem ekki alveg beint svona stjórnmálastarna hvað foreldjarnir finnst skynsamlegt þann daginn haldið að hann skilið svo inn í 17% fylgi Ég held þetta í allt eftir að setja svolítið í sín sæti sko. Þegar að íslenski pöbillinn fer og gengur til kjörstaða þá verður hann bara eins og rollur inn í sína rétt sko. Inn í sín hólf. Ég held þetta í allt eftir að ganga talsveit tilbaka og ég held að við séum hérna að horfa fram á stjórnarkreppu. Mér sýnir Samfylkingin vera að missa flugið. Eiríkur Bergmann segir að það hefði byrjað þegar að Kristrún kom með þessar yfirlýsingar í innflytjendamálum. Það er að mista tölur Gallup sína það bara, eða þú veist hvort sem er því að kenna. Hún er búin að missa svo 7% Já, ég er nú ekki alveg eins samfærður um það sko, en mér sýnist þau hafa verið að gera glappaskot með því að draga fram þríeykið. Lista opinberra starfsmanna. Mér sko, þetta snýr ekki að þeim persónulega. Það er ekki komið mæling eftir það. Nei, það hefur ekki komið mæling eftir það. Og ég er ekkit endilega viss um að það sé sko í fyrstu þá mun þetta virka rosalega vel á fólk en þegar það fyrir að hugsa að dæmið aðeins lengra þá eru þau kannski ekkit endilega sko, þetta snýst hæfi þetta eru embættismenn og þau voru hér einræðisherrar á löngu tímabili fyrir bara ekkit svo löngu síðan þetta er tímabil sem við eigum alveg eftir að gera upp kannski verður það reyndina, við gerum þetta bara alls ekkit upp það væri þá alveg eftir öðru allavega hefði manni sýnst að það væri eðlilegt Þess vegna eru þau eiginlega nánast vanhæf til þess að stíga inn í, ég tala nú ekki ef Alma verður hér heilbrigðisráðherra. Plús það sem að þetta er svona að þau eru að stimpla sig inn sem svona flokkur hins opinbera starfsmanns. Og hvar er þá mótvægið við sjálfstæðisflokkin sem hefur verið þar líka? Þannig að mér sýnist þetta bara vanhugsað hjá Kristrúnu sem að ég held að stýri þessu öllu saman. Það er pínlítið óðagott hjá flokkunum að fylla í lista. Já, akkurat. Kristrún var eiginlega ekki búin að mínum að stíga inn feilspor þangað til að þetta kemur eins og segir. Það er svona ber brátt að og allt fyrir panikk og þá eru feilsporin sko. En mér fannst ákveðin svona varnaðarmerki þegar að Kristrún fór að vitna á mjög svona jákvæðan hátt í Mette Frederiksen því að Mette Frederiksen hefur náttúrulega verið sko sá leiðtogi jafnaðarmanna á Norðurlöndum sem hefur gengið sko harðast fram í útlendingamálum og stundum finnst manni lítill munur á sko málflutningi hennar og bara dansk fólkapasti fokillur yfir hennar málflutningi. Já, en ég meina hún virkilega þarna lét vel af sambandi sínu við Mette Frederiksen og hún horfði til hennar sem svona hálfgerðar fyrirmyndar. Ég gæti ekki skilið það öðruvís og mér fannst það mjög neikvætt vegna þess að þarna mér finnst í rauninni alveg hræðileg sú þróun. Í nýjustu könnun í Danmörku þá er jafnaðarflokkurinn með 19,6%. Ég segi þetta bara vegna þess að það er þjóðs á Íslandi að Mette Frederiksen hafi bjargað flokknum með þessari stefnubreytingu í innflytjendamálum. Það er alveg þveröfugt. Ég skil ekki alveg þessa áráttu við þetta borð í kvöld að við þurfum svo endilega að halda áfram að fá ótrúlega mikið Nei, við verðum ekki að halda það fram. Verðum að halda áfram að fá fleiri og fleiri innflytjendur og það má ég alls ekki tala neitt öðru sem að bara Nei, Frederiksen innleiddi meðal annars þá reglu að eignir sko flóttamanna voru gerðar upptækar á landamærunum.
Ég meina hún hefur rekið alveg ótrúlega sko mannfjandsamlega stefnu gegn útlendingu. Það er ólíki dómar eftir því hvað hverju þú ert og þetta er mjög undarleg þróun í Danmörku. Þetta er hörð stefna gegn sko því sem var komið úr þetta var algjörlega komið úr böndunum þessi innflytjendastefna sem var þarna. Það er bara og það er bara tekið hart á því en það er ekkert gegn útlendingum eða það að útlendingar séu Frosti, ef það eru skert mannréttindi eins hóps, þá eru auðvitað verið að ganga fram gegn þeim hópi. Þetta er fólk, þetta er ekki bara eitthvað mengi. En Kristrún fór líka til Bretlands og faðmaði Keir Starmer sem er nú harður nýfrjálshyggjumaður. Hægri maður eiginlega bara, það ekki, Keir Starmer. Ég veit ykkur hvað svo maður er. Jú, hún þarf sjálfst að faðma alla jafnaðarmenn í Evrópu og kissa en það er kannski óþarf að líta til þeirra sem leiðtoga þegar þeir hafa sérstaklega skitið á sig í einhverjum málum og við ættum ekki að líta til þeirra. En haldið þið að Keir Starmer sé mjög vafasamur til að líta til fyrirmyndar. En vissu þið að það verður það erfitt að mynda ríkisstjórn núna næstunni að sko ef að samkvæmt síðustu könnun Maskínu þá bara rétt eða þú veist, miðflokkur, samfylking og sjálfstæðisflokkur myndu rétt merja það að mynda saman ríkisstjórn sko. Hvað segir miðflokkur? Miðflokkur, samfylking, sjálfstæðisflokkur. Svona lítur þetta. En við þetta lifir fólk eiginlega allstaðar sko. Nei, en ég er að segja að það eru 3 flokkar, þannig það verður svo erfitt að koma þessu saman. Það eru 3 flokkastjórn í Danmörku, í Svíþjóð, í Noregi, þessi 4 flokkastjórn í Hollandi. Það sem eru svona kerfi sem svipuð okkar og akkur ættum við ekki að lifa við þetta. Þið verður líka aðtöða það að vera sennilega sko, þú þarft aldrei sko 50% atkvæða til þess að mynda ríkisstjórn þetta er verða það mörg dauð atkvæði sem falla ég held að verði mjög mikilvægt fyrir þessa flokka að vera með svona frekar svona sterkt umboð sko. Já, en flokkarnir eru orðnir bara mjög óvinsælir. Fólk er að snúa baki mjög mikið við flokkunum og bara það hvað það er í rauninni erfitt að manna lista núna, að það segir manni að fólk trúir ekki verið erfitt að manna. Nei, það er erfitt að fá fólk sem er að starfa í stjórnmálum inn á og það er ekki kannski vilji fyrir því. Hvað það er í rauninni erfitt að koma með einhverja svona trúverðuga ásýnd. Þetta slær mig ekkert sem sérstaklega trúverðugt það sem er að gerast núna. Ég held að það sé rétt hjá þér. Ég held að fólk sé að koma alveg upp í háls af stjórnmálum. Það er engin málefni einhvern veginn sem eru í deglunni. Það er bara verið að kjósa fólk. Það er ekki verið að kjósa málefni og það líka á sér rætur í því að eins og þegar við erum að tala um sko, akkur geti ekki verið 4 flokkar, akkur geti ekki verið. Ég held að það þurfum meira í rauninni að vera þannig í stjórnmálum hér að það séu semst rauðar blokkir og bláar blokkir og það séu ákveðna línur sem fólk fari gefir. Og ég held til dæmis að það sem gerðist með Vinstri græn í þessari ríkisstjórn. Mette fór yfir og Vinstri græn fóru yfir ákveðna línu gagnvart sínum kjósandum í sagt, síðustu 2 ríkisstjórnum sem að verður bara ekkert mjög auðveldlega fyrirgefið og það er bara mjög mikill skaði fyrir vinstrihreyfinguna að það hafi verið farið yfir þá línu. Og ég held að sjálfstæðismenn hafi líka farið að einhverju leiti kannski yfir sína línu. Ég held að við þurfum á ákveðnum svona trúverðuleika að halda. Gagnvart kjósendum, þetta má ekki allt vera bara eitt allsherjar móð og Við Þóra Kristín fórum í Silfursþátt 2017 þegar þessi ríkisstjórn sem var að fara frá völdum. Já, var í Silfrinu. Einu sinni sem oftar, skal ég segja. Og nema hvað, ég man að ég var svo bjartsýn og ég var svo kátt eitthvað. Já, þetta er svo frábært að hafa svona breiða línur og þarna verða málamiðlanir og þarna fáum við góða lausnunar. Og Þóra Kristín var alveg brjáluð. Ég fór svo í taugarnar af henni og hún hafði bara rétt fyrir sér. Það var náttúrulega upplausnin sem hafi verið í sko 3 ríkisstjórnum þar á undan var til þess að fólk var bara guðslíðandi fegið að fá stjórnmálamenn sem að lit út fyrir að geta haldið út kjörtímabil saman. Svo fenguðu COVID og heldur saman. COVID náttúrulega. Þetta var svolítið COVID. Og þegar COVID fór þá kom í ljós að það gekk ekki saman. Þetta var alltaf afleitt hugmynd alveg frá upphafi. Alveg, ég skildi þetta ekki en það voru allir ánægðir með þetta í fyrstu. Og verður sennilega endanlegur banabiti VFG. Ég sá það alveg að Katrín væri að gera vinstrinu alveg eins og Þóra Kristín er að segja. En það verður ómögulegt að mynda ríkisstjórn Katrín var ekki einn þarna. Nema að það verði gerða rosalega málamiðlanir. Þetta var
stefna ákveðin af heilum stjórnmálaflokki. Já, Steingrímur. Ég held að við getum ekki, við getum samt ekki sagt að Katrín hafi ákveðið þetta ein og gert þetta ein. Svandís Svavarsdóttir var allavega bara 2-3 dögum áður en að stjórnarsáttmálinn var gerður og þá sagði hún að það kemur ekki til grein. Nei, það var reyndar í kosningum 2016 þessum þessi yfirlýsingar er. Sem er náttúrulega bara ári á undan. Það verður óhugsandi. Já, algjörlega óhugsandi. Ég geti gleymt þessu og þið sáu hvað gerist. Það er einmitt þetta sem gerist í íslensku stjórnmálum að það er einhvern veginn allir tilbúnir að fara alltaf yfir línuna. Já, en svo skoðið þið núna hvernig það miðað við fylgi núna, hvernig ætlum við að mynda ríkisstjórn. Það verða rosalega, það vákað þarf að gefa mikil afslátt á öllum hugsjónum þá ef það á að takast að setja saman ríkisstjórn. Með svona marga smáflokka sé að hafi verið jákvæð þróun að flokkum hafi fjölgað svona. Gamli fjórflokkurinn er allt í hennu bara einhvern veginn Þú getur stoppað bara fjórflokkin. En er það ekki líka bara ákveðið vandamál að bara launahækkanir þingmanna? Ég held klárlega. Ég er ekki til bóta. Þú veist, þeir á sínum tíma þegar kjararáður kemur með þessa ríkalegu hækkun sem maður nam ég man ekki hvað þá hafðu þeir reyndar frestað einhvern launahækkunum en mér er alveg sama, þetta var langt umfram það sem aðrir höfðu fengið og þá þegja er bara og þumbast við, fella niður kjararáð og bindar svo laun sín með vísitölu, þannig að þeir hækka alltaf enn meira og enn meira. Og launin eru þannig, við Máni vorum þar að þetta á mér daginn og ég held að það sé alveg rétt, það er kannski 2 af þessum 63 sem gætu mögulega fengið þessi laun borguð einhvers staðar annar staðar hjá öðrum vinnuvenda. Þess að einhver vinnuvendi myndi meta þetta fólk þess virði að þetta fá þessi laun hvar sem er annar staðar. Akkurat, þannig að maður er farin að sjá glíuna í augum frambjóðanda. Já, ég held líka að það er ákveðin nómenklatúra komin í kringum þessa stjórnmálaflokka. Ákveðin svona stabbi af fólki sem að fær óbáslega há laun fyrir mjög lítið og bara framfæri stjórnmálana efur eftir. Sérst til dæmis á átökunum inn í Pírötum, þar sem eru þeir sem eru þingmenn eða borgarfulltrúar eru svona launafólk er eiginlega bara að reyna að verja flokkin til þess að þau geti bara haldið áfram að bjóða sér fram á meðan að var eitthvað tilraun svona grasrótarinnar til þess að sem að mundi eftir því að Píratarnir ætluðu aldrei að vera meira en eitthvað 1,5 kjörtímabil á þingi. Ég spurði Björn Leví þetta bara núna daginn þegar hann var rekinn frá vínbúðinni á stéttinni þar sem hann var að safna undirskriftum blessaður duglegur hann Björn. Ég spurði hann einmitt út í þetta hvort mér ámaði eitthvað í þetta en ég fyndi það hins vegar hvergi ritað að það væri bara meiningin að þeir væri bara í 2 kjörtímabil 8 ár. Já, þá sagði hann að þetta er bara einhver hugmynd frá Birgittu. Þetta var aldrei góð hugmynd. Ég var alveg ósammála því til þess. Ég heldur að við sagt þetta einmitt við Birgittu, þannig að hún bauð sér ekki fram. En þetta var hugsjón Pírata í upphæfi. En Jón Þór og Helgi Hrafn, þeir héttu þessu alveg á lofti. Þeir lifðu svolítið eftir þessu í byrjun. Man þegar Jón Þór hefði vel getað haldið áfram næsta kjörtímabil og hann fór bara í malbyggið. En af hverju eru Píratar í svona miklu vanda? Nú eru þeir á móti í stjórnarandstöðu á móti mjög óvinsælli ríkisstjórn, bara óvinsælli ríkisstjórn sögunar. En samt eru þeir að missa fylgi og eru mældust þarna, ég var ekki á maskinu þessum voru með, ég held að við sósíalistar hafa verið með meira fylgi þar heldur bæði Píratar og VG. Já, það hefur alltaf verið sagt þá að hinir flokkarnir treysta þeim ekki þessi ekki stjórntækir og ég held að þeir hafa ekki gert neitt til þess að breyta þeirri ímynd á þinginu eða í ræðu eða riti og bara þvert á móti, bara gefið í einhvern veginn Mér hefur fundist Þórhildur Sunna svolítið vera að reyna að breyta því núna en fyrst það nú kannski ekki allt og vel úr hendi. Hún náði mjög tæpri kosningu í sitt sæti í Suðvestri. Já. Hún bara rétt slappinn. Já, ég meina, hvert erindi Pírata? Já, mér finnst þess að þeir þurfið að leita í upprunan, hvað var heillandi við á fyrst? Það var þetta einstaklingsfrelsi og svona einhvern veginn nútímalegar nálganir, þú veist.
Ég held að allir flokkar þyrftu svolítið að leita í uppruna og í rauninni það mjög erfitt held ég í dag að fá fólk til að starfa í málefnastarfi flokkana og það eru mjög fáir sem koma þar að, það eru mjög fáar raddir. Þetta ólíkt því sem var og þetta ekkert bara í starfi stjórnmálaflokka, þetta almennt í félagsmálum. Að fólk vill ekki lengur vinna við eitthvað sem það fær ekki greitt fyrir í beinhörðum peningum. Já, líka kannski bara þegar að veita að þessu bara hættir ruslafötun að það búið að kjósa. Að stefna flokksins eitthvað svona sem að grasrótin fengin til að förndra og kvöldins og hún upplifið eins og hún hafi rödd og þú veist, svo enginn að fara eftir þess eins og það var ógeðslega fyndið mér fannst það mjög fyndið þegar Bjarni sagði að Svandís Svavarsdóttir og Vinstri græn hefði ekki viljað fylgja stjórnarsáttmálanum hvað var það í útlendingamál og fóru að skoða það í stjórnarsáttmálan þá var þetta allt svona að bæta aðlögun, að bæta tungumálakennslu taka vel á móti það var ekkert þetta risastóra gúlagi í stjórnarsáttmálunum sem sjálfstæðismenn lögðu þessa ofur áherslu á risa. Ég held að fólk upplifa þetta bara sem eitthvað fundur. Ég held að Pírata vandræði þeirra megi rekja til feminismans. Eins og svo margt Pírata? Já, sko vegna, nei, ég meina sko, mér alveg saman, þú veist, ég hérna lágluna maðurinn við þetta borð, þannig ég getur bara að tala, sko, hvað sem okkur kann að finnast feminisma, þá hann rekinn á gegn síðri forræðishyggju. Það bara þannig, kynjakvótar til dæmis eru forræðishyggja. Píratar kynntu sig upphafi sem algjörlega frjálslynt afl. Svo, maður tók þetta þessu bara á spjallborðinu þeirra, þetta fyrir svona kannski 6 ára, 7 árum eða eitthvað, ég svolítið ruglaður í tíma. Þá var Einar Steingrímsson, starffræðingur, að hamast í þeim með þetta og þá voru þeir sem að þá voru í fórustunni, hérna Helgi Hrafn og Björn Leví og fleiri, þeir bara héldu sig alveg til hlés og þá voru þeir að beita mjög hörðum ritskoðunar tendensum inn á þessu pírataspjalli. Sko, bara, þú veist, allt í lagi okkur má finnast hvað sem okkur sýnist feminisma, en feminismi og píratar eins og þeir voru kynntir í upphafi sem einhvers konar anarkísku flokkur, þetta brá ekki saman. Já, og ég held að þessi vókismi almennt sem að var samfylkingunni að bráð og gerði nánast út af við hana að það er það sama sem að píratar smituðust af og eru að glíma við. Ég veit ekki alveg hvort að þetta passi, sko, samfélgi var náttúrulega sáttur út á þingi út af, sko, veru sinni í ríkisstjórn með sjálfstæðisflokki og síðan með VG, hrunstjórnunum tveimur. Já, og svo líka bara síðan vóktíminn er líklega tími loga, þar sem að flokkurinn náði upp í eitthvað 10,2%. Nei, 12,2%. 12,2%, það er vók. Ég held að margir flokkar myndum þakka fyrir þessi 12,2% sem Logi fékk og svo, já. Svo 9,9. Já, ég meina allavega þessi hreyfing en þú veist, samfylkingin stofnuð meðal annars af kvennalistanum, sko, það er einn af stofnaðilunum í flokknum, sko, þannig þetta er ekki beint, sko, kannski, ég veit, já, ég segi það bara, já, hvað er þetta að meina með vókismanum? Ég er að meina bara, það er þetta með kynrænt sjálfræði og persónufórnöfn og allt þetta sem að var samfylkingin eitthvað sérstaklega með það? Já, samfylkingin var og Vinstri græn líka. En nú eru því að kynningu sem frjálsleita menn er ekki kátir með kynrænt sjálfræði? Ég botni ekki alveg í hvað til hvers það í raun og veru er, sko, þetta. En má fólk ekki bara skilgreina með það eitthvað svona frjálslegt? Jú, en þarf að skipa okkur með lögum að við eigum að skilja hlutin eins og einhver annar upplifir. Það er ekki gert í lögum, sko. Ég hef aldrei skilið þetta, af hverju má ekki einhver manneskja bara til... Jú, til dæmis með hatursorðræðuna til dæmis, lögin sem að tilstóða að setja þau. Mér hefur nú að... Það er lítið sér nær. En af hverju ætti fólk að ráðast að... Ef þú ert að skoðunar að kynin séu bara 2, þá ertu, sem sagt, framkvæma hatursorðræðu. Ef þú hefur tekið á móti lömbum, þá veistu að það er fleiri kynin 2. Að kynin eru alveg 70. Nei, þau eru ekkert 70, en það er mest við... Ég þarf að fara að taka á móti fleiri lömbum. Já, nei, menna það er bara það eru ýmisleg frávik í náttúrunni og svona og svo kannski má fólk bara kannski hafa það frelsi til að
Það er alveg ótrúlegt að hlusta á einhver frelsis postulana í rauninni tala að fólk megi ekki búa við ákveðin réttindi og ákveðin frelsa því að þið skiljið þau ekki. Hverjum ekki sama hvað þið skiljið? Fólkmáli skilgreina sig fyrir mér að nákvæmlega eins og það. Við erum bara að greina hérna, við erum ekki að búa það. Nei, þið eruð ekki að greina. Ég komist næst í að gefa loforð til stjórnmálamanns, það var þegar ég sagði við Þorgeiri Katrínu, ef þú viðurkennir það opinberlega þessi jafnlaunavottun hafi verið fíaskó, þá skal ég kjósa Viðreisn og það er loforð. En til dæmis, ég kom eitthvað heim daginn og ég mismæli mig. Það er fólkinu í stofu og ég skil ekki af hverju ég sagði ekki bara sælt verið fólkið sem mér er mjög eðlislegt. En segir sælir drengir. Og þá var það bara ekkert mál. Ég fyrirgefðu sæl, leiðrétti mig og mér fannst ekkert gengið á minni rétt til að ávarpa fólk. Ég vildi alveg hafa þetta rétt en ég hafði þetta ekki rétt og það bara leiðrétti mig og þetta var ekkert sérstakt vandamál. Nei, þetta er bara alls ekkert vandamál. Nei, það er vasti við vókismann ákveðið svona húmorsleysi og krettufesta sem er breytandi. Ég held að það eru allt svona, það gengur sér til húðar á einhverjum tíma. Það er bara eins og trúarbrögð. Að því Frosti og Jakob eru mjög skemmtilegir og góði menn og frjálslyndir. Ég myndi halda það. En ég held að þeir, já, á þarna húmorsleysi er náttúrulega En mér finnst húmorsleysi svolítið vandamál þessar svona ungu kynslóðar sem er að prédika. Svo sannarlega. Ég get ekki mjög voðalega líberal. Já, þau eru sjást líberal en þau eru mjög ólíberal þegar kemur að fólki sem þeim finnst ekki vera nógu. Það er ekki mikill húmor í líberalinu í dag. Mér finnst þetta svo gaman ef maður horfir bara á baráttu liðina áratuga eins og til dæmis kvennafrídaginn. Það var nú sérstaklega tekið til þess að því ég var nú á þessari frumsýningu áðan á myndinu kvennafrídaginn að það var svo mikill húmor í baráttunni og svo mikill léttleiki og það gerði þetta. Ég man bara þegar ég var 11 ára og fór á kvennafrídaginn niður með, sem sagt á Lækjartorg með ömmu og mömmu og þú veist, það var allir svo glaðir og það var sungið og það var spilað og þú veist, það vantar svolítið gleðina í baráttunni í dag. Það er allir svo reiðir og orðljótir og líka réttindi Já, það er líka, það getum öll bara tekið þetta til okkar að gleðin er svolítið farin. Það er svolítið svona leiðinda dýrkun í gangi. Ég sá svo geggjað kosningamyndband frá Framsókn. Þau eru svona, Framsókn ræsir vélarnar. Og þetta er svona hádramatískt 7. sinfóní af Beethoven sem sumum finnst svona jarðarfara tónlist, en mér finnst það alls ekki. Þetta er, þú ert frekar að berjast við hinn myrku öfl og þú sér sig Var þetta að berjast við Framsókn? Nei, Sigurður Ingi er að fara, það eru blikur á lofti en Sigurður Ingi, hann lætur ekki hræðast. Þetta var rosalega skemmtilegt. Hann lappar út á hlað og þar er gamall traktor. Eftir að hafa klætt sig í sparifötin. Já, og ræsir traktorinn, Framsókn ræsir vélarnar, svo ekur hann svona á hennu fagra Suðurlandi með þessa hádramatísku tónlist og mér fannst svo mikill húmor í þessu, mér fannst þetta svo fyndið en svo fauki fólk og ég var svona skömmuð að ég var að rósa þessu bara minni síðu en mér þætti þetta sniðugt og skemmtilegt og flotta tökur Fauki fólk? Já, þetta þótti, hvað? Þeir eru snillingar í kostningu. Tryggur Mortensen sem er að baki þessu og bara... Þetta var brilljant og mér fannst það, og það finnst mér einkenna og gera Framsókn og þess vegna gengur svo vel í kosningabaráttu að þau halda alltaf í húmorinn og það er svo mikið leikgleði. En það verður að vera leikgleði og þetta útspil hans Sigurðar Inga að setja Höllurhund fyrir fram að sig var algjör snild, ég verð að segja það. Það var eitthvað smart. En hvað er það nákvæmlega? Þú veist, var hann að vera mikill riddari eða var hann bara að bjarga sér af því að hann sá ekki fram á að geta komist yfir höfuð á þingi hann var í fyrsta sæti? Hann getur ekki mætt í kosninga með síðustu 7 ár. Þannig hann verður að finna nýjan front sem að bara neitar að ræða síðustu 7 ár og tekur Höllurhund og setur hann fyrir framann. Af því Framsóknarflokkur verður að mæta til kosninga eins og hann fæðst í gær. En allir flokkar er að reyna að leika þann leik. Þetta er brilljant nú, maður veit ekki alveg Höllurhund í forsetakosningunum var eiginlega bara eins og hann fæðst í gær. Í samvinnuhyggjunni, Og hefði eins og hann fæðst í gær. Já, en hún heldur svo sannarlega loftum, gildum bara samvinnuhugsjónana og bara öllu því sem okkur finnst sem svona laðar fólk að Framsókn. Sem að Framsókn var kannski í tíð var eiginlega að deyja út í tíð Steingríms Hermannssonar. Já, en þetta er svona En hefur ekki verið í Framsókn Finns Ingólfssonar og félaga.
Nei, það má deila það. En Framsóknin skepna sem getur bara verið breytt sér í báðar áttir. Ég ætla að segja það, Framsókn býr yfir eiginlegum sem öll stórfyrirtæki heims er að reyna Framsókn býr yfir eiginlegum sem öll stórfyrirtæki heims er að reyna að tileinka sér. Það er að þau geta sífellt breytt sér eftir stefnum og straumum og því sem er að gerast í samfélaginu og aðlaga sig bara að samfélaginu. Þetta er búið til stígvél og það er búið til síma. Já, akkurat, en haldið kjarnanum. Sem er kjarnanum? Það sem fólk upplifir sem kjarna, það er til dæmis samvinnu hugsjónin. Ég spurði Sigurð Inga eins og hvað væri samvinnu hugsjón Framsóknar. Og hann fór að tala það að væri samvinnuverkefni sem er eiginlega að láta einkaaðila leggja vegi og rukka vegagjöld. Þetta er ekki samvinnu hugsjónin. Það er bara eitthvað eitthvað í traktornum fyrir að keyra. En þetta er það sem snertir taugar hjá kjósendum. Það er að þú getur túlkað, hann getur túlkað það er líka náttúrulega þegar við horfum á þessa ríkisstjórn fara frá völdum og þá fannst manni raunverulega, þá fekk maður á tilfinninguna, var Framsókn einhvern veginn eini flokkurinn sem var að vinna vinnuna sína þarna. Að meðan hinn voru að rífast hvalveiðar og öll möguleg dægur mál bara sem voru í boði. Þannig þetta var svona... Var Framsókn eini flokkurinn sem var að vinna vinnuna? Já. Sigurður Ingi Framsókn var með húsnæðismál á síðustu 7 árum. Hvað ætlar að mæta til kosninga og segja það? Við sem séum húsnæðismál síðustu 7 ára, við bara geta það ekki. Og öll barnamálin, það er nú allt einn rjúkandi rúst virðist vera í... Það var ekki bara einin flokkurinn sem var ekki að gera neitt og þess að þú gerir ekki neitt, þá styggir eins og segir í spámanninum, í hjólnöfinni mætast 30 pílárar en væri ekki fyrir öxulgatið, stæði vagnin kyrr. Ég ætla ekki að fara þetta er bara 0. Það hafa, jú Framsókn er svolítið eins og skilnaðarbarnið. Það voru byggðar rosalega margar íbúðir en ekki nægilega margar. Þau komu með þessa laust hlutdeildarlánin en hún var ekki fjármögnuð. Það virkaði ekki. Þannig ég veit ekki hvað hinni flokkunir voru bara túr það. Það voru ansi margar ófjármagnaðar lausnir í þessu dæmi öllu saman en það má ekki hækka að leggja skatta á neitt. Framsókn nýtur þess samt svona að vera frí af ábyrgð á þessari sprungu. Svona þetta... Þeir hlaupa ekki í burtu. Nei, þetta var Sjálfstæðisflokkur og AFG fyrst og fremst sem að rákust þarna á og Framsókn var bara sakleysingin í miðjunni. Eins og barnið sem var skilið eftir. Já, nákvæmlega. Hjónin fóru. En það er náttúrulega fyrst og fremst Sjálfstæðisflokkurinn sem að sleit þessu. Já, og Bjarni gerði það held ég bara til að bjarga einskinni, hann er snillingur í því hann á nýju pólitísk líf. Heimir Már fór í sína kremlólógíu og gott ef hann heyrði ekki bara í Ólafi Ragnari með þetta mál og honum var mikið niðri fyrir þegar hann fekk Sigurð Inga í viðtal til sína og var að fór nú helmingur með viðtalinu bara í það að hann var að útskýra það að Bjarni hafi nú ekki staðið alveg rétt að þessu. Hann satt bara brosandi, já, hann hefði þetta nú meira þetta að gera, þetta er heppilegara og bara brost út af eyrum. Bara he couldn't care less. Hann er alveg bara fættur til að vera í kosningabaráttu þessi maður. Já, en Össur Skarphéðinsson lýsti þessu þannig að sjálfsögðu Svandís var búin að segja, heyrðu, ég ætla að slíta þessu samstarfi þegar að mér hentar og þangað til ég geri það, ætla ég ekki að gera neitt af þínum málum og það hef ekki verið neitt annað í stöðunni fyrir Bjarna en að gera það sem hann gerði. Hvað lýsti hún því yfir? Hún lýsti því yfir eftir landsþing Vinstri grænna. Hún lýsti því aldrei yfir að hún ætlaði ekki að gera neitt. Ég hef alltaf fyrir að mig að flokkar ekki bara álykta á það sem þau vilja á sínum landsfundum. Það var reyndar, Guðmundur Ingi sagði í einhverju viðtali og ég rökksótti við þegar hann sagði það, að þau vildu enga breytingar í útlendingamálum og þau vildu enga breytingar í orkumálum. Og mér finnst þetta að vera svona herska á yfirlýsing. Jú, hún var alveg herska. En ég meina Svandís lýsti því nú ágætlega hvernig þessi stóri ágreiningur í orkumálum var. Að Guðmundur Ingi hefði sagt í ríkisstjórn þegar að rammaáætlun var tekin fram að það væri nú eitthvað þarna sem þyrfti að athuga vegna þess að það gengi á friðlýsingar. Bjarni hefði horft á plaggi og stungið í aftur ofan í skúffu og síðan ekki nefnt það í marga mánuði. Og það var þessi stóri ágreiningur. Það er náttúrulega þannig að í svona samflokkastjórn þá koma upp ágreiningsmál sem þarf að setjast niður og leysa og finna einhverja lausn á. Og þú getur ekki talað að það sé einhver rosalegur ágreiningur þú gerir allavega eina tilraun til að leiða málið í einhverja sátt. Talandi það, getur Sjálfstæðisflokkurinn sem vill vera stærsti flokkur í Íslandi og svona þunga með íslenska stjórnmála
mætt með formann sem að getur ekki haldið saman ríkisstjórn. Já. Er það bara boðlegt fyrir Mér finnst bara Bjarni vera svolítið svona, þetta eru aðstæður sem að hann skóp ekki og mér finnst hann, ég meina þessar lýsingar þína frá því áðan, þetta eru utanakomandi faktorar, hann er í svakalega þröngri stöðu. Ég held að hann sé að mörguleiti mjög vannmetinn stjórnmálamaður. Hann er í mjög þröngri stöðu og Bjarni er allavega, hann, eins og ég sagði, hann hefur alveg gríðarlegan hæfileika til þess að bjarga sínu pólitíska lífi þegar aðeins er sótt. Og fram að þessum slitum hann er alveg snillingur í því. 13%. En sjáðu bara aðra íhaldsflokka, við höfum nú rætt þetta áður, sjáðu þessa borgaralegu íhaldsflokka á Norðurlöndum og í Bretlandi, sérðu hvernig þetta er að þróast. Það eru flokksbrot sem er að taka yfir umræðuna allstaðar eins og er að gerast hér með miðflokkin. Þetta eru populískir hægri flokkar sem eru að berstrípa þessa flokka. Og ég meina, og Bjarni er að reyna að bregðast við því með því að tala mjög hart í útlendingamálum og þarna... En það var þetta pólitíska líf Bjarna Benediktssonar var að hanga á blóðþræði allt þangað til hann sleit þessari stöðu. Innan Sjálfstæðisflokksins styrkt hann sig gríðarlega. Hvernig gat hann styrkt sig með þessu? Hann bara... Spáiði að hann bara rísi upp í næstu konum? Sko, ég átti reynda að vona að Sjálfstæðisflokkurinn færi meira upp eftir þetta, hann gerði það ekki og það, ég held að sé bara aðrar ástæður fyrir því að hann hefur við höfum oft heyrt talað að Sjálfstæðisflokkurinn og við munum til því að það var einhverju leiti svona breiðfylking og þetta var flokkur pípara og rafvirkja og allir sem voru með lítil og meðalstór fyrirtæki og þeir hafa bara mist þann hóp fyrir löngu síðan. Hvort á frá sér myndu þeir segja píparnir. Já, þetta er bara flokkur auðvaldsins, þetta er bara allra ríkustu sem er þarna. Þetta er flokkur fjárfesta. Bara Bjarni og hans ættmenna. Já, ég mótmæli því ekki. Það verður enda bara með 2% flokkur. En innan flokksins þá styrkir hann sig gríðarlega með þessu skrefi sem hann tekur og í raun og veru í öllum viðtölunum bara dagana eftir. Það er bara Sjálfstæðisflokkurinn fekk aftur trú á Bjarna Benediktssyni og hann myndi vinna kosningu á landsfundi í dag. Hann hefði verið settur af á landsfundi ef hann hefði farið að því að slíta stjórninni í vor eins og hefði að mörguleiti verið heppilegra fyrir Sjálfstæðisflokkinn sem og samstarfsflokkana að gera. Þannig að hann er að bjarga sínu pólitíska lífi með þessari ákvörðun og hann í rauninni honum tekst aðeins að efla flokkin í leiðinni og ná Þórdísi Kolbrúnu inn í Suðvesturkjördæmi. Ef að Sjálfstæðisflokkur fær 16-17% fylgi, haldið að Bjarni lifi í kosningunóttinni af? 17-18% fylgi væri mikill varnarsigur fyrir Sjálfstæðisflokkin í þessari stöðu og ég held að flutningu Þórdísar í Suðvestur sé bara Bjarni horfir á það að hann muni segja af sér á kosninganótt. En hann mun þá allavega ekki vera settur af, ekki á kosninganótt kannski, en hann mun þá allavega ekki vera settur af á landsfundi. Hann bara axlar ábyrðin á slæmi gengi í flokksins og segir af sér og Þórdís tekur við sem er hans valdi. Hvenær hefur það gerst? Ég meina þetta hefur nú verið löngstjórnmála hjá honum, niður á við. Jú, hún Oddný gerði það reyndar í Samfylkingu, en það ég myndi ekki sjá það gerast. Nei, Bjarni er ekkert að fara að hætta. Heldur að Bjarni reyni að mynda nýja ríkisstjórn? Með hverjum? Sjálfstæðisflokkurinn reynir alltaf að mynda ríkisstjórn. Sjálfstæðisflokkurinn og vill mjög gjarnan vinna með miðflokknum, þið sáðu það nú þegar þeir voru að ræða saman, það var mikil... Já, ég er aldrei spennt, sko, að því ef að Sjálfstæðisflokkurinn hlýtur að þurfa núna að fara að sækja á miðflokkin til þess að sækja fylgi. En þau eru búin að vera voðalega kurteis. Þá missir það fylgi yfir til Viðreisnar. Já. Þau eru búin að vera rosalega kurteis í garð miðflokksins, finnst manni, og maður hugsar, já, það er að því þau vilja halda öllum leiðum og opnum til að mynda ríkisstjórn. Nei, Sjálfstæðisflokkurinn er ekki verið kurteis í garð miðflokksins. Það er bara þvílíkar skærur sem ganga þar á milli. Segðu. Ég man það nú ekki í fljótu bragði en ungir sjálfstæðismenn eru á Twitter að drulla yfir Snorra það var innantökur það var þarna og starfsmenn þingflokksins voru ráðast gegn ungliða hreyfingu miðflokksins Freyfaxa
Ég held að það langi mjög mikið til að vinna saman og í þarna mjög harðri hægri stjórn og það verði Miðflokkurinn, Sjálfstæðisflokkurinn og þeir vilja fá með sér Viðreisn eða Framsókn. Það er alveg augljóst samt. Í öllum viðtölum, ég var með Áslaugu Örn í viðtalið daginn og þegar maður heyri Sjálfstæðismenn tala, þeir eru sko... Já, þau vilja mynda stjórna þeim. Þeir hafa samt miklar áhyggjur af fylgisaukningu Miðflokksins. Já, ég heyri það. Þau eru alveg opin með það. Fylgisaukningu Samfylkingarinnar. Þeir segja, Samfylkingarfólki ekki okkar fólk, við getum ekkert verið náðið það, en Miðflokkurinn að taka á okkur. Þeir eru brjálaðir yfir því. En svo það líka, að því núna erum við með svo marga flokka með óskaplega lítið fylgi. Og þá verða allar hreyfingar á milli flokka bara pínu litlar, 1,5%. Það geta orðið svo þýðingamiklar og ég var eitthvað að leika mér að reikna þetta út bara með að ef að Viðreisn myndi bæta við sig 1,5%, þá getur það þýtt að Sjálfstæðisflokkurinn myndi missa 3 jöfnunarþingmenn. Þannig svona að vera mjög erfitt að spá sko hvernig sætin lenda. Mér finnst ekkert ólíklegt stjórnarmynstur auðvitað bara með ef að Miðflokkurinn bæti aðeins vissi að það fer eftir í hvernig hann heldur á spilunum. 17%? Já, það fer eftir í hvað hann er að fara að kynna á listana núna á næstu dögum þeir geta mjög auðvitað að mista niður en það geti að fara inn með það gæti alveg gerst að Miðflokkur, Sjálfstæðisflokkur og Viðreisn myndi bláa hægri blokk. Það er erfitt að spá þetta en ég held að tímasetningar skipti hér öllu máli eins og við sáum nú í forsetakosningunum þegar hún Halla Tómasdóttir skaust upp alveg á hárréttum tíma. Ég held að Samfylkingin sé að hefði myndið að toppa á röngum tíma. Já, ég held að það sé rétt þaður og ég held að Viðreisn sé að sneika sér upp nú. Það er óskastaða fyrir Viðreisn, það eru efnahagserfiðleikar, háir vextir og þeirra eina aðalmála evran. Þau halda sig alveg úr öllum svona skærum og leiðindum. Það eru svolítið eins og Halla Tómas, svona frírættir sem enginn er að níðast á. Það hefur enginn áhyggjur af þeim. Akkurat. Og svo toppaður og og ef að Þorgerður Katrín lýsir því yfir að jafnlaunavotturinn hafi verið mistök. Já, og þá er þetta búm. Þá er ekki með það hvað. Erum við búin með flokkana, við erum búin að tala Framsókn, við erum búin að tala Sjálfstæðisflokkinn. Flokk fólksins, Flokk fólksins, það er Jakob Frímann er hættur, honum var fórnað fyrir að hafa verið að gæla við það hann og Tommy að ganga inn í ríkisstjórnina ef að VG yrði hent út þarna upp úr páskum. Nú er það málið? Er það ekki? Já, þú segir Þeir voru þarna, var ég að vera að ræða svona einhverjir svona sem verið kringu Sjálfstæðisflokkinn, var rætt við svona hlutaflokki fólksins og það hljóta að verið þeir tveir. Já, það er allavega einhver kerkja þarna á milli og augljóst að Inga Sæland er að refsa þeim fyrir eitthvað. Ég veist ekki hvað það var nákvæmlega og þeir eru mjög ósáttir. Já, ekki Tommy en Jakob er það. Já, Tommy leynir í betur. Já, hann er ósáttur. Jakob bara sagði sig úr flokknum. Já. Tommy sér sér engan hagið í að vera ósáttur út af þessu. Hvað hann að græða á því? Það er eitthvað annað? Nei, ég finna hann alltaf löngu, þó hann sé mjög ungur í anda, þá er hann alltaf komin vel yfir eftirlauna aldurinn, sko. Hann er alveg óhætt að fara að slaka á. Já. En þetta er sérstök stemning, þarna sem er að myndast. En hvaða flokkar haldið að geti... Hvað er með Ragnar Þór Ingólfsson? Fyrst einhver aðskiptamáli? Já, ég held að það sé svolítið sterkur leikur fyrir það. Húsnæðismálin eru mjög stór faktor í þessum kosningum. Hann er einn af þessum mönnum sem færi sérstaklega taugarnar á Valhöll. Já, það eru brjálaðar út í hann. En muniði eftir Silvínu Kastljósi sem var mánudagskvöldið eftir, það fóruðu loksins í útsettingu. Það hafa nú verið birta myndir sem er mjög fyndnar af því svipnum á Bjarna Benediktssyni þegar hann að hlusta á Sigmund Davíð og það er bara, hann er eins og ástfangin unglingsstúlka eins og sagt er. En þar var Inga Sæland líka mjög mikið að gefa undir fótinn til hægri og hún hefur bara eiginlega sjaldan birst í aft hægri sinni eins og ég. Já, þau voru þrjú alveg hræðilega. Þau voru svo ánægð hvort með annað. Já, þau var bara, þau grétu bara af gleði og
ást. Ég hef bara aldrei almennilega átt að mig á erindi Flokks fólksins. Þetta svolítið svona, við viljum ekki breyta neina, við viljum bara meiri pening. Það ekki svona kjarnin í stefnunni? Hún hefur orðað að nýta æðsta ræðupúll landsins. Jú, einmitt. Hægri öryrkjaflokkur náttúrulega mjög einkennilegt samsetning. Ég veit ekki hvernig þau ætla í rauninni að fá fjármagn til þess. Og hún er búin að vera þarna ansi lengi. Stofnaði flokkinn 2016. Þegar kjósendahópur aldraðir er alltaf mest ört stækkandi hópur landsins. Þannig að það er alltaf, það bætir bara í fylgishópin. Þannig að það er ekkert skrítið að hún hafi tórað svona lengi. En þau eru náttúrulega hægri flokkur sem vill bara hjúra sig upp að sjálfstæðisflokknum og miðflokknum sem vilja ekki leggja á skatta eða auka sem sagt kökuna, þannig við getum í rauninni lyft undir aldraða og öryrkja og gert það sem þarf að gera. Þannig ég veit ekki, Inga Sæland þarf að útskýra það, hvað hún ætlar að sækja þessa peninga. Nei, hún útskýrir aldrei neitt, en það stoppar hana líka aldrei neitt, Eru hægri flokkarnir samt ekki alltaf að tala um þetta að þeir vilja akkurat gera það, að stækka kökuna? En ekki, en hvað ætla þeir að taka peninga úr ríkisbákninu til þess að færa þessum hópum? Því að það er brauðmálakenningin... Þeir eru búin að vera að stækka þessa köku í 30 ára og hún er ekkert að stækka sko. Nei, en það er alltaf hana mandran sko. En Inga er rosalega áhugaverð stjórnmálakona sko, og kemst upp með allt sko. Það er aldrei neitt sem leiðréttir hana eða svona svararinni. Ok, mun VG lifa kosningarnar? Já, ég held að. Ég held ekki. Ég held að þetta veri bara banabitt í VG og flokkurinn muni síðan leggjast af. Það heyrið svo lítið í VG núna eitthvað. Já. Það er svo séð einhverju stórkostlega vandræði við að raða á lista eða það er eitthvað... Svakalega niðurlút eitthvað. Ef ég væri þannig í VG myndi ég segja, Sandi, þú verðum að heyra eitthvað í þér á hverjum degi. Já. Þú ert að leiða endurins flokksins, hvað ertu? Hún er bara hverji. Nei. Já, og það eina sem hún hefur sagt sko, á tröppunum og Bessastöðum og þessum hún hefur verið í viðtölum að erindi Vinstri grænna sé svo mikilvægt vegna bakslags í kvennabaráttunni og grænnar orku og og þetta eru bara mál sem sem eru í fínum harvegi. Við erum lengst komin af öllum þjóðum heims í þessum orkuskiptum svokölluðu og kvenréttindi eru hér með því besta sem að þekkist á Viðubóli. Segðu bara eins og þið finnst frostu minn of mikil ef eitthvað er. Já, ég var ekki á djarflega mælt í þessum félagskap, mjög djarflega. Já, ég veit ég er odd man out þess vegna er ég fenginn hingað. Þú er reyna að bakka þig. Ég fekk Jakob Bjarnar. Já, mér fannst það mjög djarft að hafa okkur saman sko. En það heyrist bara þegar hún mætir framan hljóðnemann og að þá klúðrar hún bara hverju tækifærin eftir öðru til þess að gera Vinstri græn gildandi eða sko tala fyrir einhverju erindi þeirra. En mér finnst það kannski mjög skiljanlegt kannski að fólk fari aðeins og sleiki sárin og reyna að koma saman listum og svona. Það er rosalega skrítið að vera hamra á einhvernum feminism, maður. En Svandís hefur ekki alveg fundið fjölina sína í þessari aðdraganda þessari kosningabaráttu og maður hefur svo sem ekkert séð til Vinstri grænna sem að gefur sérstakt tilefni til Björnssyni. Það er ekki búið að leggja fram einhverja svona skothelda lista eða það er ekkert svona, þú veist, þau þurfa að fara að koma, þau þurfa að fara að koma með eitthvað. Steinun og Bjarkey og Jódís Nei, Steinun náttúrulega Jódís hefur bara hafnað. Já. Eins og hún orðaði. Maður hefði haldið að óhugsandi. Jódís, já. Maður hefði haldið óhugsandi svona einhvern veginn að þessi einn af þessum gömlu fjórflokkum eða svona arftaki Alþýðubandalagsins og að það myndi einhvern veginn líðundi loka einn góðan viðdag en ég held bara reynilega það sé eitthvað sem við séum að fara að sjá gerast. Þetta muni heyra liðinni tíð. En ég finnst svolítið leiðilegt að heyra hvernig Samfylkingin og til dæmis talar sko VG og VG Samfylkingu mjög svolítið leiðilegt að þetta fer í þennan farveg. Já. Að þessi flokkar eru farnir að rífast en þau eru ekki... Hvernig er það? Ekki umbyrðið það? Nei, það er bara á niðurrandi hátt, maður sér það bara að það er ekki verið að búa til brýr eins og þessi flokkar það hefur aldrei verið. Það hefur alltaf bara verið að berast á bannaspjót. Já, ég myndi vilja sjá þau búa til brýr og vilja sjá þau einhvern veginn þarna
jafnvel búa til einhvers konar blokk, ekki VG og Samfylkingu heldur bara líka þessuna Framsókn. Ég myndi vilja sjá svona blokk á miðjunni og til vinstri og þarna það er 2 líklegastu stjórnarmynstur sem við fáum. Það er annars vegar miðjustjórn með þarna Viðreisn og Samfylkingu og Framsóknarflokki og kannski einhverjum einum viðbót eða hörð hægri stjórn. Þetta eru svona þau stjórnarmyndstöð. Hægri nær nú aldrei yfir 50%. Sko. Það er sjálfstæðisflokkur og miðflokkur hafa verið með 30%. All kjörtímabilið. Þetta bara flýtur hann á milli. Já, við erum að sjá að það er aðeins hærra núna. Svo ertu komið með flokk fólksins kannski góðum degi 38%. Og hvað er þetta eitthvað Viðreisn viðbútar? Viðreisn kemur inn í þessa bláu blokk. Með flokki fólksins og miðflokk? Já, en sko hugsanlega bara án fólksins með ef að dugar kannski 45% með mörgum döðum atkvæðum. Það komist enginn inn á þing, ekki sósíalistar, ekki VG og ekki Píratar. Við Viðreisn ekki orðið svolítið Framsóknarflokkur. Viðreisn getur bara flaksað. Það er líka mjög stutt á milli sko. Lýðræðisflokkurinn, heitir hann ekki? Haldið að hann fá eitthvað, lýðræðisflokkurinn, má bjóka það? Nei. En ábyrgfræðið við það eiginlega finnast. Lýðræðisflokkurinn náttúrulega að hafa eitthvað að miðflokknum. Við það finnast það sem getur gerst í kostingunum. Fyrir utan það var hvað heitir það, Samtökin 22 stillir sko hvað heitir það, Eldur á móti Uglu í norðvestri. Ugla er Píratar. Já, þau í sama kjördæmi, já. En svo það annað þegar Kristrún mætir með tvíeggið, kemur ekki ábyrg framtíð. COVID-flokkurinn alltaf bjóða á móti, þannig það verða svona auka orðsta þar. Já, þetta verður fróðlegt að fylgjast með þessu. Kritar tilveruna. Allt í það verður bara komið 2021 eða hvað það var, við verðum komið með grímur að horfa á kostingasjónarspil. Já, við komum sjálfsagt með þessu áframaldi, komumst við aldrei til þess að ræða verðbólguna og vaxtastíð og hvað að gera við þessi heimili sem er að slígast undan þessu öllu. Við verðum bara að ræða einhvern veginn þarna COVID og bólusetningar og útlendingamál sem er einhver svona tilbúin gæluverkefni einhverja rasista og svo verðum við að þarna farin að ræða líka þarna COVID. En eru þessir flokkar eða þessir litlu flokkar að skila ná mörgum undirskriftum? Ég held að það er alveg á að vera vel mögulegt sko. Það hefur verið í þessu kosningu þá hafa verið miklu fleiri framboð núna. Í Reykjavík var ég held að 2018 þá voru 16 framboð. Bara í sveitarstjórnarkosningu Reykjavík. Ég held að þessir flokkar verði ekki mjög fyrirferðarmiklir eða málefni þeirra sem þú ert að nefna. Ég held að það verði ekki að þælast mikið fyrir. Nei, það er bara þessi málefni eru komin á dagskrá til dæmis Miðflokksins sem að verði mjög atkvæðamikill í þessum kosningum. Þeir eru með þennan transhattursmann þarna í norðvestur og... Nei, ekki Miðflokkurinn. Nei, það er lýðveldisflokkurinn. Frjálslyndi lýðveldisflokkur, hans Ármann Þórs Jónssonar. Já, það er lýðræðisflokkurinn sem er með elda yfir. Mér fannst það nefnilega miðflokkurinn bara, ég hugsaði... Hver er í miðflokknum í norðvestur? Sverige komið. Hvern geta þeir látið til að trompa þetta? Snorri Bettel, nei, hann er í Vestmanni. Herðu, gaman að fá ykkur og spjalla af mikill alvöru stöðuna. Það er mikið talað fólk og eitthvað svona, það er náttúrulega, benda það að það til eiginlega þessu tíma þegar við erum að raða á lista. Já. Ég hef ekki trú að við verðum að tala fólk til kosninga og vísa alltaf í Óla Þór Harðar sem eru með kosningarannsóknir hérna í 40 ár. Það er yfirleitt ekki það sem að ræður afstöðu fólkið á listunum. Heldur kýs fólk yfirleitt eftir því sem það telur vera lífsafstöðu sína. Það er það sem að ræður. Já. Ég held að það sé nú allir gangur á því. En þetta er búin að vera eitt stór svona heitur pottur. Ég held að það sé líka tímasetningin á þessum þætti að þetta er allt búið að vera svolítið svona þarna bara eins og... Þannig á það að vera. Við erum að reyna að hafa samtalið ekki í kannski því formi sem að Kastljós er búin að berja niður samtal. Frosti þekkir þetta kannski líka, við hafa verið að endurnýja hvernig við tölum hlutina. Þannig að ég var bara að vitna í Óla Þór Harðar og ég þeim ég hafa ykkur aðra skoðanir, þetta er það sem kemur alltaf fram. Og að suminleiti held ég að sé eitthvað skekkja í þessu vegna þess að ég held að fjölmiðlarnir vilji frekar að þetta séu kosningar sem snúast fólkið og eitthvað svona. Að fjölmiðlafólkið er svolítið heldur að segja að detta eitthvað fólk inn í lúpuna sína eða eitthvað inn í hópin sem það er að vinna með og er voða spennt fyrir þessu. En almenningur vil kjósa málefni
og svo veist eitthvað hvert samfélag á að fara. Já. En því miður bara stjórnmálaumræðan okkar með þeim hætti að það næst ekki að það gegn, til dæmis kosningan 2021, það veit enginn hvað það snýrust. En það sem ég var að segja áðan, það er það að sko, ef að kosningarnar, ef að fólki vill að kosningarnar snúist málefni, að þá eru stjórnmálaflokkarnir svolítið búin að eyðileggja það fyrir okkur vegna þess að þeir fara ekkit eftir sínum málefnasamningum þegar þeir eru komnir til valda. Það er hendaði bara lóðbent í ruslafötuna og gera svo bara eitthvað allt annað. Þess vegna hittust þau svona ofta á Austurvelli. Mótmæla stjórnvöldum. Það eru Þóra Kristín, Frosti, Karen og Jakob Bjarnar sem ætla að fara heim að leggja sig, hann er skrifað mikið á Vísi. Já, alveg búið keira mig út. Og takk fyrir þína þjónustu. Þakkaði fyrir, kærlega. En ég ætla að sitja þérna áfram og ég ætla að fara að tala verðstríð í Reykjavík sem víst að vera að leggja af. Benjamin Julian, verkefnisstjóri í verðlagseftirliti Alþýðusambandsins, kemur hér þurr augnablik. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímalegu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.
Þá er að komið að neytendahotninu, hann Benjamin Julian, verkefnastjóri í verðlagseftirliti Alþýðusambandsins hingað kominn. Herðu, þið voru með svolítið fréttir að verð á mat hefði skotist upp aftur. Jú, akkurat, eftir 2 mánaða gríða stund. Já. Og hvað, hækkuðu allir bara á sama tíma eða? Já, það eru kjötvörurnar sem hækkuðu svona mest og þær eru svo þungar í körfunni að þær draga upp meðaltali alveg helling. Það eru svona eitthvað 4-5% hækkun kannski frá SS og Goða. Og það hefur mikil áhrif. Og svo eru svona aðrir þættir sem eru líka sligast upp eins og grænmeti og súkkulaði og svoleiðis. Og það út af hækkun Byrgja eða það vegna þess að samkeppnin að minnka? Nói Sirius að hækka súkkulaðiverði og SS og Goði að hækka kjötverði, svona stuttasagan. Undirbús fyrir jólinn? Það spurningin. Taka þetta snemma út svo maður verði ekki reiður yfir aðvendunum. Ég veit ekki hvort að þú getur lesað út úr verðmiðunum en það var mikið deilt það að leyfa afurðastofunum að saminast og þær eru byrjað að saminast. Akkurat. Getur þú lesað út úr verðmiðunum að þetta sé afleiðing af því? Sko, ég er ekki búin að gera tékka á því þú getur kannski bara sagt mér hvaða stöðvar það voru sem voru að saminast. Það var Norðlenska og KS var að saminast þar, ekki SS. Akkurat, það var það sem ég hugsaði. Það er saminning að baki Goða, myndi ég halda. Akkurat. En ef að Goði hækkar þá hækkar SS og ef SS hækkar þá hækkar Goði, það ekki? Ég held nefnilega í augnablikinu einmitt vegna þess að SS er þarna í rauninu undanskilið þessari þeim söguþræði, þá er ekki hægt að skýra þessa hækkun þannig. Nema það virki þannig að það verður svona aukinn kjarkur í því að hækka hjá Norðlenska? Einmitt, það getur verið og ég meina ef að samráð er að ræða þá er náttúrulega engin leið að vita hvernig þetta virkar. Nei, en samráð þarf ekki að vera í öskjuliðinni, það þurfi ekki að hittast. Það er bara hægt að horfa á verðmiða andstæðingsins. Það getur verið þegjandi samkomulag að ef að sá sem er svona leiðandi á markanum hann hækkar þá elta hinnir bara. Akkurat, það er möguleiki líka. Því að vill ekki búa til verðsangjörnuna. Akkurat. Ég meina, ég til dæmis ef að það sé eitthvað samráð milli Bónus og Krónunar þetta krónubíl en þetta er bara einhver leikur sem er farin á stað og hefur verið núna í gangi mörg ár og allir vita hvernig þetta virkar. Þetta byrjaði sem einhver benti á þetta og var svona saga, akkur heitir krónan. Það er samkomulag að allt kostar það 1 krónu meira heldur í Bónus. Og núna er Netto líka. Netto er byrjað að stilla sig af líka á þetta krónubíl. Þannig að Netto er að færa sig niður þangað sem krónan er. Siglir gegn straum hækkananna í þessum mánuði og er að lækka í mörgum tilfellum. En var það ekki þannig að þegar við hittust fyrst síðla sumars eða snemma haus að þá varst að tala að væri verðsamkeppni og meðal annars út af innkomu prís og það hefði mátt merkja það alveg bæði á Bónus og Krónunni nema hvað að Netto hefði hækkað áður. Já, og er núna að lækka aftur. Það er sko allar samkaupsverslanirnar, það eru Æsland, Krambúðin, Kjörbúðin og Netto fóru eitthvað mjög skrítið ferðalagi í sumar þar sem það verð hækkuð rosalega mikið í júlí og svo lækkuðu þau í ágúst og september og núna eru verðin búin að hækka alla leið upp í það sem áður var hjá Æsland og Krambúðinni sem eru dýrari 2 en ekki, það eru farnar að hækka aftur en ekki jafn mikið hjá Netto og Kjörbúðinni þannig að Netto og Kjörbúðin eru núna aðeins ódýrari verslanir heldur en áður en rússíbanni byrjaði. En ekki ódýrari heldur en voru páskana? Jú, allavega ef við skoðum röðunin á verslunum sem er kannski besta vísbendingin hvar þær liggja. Yfirleitt hefur þessi röðun verið bara föst. Maður gat næstum bara þulu upp í hvaða röðverslanir voru dýrar. Núna er þessi röð talsvert breytt. Netto er orðið ódýrari en Fjarðarkaup og Kjörbúðin er orðið ódýrari en Extra og Prís eru ný á markað á botninum. Er ódýrast? Já. Ódýrari en Bónus? Ódýrari en Bónus. Og í bara þeim vörum sem að ef ég færi út í búð og ég myndi kaupa mér ekki einhverju svona hliðarvörum sem eru notað bara til þess að auglýsa og trekkja inn tilboð. Nei, bara í öllum samanburði þá eru þau og þau eru ódýrari sko bilið milli Prís og Bónus er núna meira heldur en bilið milli Bónus og Krónunar var. Þannig að það er meira ódýrara að kaupa í Prís. Hversu mikið? Það maður veldi alltaf því fyrir sér að því að þetta er ekki í hverjunni hjá mér. Er þetta bensínisvirði? Er þetta þess virði að fara í strætó og eyða 1,5 auka tíma í að fara út í búð? Það eru nokkra vörur þar sem að Bónus og Prís voru í svona mjög svipari samkeppni eins og maður myndi kannski sjá í
milli bónus og krónunar, það sem svona krónu spursmál, en það voru alveg slatti þegar við vorum að skoða alla breiddina þarna fyrir nokkrum vikum, það voru ennþá svona 5% og 10% munur á svona 5%, 10% af vörunum. Það var alveg svona einhver slatti af vörum sem voru talsvert á þeirri. Og svo erum við núna að vinna í því líka að gera kílóverðsamanburði sem verða bara opnir, aðgengilegir og lifandi gögn, þannig að það verður hægt að sjá bara ef þú vilt kaupa epli, hvar ódýrasta kílóverðið á epli. Hvar þessi lifandi gögn? Þau eru bara á skrifstofunum minni núna, ég ætla að opna aðgangina þeim bara á næstu dögum þegar ég er búin að búa til nóg marga körfur. Ég þarf náttúrulega fyrst að tína saman allar vörurnar inn í hvern samanburð og það er svolítið handavinna, þannig að það er verkefni þessar daga. En það þið eru með app sem einu sinni hét prís eða 8 hita prís. Þetta er rosalega gott nafn, fannst okkur þá og núna þurftum við að finna annað nafn sem að bæði hendaði, lýsti vel nýja verkefninu og nýju virkninni sem við bjóðum upp á, en myndi líka ekki vera notað af einhverju matvöruverslun í framtíðinni. Það er svo vont að það mun enginn taka þau. Já, það er svo öðruvísi. Það heitir nappið núna og það er til þess ætlað að nappa verðhækkanir til viðbótur við að geta athuga prísvarana og það þýðir þá að þegar þú ert að skanna vöruna inn í búðinni og sér það verðmiðin stemmir ekki við það sem þú sérði í appinu, þegar þú sér það verð hefur hækkað að lækka, þá getur þú tekið mynd af því og senda inn og við uppfærum og leiðréttum. Ok, ef ég er í einni búð, segjum bara í Netto eða segjum við kjörbúðinni er ekki kjörbúðin á Hellu og ég sé þarna verð á einhverju vöru og það er 15 krónum dýrara heldur en þér. Ég tek mynd af því, sendi það og þá bara hækkar það allstaðar. Hækkar í gagnagrunnum okkar sem síðan mataður í appið við öllum hinnum. Er það þannig að í kjörbúðinu og Netto að það sé sama regla og í bónus að það sé sama verð á allstaðar á landið? Allavega hef ég ekki séð merki neitt annað. Svo við farið í athuga verðið af Hellu og Hvolsvelli? Verðin hafa verið aðtuguð á Hellu og Hvolsvelli, ég hef ekki gert það alltaf sjálfur en við erum náttúrulega stéttarfélögin eru mörg og víða, við fáum hjálp oft liðsinni frá fólki út á landi líka sem getur tekið tekk fyrir okkur. Nú líklega, ef maður myndir skoða keðjurnar, þá líklega Netto og kjörbúðin svona frekar á svona túristaslóðum. Er ekki styrkur þeirra næstu í Suðurlandið og allavega kjörbúðin er náttúrulega landsbyggða og krambúðin var það líka. Getur verið að þessi hækkunandi sumar hafi verið til þess að fleyta rjóma ofan af túrismanum? Ég veit ekki, en ég meina það voru allar 4 verslanirnar í þessum, líka í Æsland og ég einhvern veginn áttaði mig ekki alveg á því. Það er náttúrulega alltaf spurning hvort þetta hafi verið það, en síðan af hverju þá að lækka svona rosalega í ágúst. Þetta er bara ráðgata. Ef fólk er með nappið og tekur myndir og þá og ef það er mikil notkun á þessu, að þá eru allt í orðnir hundruður og þúsundur af Benjamin Júlíunum að taka. Akkurat. Og það er draumurinn að þetta gangi næstu í automatist? Ég gerir mér enga grillur að þetta muni ganga bara þannig. Það mun þurfa starfsfólk líka. Þú manst að Neytendasamtökin höfðu draum þetta þegar Ólafur Arnarsson var kjörinn formaður? Breiddin sem við erum með núna og þessi þykkt í gögnum sem við höfum núna, við myndum ekki ná að halda henni uppi á þessu einu saman, er í nokkuð vissum. Hins vegar mun þetta leyfa okkur bæði að grípa hækkanir hraðar. Það eru nokkra verslanir sem við getum bara farið í á nokkra vikna millibili, það eru bara of margar búðir til þess að fara í hverju viku allar, en það hjálpar okkur að halda hlutum aðeins meira lifandi. Þetta býður fólki sem langar til að hjálpa upp á leið til þess og þetta leyfir okkur líka kannski gæjast aðeins inn í aðrar verslanir sem við höfum ekki sett inn í okkar grunna nú þegar. Eins og? Ég bara fataverslanir til dæmis eða ef einhver sér eitthvað mjög áhugavert. Við erum með miklu fleiri verslanir heldur en bara matvöruverslanir í grunninum okkar, þó við séum ekki að leggja áherslu á það í birtingu og fólk sem hefur verið að skanna kannski eitthvað lyklaborð heima hjá sér eða eitthvað svolítið, við tekið eftir að nokkrar raftækjaverslanir eru með inn í og kannski sér maður í einhverju verslun lyklaborð eða eitthvað tæki eða einhvern hlut sem er seldur og sem er í grunnum okkar, en sú verslun, þessi eina verslun er ekki með. Kannski fyrir fólk í Melabúðin og tekur eftir að við höfum ekki fengið leyfi til að fara þar inn og þá kannski leyfi til að fara þar inn? Já, allavega þegar við fórum þangað síðast í vor, snemmi vor síðasta vetur, þá eftir að hafa náð 700 verðpunktum þar inni þá var okkur vísað út. Og hvað fórsöndum?
sko, ég veit ekki hvort að þessar forsendur myndi standast lög, en þetta svona vesen sem ég ekki að biðja eitthvað fólk að standa í fyrir. Það líka þröngir göngum í meðbúðin, erfitt að vera í... Já, nákvæmlega. Það erfitt að rífast í þessu þröngu göngum. Það auðvitað að vera í setuverkfallar. Ég meina, við höfum alveg tæki til að takast á við þetta og ef að við höfum fastan ásetningum að ná gögnum einhvers staðar, þá gerum við það, en ég meina, þetta líka bara spurningum hvers konar hlutum maður til að standa í. Ég meina, það bara þeim til skammar að vil ekki hleypa okkur inn. Heldur að fólki sem að verslar í meðlabúðinni sættist ekki við að plastpókin kostar bara 2.000-3.000 krónur meira heldur en í bónus? Það sem fólk getur gert þegar það verslar í meðlabúðinni, og það er kannski full seint í rassinn gripin, þau geta aðtöða hvað verðið er í öðrum búðum þegar þau eru komin þar inn, bara með okkar appi. Hvort að, ég meina, mér þætti náttúrulega sanngjarnast að fólk myndi ganga að þessu vísu áður en það gengi inn í búðina. En meðlabúðin, það vitið allir að hún er dýr. En líklega versla fólk hérna við að þau eru oft með vörur sem ekki fást annars staðar. Já. Svona þegar ég hafði hvað mestan áhuga á mat þá gæti ég farið í meðlabúðin og keypt allt sem ég vantaði. En ef ég fór í aðra búðir þá þurfti ég alltaf að fara í 2 eða 3 búðir til að tína það sama sem ég vantaði. Sko, það er alveg ótrúlegt fyrir þess að meðlabúðin er svo lítil. Meðlabúðin er æðisleg búð, þetta er skemmtileg búð, þetta er kaupmaður á horninu, hún sinnir hverfi sem er bara, mér finnst bara mjög fínt og þegar fleiri en þér finnst þetta hverfi fínt því að það bara hefur hækkað mest fasteignaverðið í þessu hverfi alls staðar. Akkurat, og ég meina það getur vel verið að fólki sem býr þarna í kring hafi efni á þessu, en svo líka, ég meina þessi 700 verðpunktar sem við fundum, það var ekki eins og þetta væri jafn dýr búð og ég bjóst við. Þegar ég skoðaði niðurstöðunar úr þessum hálfgerða samanburði, þá fannst mér þetta bara vera, ég held að hún hafi verið eitthvað á svipuðu róli á hagkaupi. En það var fyrir mörgum mánuðum síðan og mörgum verðbólgum síðan. Þannig að þér hefur verið vísað úr þessari búð? Ekki mér, starfsmanni. En ykkurum öðru búðum? Fiskibúður hafa stundum verið með leiðindi þegar við erum að gera Fúsi til dæmis, fisksalinn og fyrrum landsliðsstjarnan. Svo skemmtilegi fisksalinn, hann er rétt, já, ég vesla stundum við hann, það er mjög skemmtilegt að vesla við Fúsa. Jú, akkurat, en ekki gaman að fara á í verktöku. Já, allavega, við fáum ekki skemmtur en þegar við fyrir þangað inn. Það eru svona hinir og þessir og ég hef staðið í einhverju svona sannfæringarræðum við einhverja fisksala að það væri við erum nú að reyna að gera okkar besta til að hafa sanngjarna samanburði og þeir eru náttúrulega allir bestir í að skera fiskinn og velja allir bestu bitana, segja þeir okkur þegar við kíkjum þangað og finnst ekki sanngjarnt. Allir af þeim eru þeir bestu og með bestu gæðin og við getum ekki lagt mat á það, við þurfum náttúrulega á einhverjum tímapunkti að draga línuna og segja þetta er samanburðurinn sem við ætlum að gera. Annað sem að því maður býr hérna á Íslandi, ég verð ofta mest hissa þegar ég sé hvað ég er rukkaður. Þegar ég er að kaupa einn eftir svona skyndibita, svona hamborgar og pítsu, þá fer maður ofta að reikna það yfir í evrur eða dollar og hugsa býtu, maður er aldrei rukkaður þetta, aldrei hvergi, ekki einu sinni í Noregi, Nei, það er ástæða fyrir því að við gerum ekki mikla samanburði á þessu sviði og það er vegna þess að launakostnaður í Íslandi er hár og það er ekki eitthvað sem við kvörtum yfir, hann er það líka í Noregi. Og Sviss, þegar ég tók eftir þessu áður en ég byrjaði í verðlagseftirlitinu að þeir staðir sem að ég vann áður í stéttarfélagi, þeir staðir þar sem maður var hissa yfir hversu ódýrt og hversu þægilega ódýrt það var að versla þar. Það kom stundum í ljós, bara nokkrum vikum seinna að kjaramálasviðinu bárust mjög vafasamar spurningar innan úr þeim business og ég komandi með þá reynslu inn í verðlagseftirliti þá hef ég mjög lítinn áhuga á því að búa til einhverja samkeppni það að keyra verð undir kostnað allavega á launaliðnum. Þannig að þjónusta á Íslandi er eitthvað sem ég er hikandi við að fara í samanburð á nema það sé kannski einhverjum stærri geirum eins og í tryggingum eða bankaþjónustu eða eitthvað þannig. Fjarskiptum. Herðu, það eru spennandi tíma framöndar þegar eru kosningar, 30. nóvember. Það mun koma í lok þessa mánaðar og síðan í lok næsta mánaðar Hagstofumælingar á verðbólgunni. Hún fór niður síðast og helstu ástæður hún fór niður, það var mínustala. Ekki stór en smá, var að þar kom inn annars var skólagjöld í þá skóla sem að skólagjöld voru felld niður og hins vegar ókeypis skólamáltíðir.
að dött út og þá kemur mínustala og það það sem að stjórnarliðar að vísa til að við sem á réttri leið, þetta alltaf koma en náttúrulega svolítið finnst manni næstuði glæfralegt að reikna með því að næsta mæling sé á sömu leið sem ólíklegt að ég held að eftir að koma alls konar hækkanir og þetta sem að þið mæli núna að matur að hækka og þá líklegt að það komi bara í mælingunni núna í lok þessa mánuðar og hún verður lögð til grundvallar vaxta hækkun fyrir utan stjórnmála óvissa og allt þetta sem að Seðlabankinn þarf að hafa þegar hann ákveður stýrivexti þannig að ég veit ekki hvort ég þorði að spyrja því að gíska hvort að næsta mæling verði að verðbólga sé á upplið eða... Ég náttúrulega ekki að skoða aðra stóra liði sem að telja með fasteignaverð eitthvað sem það þarf að spyrja bara HMS og Hagstofan að því hvernig það stefnir og svo náttúrulega Hagstofan birtir hvenar í mánuðinum þau framkvæma sínar verðkannanir og það eru ekki yfir allan mánuðin. Gögnin okkar eru meðaltalsgögn yfir allan mánuðin sem ræðir og gögnin sem við birtum í þessari frétt voru alla leið upp að þeim degi sem við birtum þau á. Þannig að þannig að þau gefa vísbendingu ekki bara þennan mánuð heldur kannski einhverju leyti líka næsta og ég meina matvöruliðurinn var í mínus hjá okkur síðustu 2 mánuði og kannski segir einhver að þetta sé þá að það sé bara verið að ná upp einhverju sem var í beiðstöðu yfir júlí og ágúst, ég veit það ekki það hefði alltaf verið hægt að segja öfugt júlí og ágúst að það hefði verið beiðstaða sem við áttum inni eftir þessar miklu hækkanir mánuðina og missurinn undan þannig að, en hvernig hvort það spili eitthvað saman við hina liðina veit ég ekki, vegna þess að SS og Góðildam sem að hækka mjög mikið, það eru byrgjar sem að hækka, og það eru einhverjar ástæður fyrir því á þeirra. Það skiptir ekki máli í Hagstofunni, það er bara annarkot taka verðið eða ekki, þetta einföld íþrótt, annarkot verðbólga eða ekki. Akkurat. Það sem ég meina hvort að það sé einhver kannski samþætt ástæða á bakvið hækkanir byrgjana og hækkanir framleiðandana. En sjáið þið þá mun ef þið að mæla yfir allan mánuðinn, sjáið þið mun á því hvenær mánuðarins Hagstofan tekur sína pröfur? Ekki mikið. Það sem Hagstofan gerir sem við höfum ekki verið að gera þau eru með vigtir settar á hverja einustu vöru og ég held að það sé stærra flökt heldur en þessi innanmánaðar. Ég meina það sem getur kannski haft áhrif segjum að Netto hafi heilsudagana sína sem þau voru með núna í september eða ágúst-september að þau staðsetji þá einmitt inn í verðmælingatímabilinu sem var ekki tilfellið sem ég tekka hann samt á. Ég velti fyrir mér stundum hvort að verslanir geti leikið sér með þetta og það einhverju litið smá furðulegt að Hagstofan segi að bara á þessum 5 dögum eða hvað það þá erum við að skoða verðin og þá býðst náttúrulega stórum aðilum á markaði svona smá tækifæri til þess að leika sér að tölunum. Það vita það fyrirfram? Ég meina að þetta birtingar verðtöku áætlunin þeirra liggur fyrir opinberlega fram í tíman. Svo kemur nóvember og daginn fyrir kosningar Black Friday sem mikill útsölumánuður. Þar kemur reyndar Neytendasamtökin oft og biður fólk að vera á varðbergi að sjá hvort það hafi verið varan hafi verið hökkuð til þess að vera lökkuð aftur. Akkurat. Þið eru náttúrulega með gögn það sem gætur fylgst með þessu og sett út bara viðvaranir strax að þvottavélin sem á að vera á 25% afslætti bara 10% dýrar en hún var í ágúst. Og það Elko til dæmis þetta að mínum að hrossvert að þau birta verðsögu og afsláttasögu hlutana sem þau selja. Þannig að þú getur bara smelt á einn takka á síðunni fyrir þann hlut og séð hvernig þróunin hefur verið. Það eru margir aðrir sem gera þetta ekki og það er þar sem við þurftum að fylgjast með og munum fylgjast með. En það væri náttúrulega best ef að allir myndu bara sjá sóma sinn í því að birta þessi gögn þannig að fólk þurfi ekki að velkjast í vafa. Svona dagar þeim fjölgar alltaf og eiginlega allir dagar sem eru haldir einhvers staðar í heiminum þeir enda eins og Black Friday náttúrulega bara amerískt fyrirbrigði. Ég held að það hafi verið orðið til í Japan eitthvað sem heitir dagur einhleypra. Það eru þeir sem hafa engan til þess að kaupa gjafir fyrir og þeir gefa sjálfum sér og hann líka í nóvember. Svona dagar þeir gætu dottið inn í mælingar hjá Hagstofunni. Það getur verið. Þetta er oft í byrjun mánaðar, svona kannski önnur vikan
Þannig að það alveg möguleiki að einhver svona dagur hafi áhrif. Ég veit ekki hvort að Hagstofan gerir ráð fyrir þessu í sínum útreikningum. Það er náttúrulega spurning. Ég meina 11. nóvember er Singles Day, er dagur einhleipra. Það getur verið að ráðtækjaliðurinn verði óvænt heldur lágur. Ég held að einhleipi gefið sér alls konar föt og skartgripi og ég meina að einhverju leiti má þetta alveg detta inn í vísitöluna vegna þess að ef að fólk sparar innkaupin sín þangað til að verðið lægra þá er náttúrulega eðlilegast að mæla verðið á þeim punkti. En ekki að mæli bara þar sko? Nei, ég meina að þú ættir að miða þetta við bæði verðið en líka veltuna, magnið sem er keypt. Þetta verða hörku spennandi tilkynningar frá Hagstofunni, bæði núna í lok þessa mánaðar sem að mun skipta einhverju máli þótt að sko verðbólga liðins tíma sé ekki það sem að ræðu mestu stýrivaxta ákvörðun, heldur eitthvað svona mat á afstöðu svo kallara markaðsaðila sem verður náttúrulega bara einhverjir 14-15 gaurar sem eru að kaupa verðbréf fyrir lífeyrissjóðina. Og svo taka afstöðu til stjórnmála áhættu og kannski verðum við með kennari í verkfalli, kannski verðum við með lækna í verkfalli, það geti verið 18. Hjúkrunarfræðingar, það er mjög líklegt að þeir verði kannski konur í verkfall. Þannig að þegar kemur að kosningunum, svona mælingar á svona efnastöðunni og hinnum svo kallaða stöðuleika, þetta getur orðið hörku spennandi tími sem er undan. Ég er ekki búin að setja upp stöðuleika vísitöluna mína en ef hún væri komin upp þá var hún fljótandi núna. Og hvernig er hún? Hvað er inn í henni? Hvað myndir? Nei, ég er ekki búin að búa til Ég held að þú værir búin að búa til vísu stöðuleikan í samfélaginu. Herðu, þetta er allt spennandi tímar. Takk fyrir að koma hingað á 50. eins og gerir vanalega. Takk fyrir mig. Og við höldum hér áfram við rauðaborðið að reyna að skilja þessa veröld og þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Það komið í sæl. Árni Hjartarson er til mig kominn og tilefnið er að hann hefur skrifað eða ritstýrt þessari miklu bók sögu herstöðanstæðinga eða hernámsanstæðinga. Hvað heitir þetta hjá okkur núna? Sko samtökin sem að núna eru svona í farabróti á þessu sviði eru samtök hernaðarandstæðinga. Hernaðarandstæðinga. Sem að hétu áður samtök herstöðanstæðinga. Þegar herinn síðan fór 2006 og þá þóttu mönnum rétt að breyta nafninu og þá er þetta líka orðið svona víðtækari og almennari tilhöfðun til friðarbaráttunar. Já, en segðu mér hérna, þetta er mikil bók, yfir 340 síður. Já, stóru broti. Já, stóru broti, þannig að það er nú til að myndum og texta greinlega. Já, það er til, sko við þurftum nú mjög að halda aftur af okkur með skrifin til að þetta er ekki of langt því að sagan er fjölbreytt og mikil og myndefnið er líka gott. En sko, andstæða við til dæmis Keflavíkurgöngurnar, hún var mjög hörðið náðu fyrir það ekki? Jú, þetta var alltaf hörð barátta, menn í rauninni er það þannig að þessi baráttan gegn hernaðaraflónum, gegn NATO og gegn hernum og herstöðunum hérna og hernaðarhyggjunni og vígbúnaðarkapphlaupinu. Þetta skipti þjóðinni í andstæðar fylkingar í 60 ár. Og þarna lá mesti svona klofningurinn á pólitíska sviðinu alveg frá 1946 eiginlega og þar til að herinn fór 2006. Sko, heimdellingar þeir svona voru með hvað voru þeir með? Þeir náttúrulega tóku myndir göngufólki en þeir reyndu líka eitthvað að stoppa göngurnar að leysa þær upp. Já. Það var reyndar sko á fyrstu árunum, þarna á áratögnum milli 1960 og 70 þá lendu menn oft í því í Keflavíkurgöngum að það var veist að göngunni með grjótkasti eða skítkasti og fúkyrðum
En þetta voru nú svona, má segja, ekki alvarleg upphlaup þannig, en þetta svo endurspeglaði samt sem áður nokkuð andrúmsloftið sem þá var. En þess ber ekki að sko Keflavíkurgöngurnar voru kannski stærstu úti aðgerðir, sambærilegar aðgerðir voru að þessari stærðargráðu voru ekki fyrir hendi. Þetta var það stærsta sem gert var þegar þúsundir manna voru gengu og tóku þátt í þessu og tóku heilan dag í það, labbar frá Keflavíkur til Reykjavíkur. Ég gekk einu sinni, það hefði gengið oftar ef ég verið út á sjó, en það var en þetta sko margt fólk kannski sem hefur náð mjög mörgum göngum. Já, ég þekki nú vísu engan sem að tók þátt í þeim öllum, en ég býst við að þeir séu til. Síðasta gangan á hann farið 1991, þannig að það kannski örugglega enginn sem að núlifandi sem að hefur tekið þátt í öllum göngunum, þetta finnst það ótrúlegt. En ég bara lýsi hér með eftir því að einhver gefið sér fram sem að hafi tekið þátt í öllum göngunum. Já, það er ekki til þess að einhver hafi gert það. En finnst þér þetta merkileg saga svona í svona, ef ég segi, pólitísk átök á síðustöld og jafnvel fram yfir aldamótin? Já, þetta er mjög merkileg saga. Menn hafa náttúrulega farið ofan í þessa atburði og þessa pólitík alla marg oft, en það og bæði í ævisögum sínum og í svona úttektum á atburðum aldarinnar, 20. aldarinnar en það hefur aldrei verið tekið svona fyrir með þessum hætti eins og gert í þessari bók. Þar sem að þar horft á söguna frá sjónarhóli þeirra sem að tóku þátt í baráttunni á götunni og utan þingsala og utan stjórnkerfis. Þetta er þessi almenna barátta gegn hernum og gegn NATO. Og hún hefur ekki verið rakin og greind með þessum hætti fyrir en hér í þessari bók. Nei, en það ekki réttur skilningu hjá mér að hér áður fyrr þá var þetta svolítið tengt, þessi barátta, svolítið tengt Alþýðubandalaginu? Já, þetta var þannig að þetta voru vinstri menn og sósíalistar voru fjölmennastir í röðum þeirra sem börðust gegn her og NATO. Þetta náði ekki eins inn í kratana? Jú, þetta náði alveg inn í kratana og framsóknarmenn þeir voru mjög stundum mjög margir og mér að segja sátt í stjórn Ólafs Jóhannessonar á sínum tíma. Hún ætlaði að segja upp herstöðarsamningnum og stjórn Hermanns Jónassonar Framsóknarmanns þar áður þannig að þetta var þannig að eftir það var 1944 og þá náttúrulega fekk landið fullt sjálfstæði og lýðveldið var stofnað og menn vildu þá bara Ísland haslaði sér völl sem frjálst og fullvalda ríki, herlaust og án erlendra herstöðva. Þetta voru hugsjónirnar sem menn fóru með frá Þingvöllum 1944. Það er ekki lindist fljótt þessar hugsjónir hjá sumum. Já, hjá sumum að þá kom það í ljós að þetta voru reyndar að þeir fóru strax að vinna að því að Ísland færi inn í hernaðarblokk. Og Bandaríkjamenn vildu koma hér per stöðum, það kom strax í ljós bara í stríðslok og svo aftur með Keflavíkursamningnum, það var stefnan. Og þjóðernissinnað fólk og vinstra fólk það reis upp gegn þessu en það hafði ekki auðvaldið var hins vegar og sterkara og hægri öflin og því fór sem fór. Já, og Ísland fór aldrei úr NATO. Nei. En segðu mér og svo í seinni tíma að þá það svolítið svona að stjórnmála leiðtogi sem eru mest áberandi kringum þetta þá náttúrulega Katrín Jakobsdóttir og Steingrímur J. Sigfússon.
Vinstri grænir, Vinstri græn, en hvernig leið ykkur þá þegar að Katrín Jakobsdóttir sem forsætisráðherra heimsótti hvern NATO-fundin eftir öðrum? Já, það nú ekki, bókin, hún fjallar ekki um þetta, hún næri ekki nema fram til 2006, þegar að herinn fer. Og hún spannar tímabili 1946 til 2006. Þannig að við fjallum ekkert um þetta í bókinni. Nei. En ég vil taka fram að ég ritstjóri, en það eru þarna ýmsir sem hafa lagt hönd á plóginn og skrifa kafla. Til dæmis Sverrir Jakobsson, hann skrifar árabilið frá 1946 og Bróðir Katrínar og framöndir 1960. Síðan er Einar Páll Tryggvason sem skrifar samtök hernámsandstæðinga og við erum saman með kafla það efni, það að segja tímabili frá 1960 til 70. Síðan tekur Stefán Pálsson við og skrifar tímabili frá 1970 til 1990, það að segja kaldastríðsárin. Og ég skrifa síðan loka kaflan í sögunni, það að segja frá 90 til 2006. Það þess ár þegar herinn að búa sér til brottferðar og fer. En bókin hún miklu víðfæðmari heldur en þetta, því að baráttan fór ekki bara fram svona í aðgerðum á götum og torgum, heldur var þetta líka menningarleg barátta. Og sem litaði menningarlífið mjög skýrum dráttum í bókmenntum og bæði skáldsögum og ljóðum og leikritum. Það var voru allir rithöfundur og skáld sem náðu máli á þessu tímabili. Þeir voru herstofanstæðingar eða hernámsandstæðingar í einhvern skilningi. Einar Ólafsson skrifar þann kafla, Einar Ólafsson skáld, mikinn og frábæran kafla. Síðan birtist þetta líka í myndlistinni sem að Goddur skrifar og í tónlistinni sem rock gegn her og þannig að allar helstu og bestu tónlistamennir og helstu hljómsveitirnar þar lögðu hönd á plóginn í þessari baráttu. Og það voru þarna og það Unnur María Bergsnesdóttir, hún skrifaði þann kafla þannig þetta tekið þessi barátta gegn her og hernaðarhyggju hún á mjög víðtæku sviði og það tekið fyrir. Þú líka eiginlega sér að menningin hafi blandast inn í þetta og þá með eða á móti en mikið fleiri með af menningavitum með ykkur í baráttunni. Já, okkur fannst það að allir sem náðu máli, þeir voru okkar hlið, og ortu gegn her og herstöðum og stríðum og vopnaburði, en engin einasti orti lofgjörð til hersins og þó kölluðu þeir hann verndara landsins. Það ekki til neitt slíkt kvæði. Nei, en það Þórarinn Eldjárn, hver var tilgangurinn með herstöðinni og á segir í línunni, svo vinirnir í vestrinu vitum dauðan fyrr. Já, þetta segulstöðablús. Þetta svona, var það. Þetta var þannig, mjög finnst þessi setning alveg meira þetta, En hvað eru þið sem starfið í þessu, eru þið enn á því að við ættum að fara úr NATO eftir þessa breytingar sem í heiminum? Já, við erum enn að því, og því fyrir því betra? Já, því fyrir því betra. Þetta ef maður horfir á hlutina eins og þeir að gerast í dag og þá ekki að hugsa þessa bók, að þá náttúrulega
eins og allir eru sammála að það hefur orðið gríðarleg afturför í fríðar og mannréttindamálum og lýðræðismálum og öllu því sem til framfara horfði núna á síðustu árum. Að nú stríðshyggjan, hún alveg ráðandi, vígbúnaðarkapphlaupið alveg á fullu á nýjanleik og þetta er náttúrulega mikið áfall fyrir okkur. En það Ísland kaupir reynilega vopn. Já, meira að segja Ísland farið að leggja peningi að kaupa vopn til þess að draga stríðsátök efla og kynda undir stríðsátökum. Þá er ekki lengur hryllilegt, sko. Það er alveg hryllilegt hvernig þátttaka okkar í hernaði þar. Já, til dæmis. Hún það, sko. Af því að það væri sko fyrir Ísland sem herlaus þjóð þá er einhvern veginn, þetta er svo mikið í andstöðu við sko þjóðarvitundina og þá mynd af þjóðinni sem maður vill sjá að fara að hella sér út í vígbúnaðarmálin með þessum hætti. Vegna þess að það er svo ótal margt annað sem við gætum lagt til málana sem hárði þá til fríðar og mannúðar. En það er ekki. Nei, nú var valin þessi leið. Nú var valin þessi leið. En sko, þeir eru nú eitthvað að búa sig meira Kanadi núna. Já, þeir eru náttúrulega, það er bara allstaðar. Það er allan heim að þá eru hernaðaröflin að búa sig og efla sig og vopnaframleiðendurnir, þeir maka krókinn sem aldrei fyrr. Þannig að þess að spyrja hvort það væri orðið tilefni til að fara aftur, sko. Íslandur NATO og herinn burt, þetta er lett aftur í... Já, þetta sko samtök hernaðarandstæðinga, þeir halda þessari kröfu á lofti en þá og það er ekki að sjá að það verði hægt að láta af henni í nánustu framtíð. En förum aftur í þetta tímabil sem að bókin nær yfir. Og ég ætla að segja þegar ég fór Keflavíkurgöngu, þá var það mikill metnaður hjá okkur bræðrum að klára gönguna, gangandi, fikk ekki bílfar og það var alltaf leið, ungir hausti menn, en mér fannst þetta svindli, Ólafur Ragnar, hann var á hjóli. Kannski vildi hann vera hér og það í göngun eitthvað, ég veit það, sko, en mér finnst þetta, sko, svona eitthvað leiðtogi, sko, hann hjólaði þetta. Ég hef ekki heyrt á þessu fyrr. Er ekki mynd af á hjólinu? Nei, það er ekki mynd, nei. En sem sko þessi, sko, á þessum árum sem að voru svona sýnileg barátta, þetta var gaman líka, ekki? Jú. Þetta var bara eins og héraðsmót, og saman og þekktust úr baráttunni langa tíma og hafðu margt að tala, sko. Jú, það er náttúrulega partur af því að ef að berjast fyrir málstað, að menn fái eitthvað út úr því, fái gleði, finni fyrir samhugnum og baráttu andanum og það er ekki hægt að reka svona baráttu ef hún er leiðinleg og þá bara konar hún niður. Hún verður að vera skemmtileg og eitt er það að svona aðgerðið það þurfa að standa undir sér, það þurfa að byggja upp þannig andrúmsloft í kringu sig að menn komi og menn sé tilbúin til þess að leggja svolítið í púkkið og ef að það er ekki þannig, þá bara endar þetta í gjaldþroti. Peningalega og móralst. Bara búið. En sko, það er nokkri góðir penna sem eru með þér. Og Sverrir Jakobsson, Stefán Pálsson. Svo eru líka Ingibjörg Haraldsdóttir. Já, ég glemdi að nefna hana. Hún skrifar friðarhreyfingar 20. aldarinnar. Og Sigþrúður Gunnarsdóttir líka. Já, svo er Sigþrúður með okkur í ritmyndinni.
Og svo eru fleiri höfundar hérna, þannig að myndritstjórn sem Elvar Ástrásson hefur verið með, það eflaust verið mikið mál. Já, það mikil vinna. Já, það var gríða mikil vinna. Já. Og tókst mjög vel, því að myndefnið mikið bæði að ræða náttúrulega ljósmyndir og svo mjög mikið af svona myndverkum, það segja plakött og spjöld og grafík og graffiti og þetta svona þetta svona ákveðin grein, listgrein, getum við sagt, plakatagerð. Sigurður Brynjólfsson, hann var nú svona lengi einn af helstu plakata og spjalda gerðarmönnum samtakana, hann hannaði fullt af spjöldum og merkjum, Gylfi Gíslason og margir fleiri og þetta skrifað í bókinni. Þetta er alveg ógrunni að myndum. Erstu með einhverja góða sögu úr þessar baráttu fyrir mig? Góða sögu? Já, eitthvað, það er náttúrulega margt til frásagnar, en... Já, þegar við erum að tala um myndlistina, þá var mjög fræg ganga sem var svokölluð Nixon-Pompidou ganga. Það var þannig að Nixon og Pompidou, Nixon Bandaríkjaforseti og Pompidou Frakklandsforseti, þeir áttu með sér fund hérna í Reykjavík, á Kjarvalsstöðum 71-2 og þá var náttúrulega Víetnamstríð í gangi og menn voru með kjarnorkusprengjutulurinnir og við áttum mjög margt vantalað við þessa menn við þessum stóðum í friðarbaráttunni og efndum til mikillar göngu innan bæjar og vegna þess að við vissum að þarna var þorskastríði líka í gangi, þannig að það var svona hugur í mönnum og NATO var óvinnsalla heldur en svona oftast áður og herinn, því að fólk hefði sagt að þetta væri einhverju vermdarar og svo gerði þau náttúrulega ekki neitt í þorskastríðanum annað heldur en að standa með Bretum. Og þannig að menn áttu margt vantalað við þessa háu herra. Og af því að það var mikið blaðamenn erlenda, þá fannst mér rétt að hún yrði dálítið myndræn þessi ganga. Það var ekki nógar bara með spjöld sem stáð á Íslandi og náttúrulega burt eða eitthvað slíkt. Þannig að Gylfi Gíslason, myndlistarmaður og fleiri súmmarar, þeir tóku að sér að vera svona hanna í útlit göngunar. Og þarna var Watergate hneykslið sem átti nú eftir að hríða Nixon að fullu. Var það nú að falli? Já, það var svona það var að byrja að koma fréttir að því og þannig að eitt af spjöldunum sem var búin til það var svona gamall, það var sími því að Watergate hneykslið gekk út á símaleiranir og fleira og það var svona gamall svona skífusími en í staðin fyrir tölurnar 1, 2, 3 og upp í 10 að það stóð Watergate í hverju gati og þetta var svona dálítið gott spjald og ég var þarna í því með fleirum að flytja þessi spjöld á milli húsa kvöldi fyrir gönguna, þá voru þeir komnir þeir félagar Nixon og Pompidou. Nixon bjó í Hótel Holti og þetta var upp í Þingholtunum sem að ég var þá með að bera þessi spjöld var með Watergate símana svona spjöldin í fanginu þannig kvöldið og sem ég stend þar út til Bergstaðastrætinu þá sé ég alltaf að það kemur hópur manna á móti mér og ég staldra við og ég svona til hliðar og það þá ekki Nixon þar í broddi fylkingar með lífverðum sínum mjög áhyggjufullum og en hann mjög glaðbeittur þannig gekk rösklega snart og snúðut fremstur og svo sér hann mig horfir á mig svona, og svo sé ég allt í að hann áttar sig á því að
hvað þetta er. Þegar hún sér waterkettle. Hvers slags maður þú varst? Leit bara undan og svo strunsuði það framhjá. Og svo kom það í blöðunum morgunin eftir. að Nixon hefði fengið sér kvöldgöngu í hinu friðsæla Íslandi, þar sem hann gætt nýtt sér það að ganga bara eins og frjálsmaður um göttunar. En lífverðarnas, þeir voru verulega þungbrýndir, sagði blaðið. Þetta er sagan. Já, þannig að þú hefur séð hann með eigin augum. Já. Gottur kann líka mjög góð að sögja sér og einhverju vini sínum sem hefur ekki heitt annað. Hver segir þið? Gottur. Jú, hann hefur sagt mér. Já, þegar keyptu egg í Kjörbúð á Akureyri og fórum við rútunni í suður til að kasta í Nixon. Já. Svo komum við frá umferðarmiðstöðinni upp á Hringbraut, þá kemur fylkingin. Og allt í ljósum mjög lögreglunni og svo kemur forsetabíllinn og Nixon þarna þeir með ekki sín í poka og þeir sjá hann og hann vinkar til þeirra og þeir vinkuðu bara á móti. Gleymdi ekki honum. Þeir hafði ekki tíma þarna til að gera sig klára hendi á nekkjanum. Nei, mitt hann var kurteisinn og var í huga. Bara þeir ungi strákar hann bara vinkaði. Einmitt. Herðu, þetta er og hvað er allir að selja þessa bók? Já, nú fer hún bara í bókabúðir og verður seld. Og hún bara var að koma úr skipinu, úr postinum í dag. Lagirinn var að berast bara í morgun inn á golf hjá forlaginu, Skrudda sem gefur út. Skrudda gefur út, Steingrímur Lárusson. Já, þegar þú ert að tala um menningafólkið, þá hef ég fletti á mörg kunnuleg andlit. Já, það eru þarna myndir af. Það er bara rétt að óska þér og þínum innan til hamingju með bókina. Já, þakkaði fyrir það. Já, takk fyrir það. Og þáttun heldur áfram hér eftir augnablik. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og velkomin í Radio Gaza, hér við Rauðaborðið. Í kvöld höldum við áfram með ungliðum stjórnmálahreyfinganna. Hingað eru mættir, allir strákarnir. Það er Sverrir Páll, varaformaður Uppreisnar. Sæl, takk fyrir að hafa fólk. Já, verður velkomin. Gunnar Ásgrímsson, hann er formaður Ungra Framsóknarmann. Takk. Og Ármann Leifsson, varaforseti Samfylkingar, UJ. Já, ég er ekki ungur og allt þetta. Ég er ekki 100 árni. Og svo Karl Héðinn fyrir unga sósíalista. Sæl. Hvernig leggst þetta í ykkur kosningabaráttan, svo við kannski bara byrjum svona á létturhútunum? Þetta leggst bara alveg einstaklega vel í okkur og við erum rosa glöð og þakklátt fyrir að lifa þjóðinni tækifæri til þess að taka síðan ákvarðanir og okkar mati var bara svolítið komin tími til og við erum einstaklega spennt fyrir því að sjá hvað kemur á dagana í þessu og við bara tökum þessu bara einstaklega vel og hlökkum til. Já, góðu fílingur hjá okkur framsóknarmönnum sko. Við erum alltaf tilbúin í kosningar þó að þetta hefur verið pínu svona surprise allt í einu. Komum beint á sambandsþingi ungir og alltaf komin í kosningabaráttu en það er bara skemmtilegt. Það heldur momentum gangandi. Þetta er bara rosalega gaman, þetta er óvænt en við náttúrulega flokkurum mælis vel núna og það er bara búið nýtt upp á og við erum bara mjög tilbúin í þetta og ég er bara bjartsýnn og ég held að það verið mjög skemmtilegt kosningabarátta. Og ég tek undir, þetta verður gaman, þetta verður knappt en það er kannski eitt svona vankantur á því að maður vonar að þetta hafi ekki áhrif á að umræðan verði of þunn eða of grunn, þurfum kannski að fara aðeins á dýptina en loksins er þessi ríkisstjórn farin og ég vona innilega, við berjumst að fullu móði fyrir því að það verði raunveruleg félagshyggju eða vinstri stjórn næst fram í því sem að kemur hlutunum í lag fyrir almenning fyrir að setja hlutina í rétta átt as opposed to þá röngu átt sem við erum búin að vera að fara í. Við erum með þetta Radio Gaza og það sem að við
erum hérna komin til þess að ræða saman í kvöldi sko kosningar núna með svolítið tilliti til þjóðarmorðsins á Gaza og því sem allavega mínum að ætti að vera bara eitt allra heitasta kosningamál bara veraldarinnar. Eru þið sammála því? Já, að sjálfsögðu, þú veist, og það sést núna erum við náttúrulega ungliðarnir hér og við öll eigum það okkar markmiðar en vilja byggja betri veröld bæði fyrir okkur og þar að segja okkar komandi kynslóð og það að tryggja heimsfrið hvort það hér eða erlendis er náttúrulega bara ótrúlega mikilvægt og þess vegna skil ég ótrúlega vel að þetta sé svona mikið umræðum, það er hryllilegir hlutir sem í gangi í þetta. Já, en nú sko, það hefur nú kannski ekki farið mikið fyrir þessum málum í fráfarandi stjórnarsamstarfi og það hafa verið hávara gagnrýnisraddir og fólki finnst einhvern veginn einfallega eins og við eigum bara að gera meira, við eigum að slíta stjórnmálasambandi við Ísrael, við eigum að ganga lengra. Er þetta eitthvað sem að þið ungliðar muni beita ykkur fyrir sérstaklega innan flokks? Og ég taka samfylkingin hefur mjög lengi verið mjög skýr hvað var að Palestínu. Strax árið 2002 eru þingmenn að pressa á þingsályktun að lýsa við sjálfstæði Palestínu. Árið 2011 þá er það ríkisstjórn sem var leidd af samfylkingunni sem kemur í gegn að við verðum fyrst Vest-Evrópulanda til þess að lýsa við sjálfstæði Palestínu og UJ hefur verið að ýta á þetta og hefur verið aðeins róttækara stundum með flokkurinn og tilbúinari til. Svo já, og að slíta stjórnmálasambandi það var til dæmis gert 1976 við Breta. Þetta getur verið leið til að setja pressu á. Mikið rétt. Það þýðir ekki að þurfa að eilífu að vera. En það var mikið gert núna við Rússland þegar Úkraínustríðið hófst. Þetta getur verið bara mjög skynsamlega leið til þess að pressa á. Já, finnst þér þetta að hafa hlumgrunn svona, þú veist, á meðal eldri flokksmanna þá, bara formaðurinn talar kannski ekki alveg í þessu átt? Já, ég hef nú til dæmis verið núna að vinna mjög mikið með henni Björgu Vilhelmsdóttur, sem er formaður fulltrúa Samfylkingarinnar og það bara, já, það er mjög mikill stuðningur við Frjálsa Palestínu, það er í stefnunni og formaðurinn hefur talað máli Palestínu. Hún skrifaði langa grein sem talaði að Norðurlöndin ætti að vinna saman, að beita sameiginlegri pressu. Núna hefur Svíþjóð, Noregur og Ísland öll lýst yfir sjálfstæðri Palestínu og ég meina það er alveg, fólk er með háa kröfur til Samfylkingarinnar því Samfylkingin hefur verið hávar þetta og hefur komið málum í gegn en það hefur ekkert breyst og þó sé kannski mikið talað efnahagsmálin þá þýðir ekki að þetta sé ekki til umræðu og það verður það 100%. Maður vonar einmitt að í komandi kosningabaráttu að við náum að mynda einhvern ákveðin svona konsensus eða sameiginlegan grundvöll það sem næsta ríkisstjórn þarf að gera bara til þess að standast grunn alþjóðalög og bara grunn svona samkennd með fólkinu á Gaza og fólki í heiminum og friði í heiminum og það er þessi þrjú helstu atriði, stæðstu atriði. Það eru efnahagsþvinganir, það eru að styðja málsókn Suður Afríku gegn Ísrael og slíta stjórnmálasambandi. Maður vonar innilega að við getum komist að þessum sameiginlega grundvelli áður en kosningarnar eiga þessi stað svo að farið ekki á milli mála að þetta er það sem næsta ríkisstjórn ætlar að gera. Sósíalistaflokkurinn er búinn að lýsa því yfir formulega ekki bara ungliðarhreyfingin heldur flokkurinn sjálfur að við ætlum að standa fast á þessum atriðum. Framsókn hefur verið svona pró-Palestínu flokkur alveg frá 87 held ég þegar Steingrímur Hermannsson var utanríkisráðherra og hann átti góðu persónulegu sambandi við leiðtoga Palestínu og svo var Halldór Ásgrímsson utanríkisráðherra 95 þegar Ísland kaus fyrst með tveggja lausninni framsóknarmenn styðja algjörlega Palestínu í þessu. En þú nefnir tveggja lausnina, sérðu það fyrir þeir sem eitthvað áframhald, er það raunhæft? Ég held að það sé raunhæft. Ég vil trúa því. Ég held að það sé það svona eiginlega eina sem hægt er að gera af því að tilveru réttur Palestínu er svo sannarlegur en Ísrael er komið til að vera. Ég held að það sé langfarsarast að kíkja á tveggja lausn. Já, við erum náttúrulega búin að vera að kíkja á hana núna í allan tíma og við erum komin hingað, það er leitt okkur hingað. Við erum bara það sem að annað ríkið er að fremja þjóðamorð á hinu. Þannig að maður spyr sig svona hvort að það sé kannski komið tími til þess að maður fari að skoða hlutina út frá kannski
aðeins róttækari vingli og maður sér fyrir sér að það, ég meina það getur verið eitt ríki Palestína en það geta Ísraelsmenn búið þar. Ég held að þá eru komin strax yfir á, þá eru bara búin að búa til nýtt vandamál sem sama vandamálinu bara akkurat öfugt. Það var sá tími sem að í þessu svona Davíð Golíat svona myndlíkingu að þá var Ísrael Davíð og ákveð fórnarlamb allan frá einu sjónarhorni en nú eru þeir einhvern veginn algjörlega búin að losa sig við það. Já, ég meina nú, þú veist, en nú eru þeir náttúrulega, voru þeir náttúrulega bara, en ég meina Ísrael hefur í rauninni alltaf haft ákveðið forskot á palestínsku þjóðina, þeir koma þarna með sko Sameinuðu þjóðirnar og sko ægivald bara Breta og Bandaríkjanna einhvern veginn sér að baki setjast að í landi þar sem að þau byggu ekki fyrir. Þetta er bara ein hlið af imperialisma. Það hefur alltaf verið einmitt landráns og landnámsríki. Það komu inn fólk frá, Evrópu og Bandaríkjunum fluttið þarna inn með stuðningi breska heimsveldisins, koma þarna inn og þjóðverðins reynsa 1948 hátt í 1 milljón Palestínumanns í burt frá heimasvæði sínu, drápu bara helling af fólki. Síonismin fæddist í hryðjuverkum og hefur alltaf verið. Og þessi hugmynd sem haldið að okkur með Davíð og Golíat að Ísrael sé fórnarlambið bara kolröng, það aldrei verið rétt. Í 6 daga stríðinu þá, halda þær fram að Ísrael hafi ráðist á nágrannar sína að fyrrabræði að því þeir voru að fara að verjast innrás. Þetta er svona eins og að segja þessi ætlaði að fara að lemja mig þannig að ég stút honum. Svona hefur þetta verið og við verðum að átta okkur á því. En vonandi með þess að tveggja ríkja lausn því miður samtök Palestínu, stjórnvöld Palestínu hafa ítrekað og margoft reynt að koma að því og reynt að koma því á borðið í friðarviðræðum og Ísrael hefur stundum sagst ætla að samþykkja það og vinna í því en þeir svíkja það bara alltaf alveg eins og önnur landnáms og ríki hafa gert Indjánar innfættir í Norður-Ameríku voru alltaf sviktnir, það voru gerið samningar þau voru svikin, þau voru drepin og þannig hefur þetta verið í Ísrael en það er blaðamaður, ísraelsku blaðamaður Gideon Levy sem var síonisti á sínum yngri árum og hann var í ísraelska hernum og hann trúði á, þessar mýtur að Ísrael væri fórnarlambið, að Arabalöndin væru alltaf að reyna að ráðast á Ísrael. En hann sá, í gegnum árin, brennd þorp, hann sá hvernig ísraelski herinn var að setja steypu ofan í vatnsbrunna Palestínumanna, Eyðileggja heilu landsvæðin, já. Og hann er svolítið á því í dag, hann Gideon Levy, að tveggja ríkja lausnin sé bara óraunhæf af því að þessar tvær þjóðir ef þú ætlar að splitta þeim svona í tvennt þarna á þessu landsvæði. Í fyrsta lagi þá þarf Ísrael að gefa af sér alveg gríðarlega mikið landsvæði sem þau hafa rænt frá allavega 1967 ef við ætlum að miða við þá samninga og svo þyrfti bara eiginlega að vera stöðug vöktun frá Sameinuðu þjóðunum að fylgjast með svæðinu af því að verður Ísrael með her, verður Palestína með her Ísrael samþykki það ekki neitt og aldrei að Palestína fái að vera með her og þess vegna er Gideon mjög sterkur á því bara að það verður að sameina ríkin það verður að tryggja ákveðna friðargæslu fyrst sinn, allir verða að hafa sömu borgara og mannréttindi það þarf líka að borga skaðabætur til Palestínumanna það þarf að skila landinu þeirra, það þarf að byggja aftur húsinu þeirra og svo framvegis og þá þarftu mikla friðargæslu eflaust og svo þarftu eitthvað svona prósess eitthvað ferli eins og átti sér stað í Suður Afríku eftir aðskilnaðarstefnuna sem nú samt ekki uppgert ennþá en það sem þau kalla Truth and Reconciliation að það er reynt að sátta þjóðirnar, Ísraelsmenn og Palestínumenn hafa einhvern áhuga á því að sameinast. Það er orðið, sagan er orðin svo gríðarlega þung og maður sér það núna í þessu hræðilegum atburðum og ég það er alveg rétt, það eru mjög margar áskorunum við tveggja ríkja lausn og það eru mörg skilyrði sem þyrftu að vera, landnámabyrni þyrftu að hverfa burt, það þyrftu að vera bætur með við þau skjandabir sem hafa verið unnin, hvað sem það er að rífa upp einmitt ólífutré eða bara ráðast inn og reka heimili burt en ég bara hugsa að ríki sem þetta er aldrei samþykkt að hvorum hópnum og það yrði, ég held að hitt sér líklega til friðar þó þessu gríðarlegar áskorunir sem fylgja því þá tel ég það vera svona, ef maður á að vera algjörlega bara raunhæfur svo laust sem myndi helst geta skilað friðið þarna en ég meina
ég skil alveg ósætti við það að Ísrael fái svæði að maður reiður yfir framkomu þeirra en þetta líka bara að geta reynt að skapa varanlegan frið og ég var að vera að taka undir þegar þú talaður að þessi mikilvægt að í þessari einsríkislausn þessari pælingu að Ísraelar séu þurfa að virða þessar báðar þjóðir þurfa að virða mannréttindi samt sem áður eins og þú talaður áður að Ísrael hafa áður gert samningi sem þau hafa svikið og því ef við ætlum að saminast ef markmiðið væri að búa til eina þjóð eða eitt ríki að þá erum við ennþá á þeim grundvelli að traust ekki til staðar og ég til allan ekki að það traust verði byggt á næstu árum jafnvel áratugum og sagan bara það djúp og sárin eru það djúp það ekki, ég til allan að sé ekki hægt að reyna að finna farsæla lausn þar sem að báðir aðilar samning eða hvað það báðir aðilar geta gengið sáttir frá borði og deildlandamærum það bara því miður og þú veist eins og við tölum að það þurfa alltaf að vera besti samningur eitthvað sem báðir ganga á svona tiltölu ósáttir frá borði og það líklegast bara það sem þarf að gera og fyrir maður sér ekki fram á neina lausn nema ég mynda öryggisráð Sameinuðu þjóðanna stígur einhvern veginn rosalega fast inn þú veist, annað bara ekkert make sense og svo náttúrulega stuðningur Bandaríkjanna að Bandaríkin breyti sinni stefnu að svona grundvallar hluti sem ætti ekki að vera eitthvað umdeildur eins og að hætta að selja þeim vopn og að krefjast vopnaleysi sem þau hafa vald til að gera að þau gerir það. Ég meina ég held að hluta því að Kamala Harris er byrjað að missa svolítið meðbyr það að hún þorir ekki að aðskila sig frá Biden á þessu. Ég veit svona hvort hún vilja en mér finnst eins og það sé meira hún þorið ekki eða það er einhver sem ég held hún sé bara rosalega vondur pólitíkur sko. Hún sé alveg bara fullfærum að vera bara svolítið ívúl sjálf sko. En það er rosalega mikilvægt að Bandaríkin stíga inn ég held að þau séu eina ríki sem getur raunverulega þrýst á Ísrael. Já, að þú talar akkurat öryggisráðið, þú veist, reitunvaldi þeirra er alltaf að fara að koma í veg fyrir eitthvað, en ég verður samt að segja það er minnst ótrúlega að fylgjast með, þú veist, breytingunni í orðræðunni hjá Bandaríkjunum undanfarið og það vísir til ýmislegs að bara það að segjast vera, þú veist, orðin þreyttur á Netanyahu ótrúlegt að og þú veist, er mjög mikil stakkarskiptilega í mínum augum, þú veist, bara það að sé aðeins verða rigna frá þessum og bildandi stuðningi sem að Bandaríkjunum hafa veitt. Svo fyrirleitið myndi það kannski breytist það en svona orðræðan sko, eins og Macron, Frakklandsforseti, og Frakkland stundum svolítið þekkt fyrir að vera með aðeins sjálfstæðari svona utanríkisstefnu, aðeins, þú veist, með önnur Evrópuríki og hann sagði daginn að við ætlum ekki að bjóða Ísrael með á svona vopnasýningu sem við vorum með í Frakklandi. Hann, þú veist, segir það sko, en svo selja þeim vopn sko. Já, þeir fengur bara ekki að skoða þau fyrst. Það er einmitt það sem þeir hafa verið að gera sko, svo verið þeir að pröfa vopnin sín á palestínufólki, saklausu fólki, börnum, ég meina við erum að tala að þú veist það er 60% þjóðarinnar eru börn og þú veist börn undir 16 ára aldrei sko. Og það sem að gefur vopnaframleiðendum einhver gæðastimpil sko er að þetta hafi verið notað á battlefields. Battle tested. Já, og þú veist, ég meina það þú veist, þannig þetta hefur ekkert að segja það sem Macron gerir, hann bara, þú veist, og það er svolítið, þú veist, það er svolítið, það er svona mín persónulega tilfinning að þú veist, það er svo mikið tal í stjórnmálamönnum og það er auðvitað allir fordæma, náttúrulega, þú veist, ég meina við sjáum allir þessar myndir, ég meina þeir eru allt ungir menn, þeir eru allir á Instagram, þeir hljótið bara eins og ég þegar þið vaknaðu á mótnana og skrollið síman, þetta fyrsta sem maður sér, það tekur á móti manni bara, þú veist, dáið barn og þetta er orðið svona, þú veist, þetta er orðið heilt ár af þessu og við erum búin að sjá svo margt og við erum búin að upplifa svo margt og við erum búin að heyra svo margar raddir en ég meina hvað sjáu þið fyrir ykkur að gera öðruvísi og ég meina nú þurfum við líka átt okkur að því að fólkið á Gaza, íbúar Gaza, þau sem lifa af þetta þjóðamorð hvert eiga þau að fara nú hefur bara, já núna síðast í dag þá las ég frétt á Vísi þar sem að forsætisráðherra er bara frekar talar mjög afdráttarlaust gegn því að hingað komi hælisleitendur frá múslamaríkjum og hann líkir þeim að glæpa menn og vill meina það að við sem kristin þjóð við getum ekki blandast upp að neitt miklu marki allavega en sjáu þið fyrir ykkur að flokkanir ykkar
þú muni gera eitthvað til þess að greiða götu fólksins á Gaza hinga til lands sem flóttafólk eins og var til dæmis gert bara fyrir Úkraínu. Það náttúrulega rosalega mikilvægt að við erum lítið land en að við leggjum okkar mörkurum til þess að við erum nefnilega ríkt land og við höfum rosalega mikið pláss. Já, ég er að segja það, við erum lítið land og lítið á alþjóðasviðinu en það er rosalega mikilvægt að við leggjum okkar mörkum til þess að hjálpa við að gera heiminu betri stað og það er rosalega mikilvægt að gerum það á góðum frá mannréttindasjónarmiði og mannréttindagrundvelli og hafa það í stafni og að sjá forsætisráðherra að vera að ala á ótta og svona nágranna andúð og það er hryllileg stefna að mínu mati og að reyna að vinna sér inn atkvæða vinsaldir eða hvað það er bara hryllir mig í rauninni þegar við byrjum að óttast nágranna okkur þá erum við bara búin að missa okkar enginni sem þjóð. Já, við erum öll fólk á plánundinu jörð, þetta er bara svolítið þannig og álítið margra í nafnögninu þá þú veist eru landamæri náttúrulega bara bölvu vitleysa segð mér Framsóknarflokkurinn hefur náttúrulega verið í mjög nánu samstarfi og bara í ríkisstjórn og það hefur samt ekki heyrst mikið í flokksmönnum þeir hefur svolítið svona kannski ég vil ekki segja læðst með veggjum en ekki haft sér mikið frammi hvorki í þessu nýja kannski tali í innflytjendamál hvers vegna ekki? Ég meina er það til þess að styggja ekki í samstarfsflokkana eða er þið bara kannski er ekki til neinn afstaða innan flokks eða hvernig af hverju heyrst ekki í ykkur meir? Já, góð spurning náttúrulega kannski að því að okkar skoðanir eru ekki á einhverjum öfgum þá það er alltaf ekkert öfgafyllt fyrir að standa með mannréttindum Nei, ég segi það eins og innflytjendastefna Framsóknarflokksins er bara við getum ekki lifað í því velferðarríki sem við lifum í dag ef ekki væri fyrir alla þá innflytjendur sem koma við sjáum bara frá Austur-Evrópu sem og öðrum þjóðum bara öll þjónusta á Íslandi heilbrigðiskerfið ferðamennskan það er allt byggt á vinnuafli byggingariðnaðurinn allt byggt á vinnuafli sem kemur erlendis frá þannig við erum ekki að fara í þennan svona hægri gír sem ákveðnir flokkar verast en hvað með það fólk sem er kannski að því að fólk er bara fólk og við erum auðvitað bara misjöfn og það er til falla fólk í veröldinni og það er til jaðarsettir einstaklingar svo er til einstaklingar sem eru að koma úr stríði og er kannski ekkert fullkomlega tilbúnir til þess að fara út á vinnumarkaðin strax sumir þurfa kannski bara að komast á spítala og annað getum við ekki alveg tekið á móti þessu fólki? Þurfum við bara alltaf að taka á móti vinnuafli? Ég held að getum alveg tekið á móti sérstaklega fólki sem er að flýja stríð við hefum náttúrulega tekið vel á móti Úkraínubúum og ég held að allavega út frá okkar sjónarmiði að það þyrfti ekki að vera neitt öðruvísi fyrir Palestínumenn þó að það sé ekkert búið að taka þá umræðu innan flokksins en ég sé ekki af hverju það þá öðruvísi? Af hverju heldurðu? Ég er að segja af hverju ætti að vera öðruvísi ég er líka sérstaklega í ljósi þess að Ísland hefur ákveðna tengingu við Palestínu í gegnum tíðina mér finnst alveg við megum vera svona persónulega nótunum finnst mér að við megum alveg sína gott fordæmi þegar kemur að málefnum Palestínu og að taka á móti flóttamönnum það. Ég er bara vona að þú talir fyrir þessu vinnuflokks. Ég er alveg sammála, mér fannst þú og fleiri konur sína gott fordæmi í vetur varandi að fjölskyldu sameiningum og amma mín og afi á sínum tíma þegar Víetnamstríðið var fórum með Rauða krossunum og komum með flotta fólk hingað ég held að það sé bara rosalega mikið að við tökum vel á móti fólkinu sem kemur hingað og ég held að það væri alþjóða samstarf sterkt að það séu skipulagt hvernig að fólki sé komið hingað, það sé tekið vel á móti því og það sé styrkt, það sé í boði íslenskukennsla og sálrænur stuðningur og svona en ég held eins og það sé alls ekki slæmt fyrir fólk að komast sem fyrst inn á vinnumarkað
Nei, þó það og ég meina flestir þeirra palestínumanna sem ég þekki vilja auðvitað bara, þeir vilja svolítið mikið bara hefja lífið sko upp á nýtt og það er náttúrulega bara hartur af því bara að fara inn á vinnumarkað og skóla og hvaðina. En staða flóttamanna hún ekkert voðalega sterk hér á landi og við sko, ég meina hér sko málsmeðferðin, hún þú veist löngu erfið, hún leiðileg og það eru líka sko, það er ofboðsleg aukning í miklum og svona virkilega ljótum fordómum í garð palestínufólks og bara í garð brúnna bara og svartra og þetta er eitthvað sem við höfum kannski séð vegna þess sem bara hvernig ríkisstjórnin hefur talað Ríkisstjórnin, hvernig Sjálfstæðisflokkurinn hefur talað? En ég meina svo þú veist, en ofbeldi þrýst í þögninni, við skulum ekki að glemma því að þú veist, það er nefnilega máli. Mér samt alveg það var nú ályktun þegar þetta byrjaði fyrir ári síðan sem að þingflokkur Framsóknar sendi frá sér og ég held að það sé alveg fyrir alla þá sem hafa áhuga á því að vita hver staða Framsóknar þá hún skýr. Þó svo við höfum vissulega ekki kannski verið að taka þetta í spotlightið bara af því við höfum verið að fókusa á önnur mál og við höfum ekki verið með eins og formennsku í utanríkisnefndinni, við höfum ekki verið með utanríkisráðherrann, þannig við höfum pælum mest í okkar málum sko, en eins og núna formaður utanríkisnefndar hann Jóhann Friðrik, ef hann hefði kannski fengið að vera aðeins lengur, þá hefðu við kannski heyrt eitthvað sterkara frá okkur Framsóknarmönnum. Ég er mjög ánægður að heyra frá þér Gunnar og ég held að þetta eigi við svolítið yngra fólki meira almennt en eldra fólki, þú veist, að við erum meðvitaðri stöðuna, við viljum róttækari aðgerðir og svo framvegis, við erum ekki eins meðvirk með þessu, en þú veist, þegar fólk að tala enga öfga, ég meina öfgarnir eru auðvitað síónismin, öfgarnir eru að Marja og fleiri séu með stöðu og Sema með stöðu sakbornings fyrir að fara og bjarga fólki sem að Ísland átti að bjarga. 200 manns? Velgert, öfgarnir eru að, þú veist, við tökum á móti fólki frá Úkraínu hiklaust, þú veist, að sjálfsögðu það er stríðsástand, við tökum á móti þeim, en við tökum ekki á móti eiginlega neinum frá Palestínu, þú veist, þegar þú horfir á hlutvöldin, þetta er bara til skammar og sagan mun dæma okkur verulega fyrir það, þú veist, að horfa á þetta tilbaka og fólk verður að átta sig á því að þetta er svo mikil svona double standard eða tvöfalt siðferði af því að alþjóðasaka dómstóllinn, hann er búinn að álykta þú veist, að hérna sé mögulegt þjóðarmorð í uppsiglingu og þetta er í raun stórmerkilegt af því að þessar alþjóðlegu stofnanir hafa hallað rosalega á hnattræna suðrið gegn Palestínu, gegn Afríku, gegn Suður-Ameríku og svo framvegis en það er að breytast núna, mögulega líklega út af bara auknum upplýsingum og svo framvegis. Öfgarnir eru auðvitað þeir að standa með Netanyahu á móti alþjóða sakamáladómstólnum og stjórnmálamennir okkar að taka þá stöðu og það er rétt, Gunnar, það er sérstaklega Sjálfstæðisflokkurinn og ég vona að fáir unga sjálfstæðismenn bráðum í þáttinn. Já, nei, það er marg ítrykkað á reynd, þau óskuðu þess að bara koma ekki. Þegar maður tala við annað fólk úr unglingahreyfingum þá virðist það vera mjög hliðhollt Palestínu sem er mjög gott að heyra. En því miður hefur maður heyrt frá ungum sjálfstæðismönnum að þeir bara eru eins og Áslaug Arna eða Hannes Hólmsteinn eða Bjarni Ben þegar það kemur að þess og standa með Netanyahu á móti alþjóðlega sakamála dómstólnum. Það er bara galið. Svo tölum við að því að þú nefndir ábyrgð. Nú er ábyrgð stjórnmálafólks mikil og hún er í raun meiri heldur en að við kannski gerum okkur grein fyrir. Við sjáum það einmitt bara í því hvernig stjórnmálafólk talar. Ég meina, fólk tekur mark á því og hérna bara á örskot stundu erum við bara búin að breyta kúrs í samfélaginu. Við erum orðið bara svona, það er farin að grassera hérna upp úr öllum hóðnum einhver svona viðbjörnslegur rasismi og eitthvað svona sem að í flest ættum alveg að vera sammála að sé bara ólíðandi. Þegar að kemur að því að gera þetta upp, að því að það mun gerast, hræðist þið að ég meina, ykkar fólk og ykkar forystufólk muni mögulega verið látið sæta ábyrgð. Ég meina bara við nefnum Núrnberg réttarhöldin bara svona til hliðsjónar. Það er þetta, þegar að það er þjóðarmorð í gangi, þá höfum við öll eitt hlutverk og það er að stöðva það. Og ef við gerum það ekki, þá erum við með þess. En má ég samt spyrja, þú tala ábyrgð, við erum náttúrulega Ísland, við höfum alveg viss svona
kalla soft power, að við höfum alveg ágæðið mennilegt valdi í heiminum, en hvað í okkar valdi stendur að þínu mati helst til þess að gera eitthvað í ástandinu? Ef ég má koma aðeins inn á þetta, mér finnst eins og til dæmis tillagan hjá Sameinuðu þjóðunum að fordæma og fordæma Ísrael og mér fannst þetta bara algjör hneisa náttúrulega við sátum hjá í þeim málum og ég bara, það var bara syrti mig mjög að sjá að svo var staðan með minnir rétt þá var Bjarni Ben í utanríkisráðuneytinu á þeim tímapunkti. Hann var, já, en mér þykir það bara eins og segi því miður, af því að þú veist, við erum lítið land en við höfum náttúrulega eigum að hafa rödd á alþjóða málaldagrundvellinum, en við verðum að láta okkur heyra og fordæma þegar við erum þegar til þess að komið. Það er rosalega mikilvægt að við stöndum ég meina nú erum við komið fulltrúi öryggisráðið og við erum í alþjóðssamstarfi og við getum ekki verið bara í alþjóðssamstarfi bara þegar það hendur okkur. Við verðum líka að taka ábyrgðina á því öllu og bara allt sem kemur með þessu samstarfi og það er til dæmis þetta að okkur ber skylda til þess að standa gegn þjóðmorði. Ég held að fólk átti sig heldur ekki á því hvað þetta er sögulegt að Suður-Afríka sé að kæra Ísrael fyrir í þessum alþjóðlegu stofnunum og það er bara nánast þjóðir úr hnattræna suðrinu sem hafa orðið fyrir ofbeldi og kúgun heimsvaldastefnunar eða evrópskra nýlenduríkja og það er eiginlega enginn að styðja þetta ef við komum út og styðjum það fast að bara út af því að þetta samræmist alþjóðalögum algjörlega, að auðvitað á núna að fara í málaferli við Ísrael sem er að fremja þjóðamorð og er að fremja bullandi augljósa ógeðslega stríðsklæpi og ESB og Bandaríkin eru að pumpa í þau vopnum núna er tíminn til þess að fara og standa upp að vestrænar þjóðir standa upp sínu sjálfstæði frá Bandaríkjunum, frá Evrópuríkjum sem er að styðja þetta og standi á alþjóðalögum og standi fyrir frið í heiminum, réttlæti og við eigum ekki að leyfa þessu tvöfalda siðferði að tróna yfir okkur af því að, það er þannig að bara samkvæmt hópmorðssáttmálanum, stofnsamþykktum Sameinuðu þjóðanna að þegar það er þjóðamorð í uppsiglingu að þá eiga þjóðir heimsins að gera það sem þau geta til þess að stíga upp gegn því og ef þjóðir gera það ekki þegar óyggjandi sannanir liggja fyrir þjóðamorð í uppsiglingu þá eru þau samsek og það er bara þannig og hvort það eigi að sækja okkar ráðamenn til saka í framtíðinni það fer bara eftir hvort þú trúir á alþjóðalög eða ekki viljum við standa vörðum þetta alþjóðlega kerfi eða ekki það snýst ekki um hefnd það snýst það að draga fólk til ábyrgðar og læra af þessu og gera það sem við getum til þess að koma í veg fyrir að slíkt getur nokkuð tíman gerst aftur. En er það sem sagt þín afstaða að ef að Ísland er ekki með í þessari málsótt þá eru þeir ráðamenn sem ákveða það samseki þjóðamorð og vera dregnir til ábyrgðar fyrir rétti? Það væri fyrir þess að rétti að gera það en fyrsta skrefið er þetta og kannski mikilvægast það er að beita efnahagsþvingunum, stöðva og opnasendingarnar undir eins, það er bara bullandi samsekt að styðja málsótt Suður-Afríku er líka liður í því að stöðva þetta. Já, ég meina ég get að segja ég fannst mikið hneisa þegar við sátum hana hjá það myndum hann bara á lista viljuruð þjóða í kringum Írastríð það var það og það olli líka mjög miklum titring innan ríkisstjórnar það var nú bara kortir í að springa það og svona geði síðan setna en að draga til ábyrgða ég held við þurfum að fara mjög varlega í það ég veit ekki hvort mér finnst til þess finna sanngjarnt að draga Katrín Jakobs til ábyrgðar fyrir eitthvað sem hún vildi undir eins og þetta var búið að gera sem þetta aðstýra en ég er algjörlega á því að næsta ríkisstjórn ætti að skoða það og þá fá Evrópuþjóðir með sér sem hafa lýst yfir stuðningi við sjálfstæði Palestínu núna Írland, Spánn og Noregur koma öll þrjú saman Svíþjóð hefur nú þegar gert það og ég er örugglega að gleyma einhverjum sem þið vitum mætti algjörlega skoða að skrifa þann undir og mynda hann í meiri pressu eins og var gert þegar Ísland lýsti yfir sjálfstæði Palestínu 2011 þá var byrjað að láta boltan rúlla í Evrópu með þetta En ég meina af hverju er þetta ekki gert? Hvar stóð, nú erum við bara komið ár hérna inn í bara, ég meina ár pluss 76 ár, en þetta síðasta ár hefur verið bara, þetta er eitt að ljótasta, ég meina, núna eru helstu dánarorsök barns í veröldunni er Ísraelsher, við erum bara komin á þann stað og Ísraelsher drepur bara, hvað er það, 7 börn á mínútu líka við, þetta er alveg svona, og þetta er að gerast beint fyrir framan augun á okkur og það
með þetta sem við erum að tala þú veist, það svo mikið tal að þú veist, já, við ekki gætum gert eitthvað svona, en hvers vegna gera stjórnmálamenningin eitt? Sko, ég vil byrja því að segja bara alveg sammála Ármanni hérna, síðustu komment. Ástæðan bara sjálfstæðisflokkurinn. Ég held að næsta ríkisstjórn, ef að það verði ekki hægri stjórn, að þá verði þetta örugglega tekið fyrir. Já. Og það var hann utanríkisráðherra. Ég held að það sé frekar einfalt svar. Af hverju það ekki búið að gera neitt á hálfu Íslands? Ég held að sjálfstæðisflokkurinn hann er gríðarlega hrifinn að Bandaríkjunum og tala mjög mikið því að þið eru ekki það er erfitt sko, hvað ertu Viktor? Nei, en ég held að þau miskilji það að við séum í NATO eða það að við séum þú veist annarlega bandamenn þeirra við þurfum að fylgja með öllu, við þurfum bara alls ekki og við höfum ofta gert það afleiðingar voru ekki neinar það er bara miskilningur og hræðsla við það aðeins öðruvísi samband við NATO heldur en aðra NATO þjóðir sko, af því að við erum ekki með her og við erum hérna, þú veist, við þurfum ekki að uppfylla nákvæmlega sömu kröfur og hinnar þjóðirnar, þó við séum svona hægt og bítandi farin að færa okkur þá átt, sko. Þá, hérna, já, einmitt, og ættum það þar alveg að nota það. Ég lukkulega held að þetta sé mikið til í þessu að ef að sjálfstæðisflokkurinn er tekinn frá völdum og þá séu mjög góða líkur á því að Ísland fara að beita sér raunverulega fyrir þessu og bara svo að séu að reyna þá liggur ekki á að draga okkar ráðamenn til ábyrgðar. Það sem liggur á er að stöðva vopnasendingarnar, að stöðva þjóðarmorðið, að tryggja sjálfstæða og frjálsa Palestínu. Það er auðvitað 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hitt kemur svona í uppgjörinu og bara tryggja vopnahlé. Ég fór nú í fyrra og var eitthvað svona kvöldspjall hjá SUS og það var Hjálmtýr Heiðdal og Stefán Einar og þetta var nú svolítið ósmerkilegt, það var sett upp eins og einhver morfískeppni þetta en það fór að vera að ræða einmitt hvað gerðist 1947, hvað gerðist 1967 en 1948 og tilvistarétturinn og allt þetta. Mér veit bara mikilvægast núna bara vopnahlé strax, stoppum vopnasendingar og breytum raunverulegri pressu. Við bara hættum að drepa börn. Þú veist, bara eitt fyrir og núna. Mér finnst það að vera bara grunn. Já, það sé bara svona nummer 1, 2, 3. Og mér finnst þú ekki þurfa að vita eitthvað allt og mikið þetta deilu til að vera bara skýr á því. Það er nefnilega alveg rétt. Siðferðislegur, bara skýrt siðferðislega rétt að gera. Menn eins og Stefán Einar og Hannes Hólmsteinn og fleiri einmitt á Morgunblaðinu og svona, þeir fara lengra að gera verri hluti sem að einmitt áfram reyna að tvístra sögunni, villa okkur sín, standa vörðum Ísrael, reyna að fá okkur til þess að líða illa fyrir hönd Ísraels, að Ísrael sé nú bara að verja sig frá sem vondu araba hryðjuverkamönnum, spila inn á líka rasismann og svo framvegis. Þú veist, þeirra ábyrgðarþáttur í þessu er bara mikill og ógeðslegur og það verður gerður upp. Já, það verður, það ætla ég rétt að vona. Sko, já, að því að þú nefnir hérna tvístra, þá þetta mér í hug hérna, nýjasta útspil Áslaugar Örnu, hérna nýsköpunar og háskólamálaráðherra. Hún hérna vill fara að hérna búa til aðgreiningarskóla. Hún vill aðgreina sko hérna útlensk börn, innflytjenda börn frá íslensku börnum eða íslensku mælandi börnum í skólakerfinu. Er þetta eitthvað sem að hérna, þið sjá fyrir ykkur að geta ekki? Já, sko, ég vil hérna taka fram að það er rosalega mikilvægt, sérstaklega að kemur að skólakerfinu, að við skiljum þarfir hvers og eins og að sjálfsögðu eru einstaklega börn sem eru að tala íslensku og það er bara móðumálið. Sjálfsögðu eru þeirra þarfir öðruvísi en einstaklingur sem er nýfluttur til hérna landsins að reyna að skilja og reyna að komast inn í kerfið. Það er mjög mikið ætlast af til dæmis kennarum ef það er nemandi hérna sem að bara skilur ekki tungumálið og ætlast til þess að hann fái nákvæmlega sömu hérna að sjálfsögðu á markmið alltaf að vera að koma krökkum út í hefðbundi skólakerfi sem fyrst. Það sjálfsögðu á það alltaf að vera markmið en að reyna að þú veist, fá hérna krakka nýbörn sem eru flutt til landsins og skilja tungumálið til þess að vera í sama menntakerfi og við sömu kennsluskrá í rauninni og krakka sem skilja tungumálið. En hvernig væri bara að kenna bara námið á nokkrum tungumálum? Ég ætla nú ekki að vera sammála því að byrja að kenna náma ekki á íslensku. En ég meina þá bara að það er því væntanlega gert í aðskilnaðarskólanum.
Já, en það er verið að kenna íslensku og það er náttúrulega fyrsta skrefið í sko að fólk aðlæðist og aðlæðist að íslensku samfélagi er tungumálið. Þannig að náttúrulega besta sem við getum gert til þess að hafa aðskilnað hér á landi er að hafa 2 tungumál og það er rosalega mikilvægt að krakkar, sérstaklega sem eru nýkomið til landsins, að þau upplifi sig ekki aðskilin með tungumálinu. Það er en nú er þetta ekki einfaldasta tungumáli heimi, við skulum alveg aðtuga það, við erum skoði íslensku, ég til dæmis mjög léleg. En þú veist, ég er nú samt ekkert, þú veist, ég þarf ekki að fara. Já, en þú veist, en ég meina, ég velti fyrir mig bara, að því að, bara svo ég nefnir dæmi sem ég þekki til persónulega, nú þekki ég ungan palestínska dreng sem er svona tiltölulega nýkominn. Hann þolir ekki þegar hann er tekin út úr bekknum sínum og honum líður illa þá. Hann fær verri einkunnir þegar hann tekur prófin utan bekkjar en þegar hann tekur þau inn í bekk. Af því að hann sér það sem svo mikla hvatningu að gera jafnvel og þá erum við að tala um íslensku prófin meira segja. Þú veist, af því bara því ég þekki þessi persónulega dæmi. Ég þekki líka, ég meina ég man eftir samtalinu, þú veist, og þú veist, í skóli án aðgreiningar. Ég meina, þú veist, það er auðvitað til, þú veist, það er til börn með alls konar þarfir og það er bara partur af því að vera í samfélagi. Ef við ætlum að vera með opinberan ríkisskóla þá verður hann auðvitað bara að líta til allra þeirra hópa í samfélaginu og alls fólksins sem hér býr og það er svona, þú veist, veldi ég fyrir mér eins og var gert, ég meina það eru stuðningsfulltrúar víða til þess að taka á börnum með hegðunarvanda, til þess að fylgja eftir fötluðum börnum og einstaklingum með fallanir og hvers vegna ekki bara túlkur? Sko, já, þú veist, það náttúrulega þú veist, ég get náttúrulega ekki tala fyrir þennan strák, en ég get bara tala fyrir sjálf mig, þú veist, ef ég væri að fara að flytja til, þú veist, ég veit ekki, Danmerkur jafnvel og ætla að byrja að, þú veist, lesa einhvern fornmálateksta á dönsku, ég er bara með putan upp í nefinu, sko, það er rosalega mikilvægt að, þú veist, að ná þessum grundvelli til þess að geta tekið þátt í. En myndirðu vilja gera það þá í öðrum skóla? Annars skóli, þú veist, ég held að mikilvægast að sé að við skiljum að vandamáli sé að... En þurfum við líka að læra þennan þunga fornteksta? Ég held að við vissi að þann íslenska menningar að við hættum að kenna Snorra þetta. Þá erum við hægt að leiða þetta sem tíma. Ég meina við getum alltaf haft það sem valgrein, það væri til dæmis eitthvað. Við má aðeins, já, endilega. Ég er nú að vinna sem leiðbeinandi í skóla og var stuðningsfulltrúi í fyrra og áhugavert einmitt að pæla í þessu sko. Hátt hlutfall af þeim börnum sem ég er að kenna með annað móðumál en íslensku. Sum tala ekki íslensku og ekki ensku sem setur mig dálítið skrýtna stöðu sem kennari að geta ekki haft samskipti við nemanda minn. Það er mikilvægt að sé einhver skilningu fyrst, hvort að það þurfi að vera einhver aðgreindur skóli. Það er ekkert endilega málið, en eitt er víst að eins og kerfið er núna, þá er það ekki að virka. Vissulega eru stuðningsfulltrúar, en það er ekki nógu margir. Ég held að sé ekki fjármagn í það. En gefum okkur það að sé fjármagn í að byggja aðgreiningarskóla. Þá er náttúrulega... Þá ætti að vera fjármagn til staðar til þess að bara fjölga einhverjum skólaliðum sem að eiga túlkum inn í bekki. En vissulega er sko, á meðan þau eru dreifð, þá er náttúrulega sérfræðing inn í hvern skóla. Það eru ákveðnu kosti við það að hafa einhvern eitt skóla. Ég myndi ekki vilja sjá þann skóla vera eitthvað meira en kannski 3-4 mánuðir bara til að svona algjörlega dempa með djúpulögina að læra að tala á íslensku. Við erum ekki að tala um snorraeldu, við erum að tala um að geta talað og skilið bara nemendur, af því að ég held að nemendur fá mjög lítið út úr því. En maður lærir af... Ef þeir get ekki... En maður er nýfluttur í samfélagi og nú ætla ég að segja að við tölum öll ensku hérna. Og hvernig lærum við ensku? Við lærum ensku á sjónvarpinu kannski, þú veist, og á því að heyra hana. Útlensk börn er ekki bara að læra íslensku ef þau heyra hann aldrei. Ef þau tala ekki við jafningja sína á íslensku. Já, en ég er að segja sko, akkurat fyrst á meðan að tala enga íslensku. Þá þurfum við eitthvað að taka betur utan um þau
Ég er ekki bara hægt að vera með námskeið eða eitthvað, þú veist. Jú, ég er að segja það. Ég veit ekki nákvæmlega hvernig þessi hugmynd Áslaugar Örnu var til, en ég vil alls ekki taka, þú veist, hafa einhvern útlendingabekk í hvernig skóla. Alls ekki. En fyrsta skrefið inn í íslenskt samfélag er að fá einhvern grunnskilning á íslensku. Því sem þetta bara mjög eðlilegt, já. Já. Og ég er að segja, þar þurfa að taka betur á móti og svo getum við sett við inn í bekkina af því að bara ímyndi ykkur ef þið myndu flytja til bara, nú veit ég ekki hvað, Mexíkó og kunni ekki eitt orð í spænsku. Myndu ekki fyrst vilja taka kannski svona 1 mánuð í bara djúpum spænsku skóla áður þið farið og þá getið þið byrjað að tala einfalda setningar það er náttúrulega bara mjög eðlilegt en staðan er ekki þannig, ég meina þú veist, en þá vorum við að tala um allt annað hlut, sko. Já, en ég er að segja, hvað græðum við á því að setja börn inn í skóla þar sem við get ekki tala þennir. Þau eru svo fljótt að ná því upp. Frá sjálfstæðisflokksins, það sem ég hugsa bara er nýfrjálshyggja, sveltistefna og rasismi. Þetta er bara heimskulegt, af því að þegar fólk kemur hingað, börn sérstaklega, að þau verða að fá tækifæri til þess að kynnast íslenskum börnum og leika með íslensk börnum þó að þau kunni ekki íslensku, þá geta þau farið út á skólalóðina með þeim og haft smá gaman og þau gætu verið að fá sérstaklega kennslu og svona inn í skólanum, en þetta er bara sturgluð hugmynd að vera aðskilja þau frá sérstaklega og foreldrar að verða í lægri stétt en Íslendingar almennt sem er raunin með innflytjendur á Íslandi, að þau eru í verri og lægri efnahagsstöðu og þá erum við að fara íta undir með svona aðskilnað og stjætta mun þarna sem byggir gremju og bara spennu í samfélaginu sem er ekki góð og aðskilja hvernig eru þessi börn svo að fara, ég meina þau alast upp í ykkur skóla og þau alast upp í skóla og aðskilin frá samfélaginu sínu, þú veist, hvar verður þá inngildingin? Það er bara gríðarlega mikilvægt fyrir útlensk börn að fá að vera í íslensku málumhverfi, að fá að vera í íslensku samfélagi. Er þetta bara pjúra félagslega undirboðun og þau verða aldrei hluti af samfélaginu. Og auðvitað held ég sé mjög sniðugt að hafa eins og Gunnar að tala um eitthvað svona aðlögna ferli, því þetta er smá núna. Það er rosalega fjöldi innfluttar barn að koma og þetta er bara svolítið dömp á kennar og það er svolítið oft þannig með eitthvað sem gerist. Kennar bara redda þessu, en þeir eru ekki veitt tólinn til að gera það. Það er að veita kennarum tólinn til að gera það. Já, ég meina kennar geta ekki talað tungumál. Aðeins betur en bara algjörlega rétt hjá okkur, sko, málumhverfið er ótrúlega mikilvægt. Þess vegna held ég sé alls ekki sniðugt að einhvern sér skóla sem að bara þau tala öll sín tungumál og náttúrulega með hópa núna, þú veist, mikið af Úkraínu börnum og þá er skiljulegt að þau myndi bara koma sér saman og sjá einhver tilgangi til að íslensku, þau eru öll saman allan daginn. Jú, svo er þið kannski eitt barn frá, þú veist, einhvers staðar, þú veist, frá Kuala Lumpur eða hvað, þú veist, og það myndi enginn skilja það. En ég held bara einmitt að málið er að það þarf að taka betur utan þau, af því að þau græði ekki neitt og því bara ítt inn í stofuna og þetta er það ekki gert, það er reynt að halda utan þau, en það er bara mjög erfitt af því við erum ekki með tólinn til þess. Ég hef ekki lesið þetta frá Áslaugar og bara, nú er ég bara svolítið að heyra af þessu, en þú veist, eins og ég skildi þá er þetta, þú veist, að mínum að það er rosalega mikilvægt að við, þú veist, hjálpum börnum að vera með grundvöll til þess að koma í Íslands samfélag og geta átt samskipti við börn og þetta er náttúrulega, við tölum um börn, náttúrulega krakkar og þú veist, aldrei bara 5 til 17 ára og það er náttúrulega mikil munur á því hverja þeirra þarfir eru og það er rosalega mikilvægt að við getum hjálpa þeim að læra á tungumálið og geta beitt því til þess að það sé akkurat eins og þú talar um, ekki þessi aðgreining og það er rosalega mikilvægt fyrsta skref held ég að akkurat eins og Gunnar talar um að dömpa því ekki á kennara, þú veist, við getum náttúrulega verið með sérkennslu inni en þá eru náttúrulega aftur komin í einhvern, en pælingin er að það er, ég ætla að til að sé rosalega mikilvægt að krakkar auðurlist tækifæri og fái tækifæri til þess að geta tekið þátt í samfélaginu og það er náttúrulega tungumálið er bara 1, 2 og 3 og í þessu samhengi þá náttúrulega tengist því beint að foreldrar þessara krakka, barna séu líka að fá íslensku kennslu sem stendur þeim til boða frítt, þú veist, og helst á vinnutíma og að því að bara þegar þau læra íslenskuna, börnin líka læra íslenskuna þá fer þetta bara að koma og þau eru að tengjast inn í samfélagið, þetta er bara snar galinn viðbjóðsleg hugmynd í raun að fara að búa til einhvern aðskilinn skóla fyrir. Já, en við náttúrulega, þú veist, þetta er svona svolítið í takt við þetta samtali um að koma hér upp hvað það er talað um einhverju móttökum miðstöð flóttamanna sem þýðir bara flóttamannabúðir á, þú veist, íslensku. Sko,
það svo annað. Það því að hér erum við bara, við heyrum endalaust hérna hvernig við eigum að aðskilja sko þjóðina frá flóttafólki og frá útlendingum og hérna eru þið allir ósammála þessari Mér finnst þetta svolítið galtalið og Sjálfstæðisflokkurinn náttúrulega bara að reyna að elta Miðflokkinn eins og núna, þannig að Bjarni segja mismunandi menningar heimar. Það vissulega rétt. Palestína eða Tyrkland, þetta öðruvísi menningar heimur en Ísland, það líka Noregur þó sem það líka bara allt önnur menningi grái en ef við horfum það að þetta fólk allt ólíkt okkur, það getur ekki aðlagast, það getur ekki orðið hluti í samfélagi, það dregur bara úr því, úr vilja til þess ef þið heyra þetta aftur og aftur og aftur að þú getur ekkert verið inn í þessu, þú skilur þetta ekki þá radikaliserast fólk og verður reitt og það verður félagsleg spenna og einangrast og félagsleg undirboðun og það getur aldrei unnið sig upp í samfélaginu og svona, að þú veist, svona tal bara mjög hættulegt því að þetta gerir allt miklu verra, því að auðvitað breytast hlutir, fyrstu kynslóð og annar kynslóð innflytjenda ekki það sama og þegar komin á þriðju þá er þetta bara eins og að vera úr dölunum sko. Og það einmitt bara þessi menningar heima hérna, þetta bara allt of ólíkt, þetta getur ekki samnáðs okkur, hvar dregur í línuna, þetta bara trúarbrögð, velti fyrir mig hvort að fólk sem talar svona hafi bara raunverulega komið í þennan menningar afkima veraldarinnar sko. Minn almenni Íslendingur á mumera sameiginlegt með fólki frá Palestínu eða frá Marokko eða hvaðan og en Bjarna Ben sko. Við getum þetta verið saman það. Ég sko bara svona er hérna rétt í lokin svo ætla ég að sleppa ykkur í kosningabaratuna. Hérna hafið þið mætt að mótmæli? Nú eru þeir búin að vera hérna alveg bara svona svolítið stöðug í heilt ár. Mikill aktivismi, alls konar verið talað sko, þú veist, árekstrar hérna við lögreglu og allt það, en hérna hafið þið mætt að mótmæli? Ég mætt að druslugangur mjög oft, ég veit ekki hvort að það myndi Nei, ég er að meina bara fyrir Palestínu. Já, fyrir Palestínu, já. Hérna, nei, það hef ég ekki gert. Nei, ekki heldur. Ég hef ekki verið svo virkasti en ég hef mætt einu sinni á Austurvöll sko. Og svo hef ég fylgst með og stríðsísla Palestínu og svona. Það þurfum við ekki að breyta þessu? Eitthvað? Jú, ég menna að það náttúrulega margar leiðir til að ná í saman markmið og mótmæla náttúrulega sjálfa eina þeim að láta rödd sína heyrast. Palestínufólk hefur óskað eftir því að bara núna á morgun föstudag að bara fólk saminist í að eitthvað sem að ég man nú ekki hvað þetta kallar, manstu hvað þetta kallar Kalli? Friday March for Já, þetta bara svona, þú veist, að veröldin öll og þú veist, bara þvert á pólitík og þess vegna kannski varpa ég svona í ykkar átt bara núna rétt til lokin, hvort að þetta sé eitthvað svona sem að þið getið saminist getum við öll labbað saman fyrir Palestínu hyggst ára á morgun? Ég er endur upptekinn á morgun en mögulega einhvern tíma setna. Ég þetta bara skota all, en já, ég er algjörlega sammála á þessum mótmælendum, það maður stundur svona eins og, nú maður svo mikið unglega starfinn og maður oft svona beita sig kannski innan flokks, þrýsta á eins og við höfum sendt út margar ályktanir þetta, við höfum verið í samskiptum við Fatih Youth sem er svona unglega hreyfing flokks Yasser Arafats, að maður kannski beiti sér þar stundum og svo svona aðgerðasinnar eru að beita sér, svo er þetta að beita sér á mismunandi máta, en ég minnst bara rosalega mikla virðing við aðgerðasinum og já, ég er alveg tilbúin að mæta meira. Sýnileiki í samfélaginu bara til þess að breyta kúrsa því að við erum öll mjög sammála, heyrist mér bara á öll okkar spjalli, bara við þurfum að uppræta rasisma og við þurfum að uppræta eitthvað svona, þú veist, við þurfum alltaf að breyta leið frá því sem að við höfum verið bara og þeirri leið sem við höfum verið á. Þannig ég meina mótmæli eru náttúrulega bara það sem að Palestínu fólk er að biðja heiminn að gera núna, að standa saman og ganga út og svo spyr ég ykkur eftir, getum við ekki saminist að mótmæla saman á morgun út á götum? Hvenær og hvar? Ég mun allavega því miður ekki komast, en það er náttúrulega það er ótrúlega mikilvægt að fólk mæti og láti heyra í sér og taki virkan þátt í þessu og þú veist að það sýnir stjórnvöldum fráfarandi stjórnvöldum að vísu en það sé samstaða og það sé ákveður svona vilji til verks í þessum efnum þátt fyrir að ég því miður komast ekki. Ég mynd bara hvet alla sem að vilja sína Palestínu samstöðu að fara það. Náttúrulega er mjög flott að sjá gönguna. Ég var nú einhvern tímann á Bankastræti þegar ég sá
alveg maður heyrði fyrst svona í fjarskanum og svo kom hún nær og mjög svona powerful svo maður þannig sletnur að sjá þetta en ég kemst þetta ekki á morgun Kertafleiting samt líka á laugardaginn Félag Ísland Palestínu, þið geti fletti upp Já, ég vil mótmæla ég til allir þeir sem vilja sjálfstæði Palestínu og vopnalega strax vilji mótmæla hvort sem það er á morgun eða í framtíðinni og já, bara spenntur að sjá hversu virk aðgerra sína hreyfingin sé. Ég bara mjög spennt að sjá hverju næstu aðgerðum og ég ætla bara... Ég mætti á eiginlega öll þessi mótmæli frá byrjun fyrir utan þegar ég einmitt upptekinn í einhverjum störfum hjá sósíalistum og ég sé að þannig líka að þú veist, taka þátt í því starfi að berjast fyrir frjálsri Palestínu líka og við ættum að reyna að ná einhverju mjög stórri og kröftugri göngu fyrir kosningar, eitthvað sem við getum kannski skipulagt saman með ágættum fyrirvara og fengið sem flesta til að því að núna það sem heldur skipti máli ef maður með augun á boltanum í þessu hvað mun næsta ríkisstjórn gera varðandi Palestínu og við þurfum að fá efnahagsþvinganir gegn Ísrael, við þurfum að beita þrýstingi á önnur ríki að stöðva vopnasendingarnar, við þurfum að styðja málsvörn Suður Afríku og líklega slíta stjórnmálasambandi við Ísrael, þannig að fókusun svolítið þar núna. Fyrst að þetta, mér líst mjög vel á þetta, Kalli, fyrst að þið komst ekki morgun. Já, unglega hreyfingarnar, það saminist að ganga fyrir Palestínu kannski ekki á morgun en einhvern tímann núna fyrir kosningar Þau munu heyra frá okkur vonandi gerum það Já, mér líst bara mjög vel á það ég ætla bara að enda á þeim nótum við þakkum bara kærlega fyrir samfélgina góðu menn hér á Kvennafrídaginn og ég bið ykkur hlustendur og áhorfendur góðir bara að doka við, það meira hér handa á vatnið Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Komið sæl, ég heiti Oddný Eir og til minni komin Lára Magnúsardóttir, sagnfræðingur, til að ræða málefni sem að eiginlega skýtur upp kolli, svona hér og hvar í kosningabaráttunni og bara umræðu framtíðina og samtíðina og fortíðina náttúrulega. Það íslenskt mál og við Lára eiginlega vorum að ræða leikhúsið þegar að við mér fannst hún hafa mjög svona spennandi skoðanir á leikhúsinu og þannig eiginlega þróuðust pælingar lausnir á þessum íslensku vanda. Þannig að mér langaði bara til að heyra svona hvaða hugrenningatengsl þetta voru þegar þú sast hann í leikhúsinu og fórst að pæla í eiginlega einhverjum sást fyrir þér ákveðna lausn á þessum íslensku málum öllum, íslensku kennslumálum fyrir Íslendinga og fyrir þá sem og það semst Íslendingar sem að kunna ekki að lesa og það eru Íslendingar sem koma til landsins sem verða Íslendingar sem að eiga erfitt með eða ekki hjálpa nóg kannski við að læra að lesa og læra tungumálið. Ef að byrja á þessu leikriti sem við fórum báðar á? Já, leikriti sem við fórum báðar á og raunverulega leikritin, það voru 2 leikrit kannski sem að þú sást líka, ég fór 2 sinnum í leikhús þarna á bara nokkrum dögum og annað var frumsýning á leikriti í Þjóðleikhúsinu sem heitir Eltum veðrið og eins konar farsi samin af leikhópnum sem leikur það. Hitt leikrit sem heitir Óskalandið og í Borgarleikhúsinu og þar fór ég á var mér boðið með stórum hópi á síðustu æfingu og þessi leikrit eru kynnt þannig að þau eru sýning þjóðaríþrótt okkar Íslendinga óborganlegar aðstæður sem við þekkjum öll var kynningin í Þjóðleikhúsinu í Borgarleikhúsinu þetta bráðskemmtilegt verk kynslóðabil og fjölskylduflækjur eða eitthvað svoleiðis og bara svona í raun og veru að gamni þá ætla ég að segja frá því að frumsýningin var held ég fyrsta frumsýningin sem að forseti Íslands kom á eftir að hún tók við embætti
Frumsýningin í Þjóðleikhúsinu. Í Þjóðleikhúsinu og á hina sýninguna fór ég með 20 manna hópi á aldrinum 10 til 94 ára og í bæði skiptin býst maður við einhverju skemmtilegu sem að sé einhvern veginn þar sem er verið að fjalla, yrði verið að fjalla hvernig að segja það, okkur Íslendinga, fólki sem býr í þessu landi, eitthvað svona fyndið og eitthvað sliðis og þetta eru gerólík leikrit og leikrit í Borgarleikhúsinu er bara furðulega kynnt vegna þess að þetta er bara í raun og veru alvarlegt amerískt leikrit fullorðnar konur og þeirra kynlíf og kynnautnir, svona feminísk taka á það og það á að vera djarft og er það sérna með svona alls konar bröndurum og einhverju svona inn í. Það er sko komin endaþarmsmaga brandari á fyrstu 5 mínútum í verkinu og þetta var, sko ef það hefði verið kynnt fyrir það sem það er, þá hefðum við ekki farið hópur á aldrinum 10 til 94 ára saman á þetta verk, skilurum. En þetta er nú kynningadeildin eitthvað því að Hilmir Snær var einmitt hérna við rauðaborðið í gær að tala við Gunnarsmára og vildi ekkit endilega einmitt skrifundur það að þetta væri bara grínleikrit sko. Þannig að kannski þarna kynningadeildin í svona... Já, þarna er sko, og hún skiptir náttúrulega líka máli. Hittleikritið... Það var fullt af bröndurum í þessu leikriti sem voru svona klúrir, það var dálítið mikið svona orð sem að mig langar ekkit endilega að segja í fjölmiðlum en bara það eru, og maður svona furða að sjá því af hverju eru þetta, þú veist, af hverju verið að setja þetta þarna inn eða hafa þetta með, en út af fyrir sig var þetta bara svo sem ágætis leikrit og eitthvað en við misreiknuðum okkur alveg hörmulega í. Er það Óskaland? Og Borgarleikhúsið. Mér fannst það mjög fyndið allavega, ég hló mikið, en það voru einhverjar spurningar sem vöknuðu. Hittleikritið var miklu sko verra leikrit enda bara sett saman af einhverjum leikritahópi og ég ætla ekki að fara að gefa mig út fyrir að vera einhverju leiklistakakrinandi, ég er það náttúrulega ekki neitt sko, en af því að þetta á að vera einhvers konar spegill á Íslendinga að þá bara verði ég að segja að það er samt þannig að þemað í þessu leikriti var mannaskítur og þetta gekk allt út á lágkúrulega hluti og þá er eiginlega komið út að því sem að er mitt sjónarhorn á þessa hluti er það að ég hef áhuga menningarstofnunum, hlutverki þeirra, sögu og erindi þeirra við þjóðina og í báðum þessum tilvikum þá fannst mér vera verulega mikil ástæða til þess að segja og sko sérstaklega Þjóðleikhúsið, hvert er erindi leikhúsins við þjóðina með þessu leikriti, þú veist, hvaða ákvörðun liggur þarna baki, hvernig er hún tekin og þá kemur líka í því samhengi sem sagt sko það sem ég hef verið að skoða í sambandi við fleiri stofnanir, ég náttúrulega skrifaði langa grein Rás 1, fræðigrein og komst hérna í spjall líka kom hérna í spjall það sko og þá kemur alltaf þetta sem er kannski svona stóra málið í því sem ég er að reyna að átta mig á þessum málum. Það er svo erfitt að tala þetta. Það er einhvern veginn ekki vettvangur til að ræða menningarmál á Íslandi og ég er þeirra skoðunar að það sé minnstakosti athugandi hvort að það standi ekki beinu samhengi við lagan árangur í læsisprófum hjá ungmennum af því að menningin það er vettvangurinn þar sem er verið að tala um hluti, þar sem maður fær áhuga, þar sem maður öðlast orðaforða, þar sem að manni finnst maður eiga sjálfur þátt í hlutunum, fær að taka þátt í þeim og það skiptir máli hvað manni finnst og svo framvegis og þetta er náttúrulega mjög víðtækt og stórt svið en já, ég hugsaði þetta í þessu samhengi frekar heldur en nákvæmlega því sem gerist í einhver leikriti sko. En maður þá aðeins nefna einmitt varðandi þetta Eltum veðrið leikrit þarna í Þjóðleikhúsinu að einmitt ég er ekki heldur leiklistar gagnrýnandi og ætla ekki að fara trommu upp með það en mér finnst athyglisvert að ég sko mér fannst þetta mjög svona vont leikrit og bara skrítið allt saman en ég kannski sko að þú nefnir mannaskít að það sko hann einhvern veginn stuðaði mig persónulega ekki mikið eða eitthvað svona neðanbeltis mér fannst frekar svona
erindi, sko einhver síður spurði ég með sömu spurningar en út af öðrum. Ég fannst eitthvað svo skrítið þetta er eitthvað sem við öll þekkjum að vera að fara með eitthvað hjólhýsi út á land. Mér fannst þetta svo mikið sem kallast sko 2007. Mér fannst þetta svo mikið svona ég upplýði að þar með væri algjörlega staðfest að það væri mjög mikið rof þannig meðal þjóðarinnar sem sagt, milli þeirra sem að bara eru bara pælið í hvort að þau fara á sama hjóli hvað er það, tjaldstæðið eða og svona allar spurningarnar einhvern veginn voru svo ýkt aftengdar öllu sem einhvern veginn skiptir máli sko. Þetta fólk var bara eins og grínmyndir af einhverju sem bara svona fyrtu fólki en samt var einhvern veginn ekki gagnrýnisbrotur í því. Þetta var svona meira þetta verða eins og það sem maður getur stundum gagnrýnt ekki Gísla Marteins þættina út af fyrir sig heldur bara þetta sko norm sem búið til eins og gagnvart börnum líka þú veist, þetta normalt, það normalt að vera svona, það normalt að vera svona mikill kapitalisti með hjólhýsi sitt, þannig ég sá þetta svona sem sósíalisti eða þannig út frá þeim gagnrýnum og leikrit getur þetta gerst bara í alls konar aðstæðum og þetta truflaði mig í sjálfu sér ekki að það væri hjólhýsi en mér fannst svo fátt í þessu leikriti samt sem áður sem að endurspeglaði einhvern hátt eitthvað sem ég tengi við íslenskt þjóðfélag og menningu eða það sem við erum að gera og svo framvegis og það var líka þetta, það einhver svona þeir eitthvað burðast með ösku af einhverju konu og allar dreifin og vera með einhverju athöfn og eitthvað svona og mér finnst það bara að vera klésjár amerískri bíómynd. Mér finnst það ekki vera, það segir mér ekki neitt, ég hef aldrei hitt neitt Íslending sem einhvern veginn í þeirri stöðu eða hugsa svona hluti, ég held að það sé ekki eins og löglegt, fattir það. Sko þetta var bara ekki gott leikrit og maður hugsar bara af hverju, og það hugsa ég, af hverju þetta leikrit valið, hvaða erindi finnst Þjóðleikhúsinu, þessari menningarstofnun, sem rekin fyrir opinbert fé fyrir Íslendinga, hvaða erindi hún að reka gagnvart Íslendingum með þessu og þegar ég sé Íslendingum þá meina ég bara landsmönnum og svo það fari nú ekki eitthvað að pilla í það hvort að ég telji með hvern einasta innflytjanda skiljið og það eru bara allir en þetta kannski, við dettum kannski dálítið skart inn í þetta, þú veist, af hverju ég að dúkka upp hjá þér í þessum þætti. En sko, málið að ég sem sagt sakfræðingur og ég að hugsa alltaf og reyna að skilja svona stóra þræði í þjóðfélagsskipaninni og alls konar svoleiðis og það eitt sem að bara svona svolítið falið inn í sakfræði sem fræðigrein sem að hægri menn og vinstri menn eru sammála og það sé að sko, það sem dregur söguna áfram sé barátta auð og völd og sagnfræði verður í raun og veru dálítið til þannig sem fræðigrein en ég bara persónulega þeirra skoðunar og fræðilega og hef lagt allt mitt allan minn feril ef maður kalla það í það að ég held að það sé líka dragi söguna áfram vilji til að gera það sem gott og rétt og mér finnst það vanta inn í sko sagnfræðina dálítið og það ein af ástæðan fyrir því að ég sem sagt læriði eða hef skoðað mikið kirkjuna sem var lengi vel eina stofnunin á Íslandi, mörg hundruð ár var þetta eina virka stofnun á Íslandi og hún var mjög virk og þar ég meina ekkert allt eitthvað dásanlegt eða til fyrirmyndar en það samt sem áður svona stofnun sem að hefur það hlutverk að sinna þeim hluta mannlífsins sem óáþreifanlegur, það andlegir hlutir sem síðan síðan í nútíma lýðræðis fyrirkomulagi ákveðið að það eigi ekki að skipta sér af. En það sem gerist þá, við getum sagt að lýðræðis þjóðfélagin hafi meira og meira orðið til á 19. öld, bara svona til einföldunar, í þessum löndum sem hérna í kringum okkur og við erum hluti af, að það sem gerist þá að, sem sagt, það öllu bilt, það tekið, sem sagt, allt sem hafi verið hérna list, þekking og svo framvegis hafði allt saman verið bara einhvern veginn í eigu aðalsmanna og kirkjunar og konungana
og það var öll fegurð, öll listsköpun, allt saman var þar inn og almenningur hafði hvergi aðgangaði nema þá í kirkjónum sko. En það sem gerist að þetta tekið af þeim og sett út í þjóðfélagið inn í þeirri hugmynd að almenningur eigi að stjórna landinu og það eigi að upplýsa almenningur eigi að vera þáttakandi í þjóðlífinu, almenningur hafi hæfileika og geti mennta sig og orðið við listamenn og vísindamenn og svo framvegis og þá verða til sem hluti af nútíma lýðræðisríki verða til menningarstofnanir sem ég kalla bara svo einu nafni. Og þannig að það að reka menningarstofnanir, það ekki sérviska eða þjóðremba eða neitt svoleiðis, það bara hluti af lýðræðislegu fyrirkomulagi. Og ég man örugglega ekkert hverjar þær eru allar, en það eru til dæmis hérna á Íslandi, það Listasafn Íslands, það Sinfóníuhljómsveit, það Þjóðminjasafn og það Þjóðskjalasafn, það Landsbókasafn, það Þjóðleikhús, það Ríkisútvarp, ég til Þingvelli með og Háskóli Íslands, sú deild Háskóli Íslands, það sem verið að rannsaka og kenna það sem hefur orðið til hér í þessu landi og varðar þetta land, sögulegar heimildir, bókmenntir, listir og tungumáli sjálft. Allar þessar stofnanir eiga það sameiginlegt að þeir eru sambærilegar stofnanir til í öðrum löndum, svo náttúrulega líka Árnastofnun hérna, eða stofnun Árna Magnússonar í íslenskum fræðum. Þær eru einhvern hátt til sambærilegar stofnanir í öðrum löndum og þess viðfangsefnin sem íslensku stofnanirnar hafa verða aldrei tekin upp í öðrum löndum. Það að segja, enginn getur gert þetta nema Íslendingar, enginn hefur áhuga á að gera þetta nema Íslendingar, enginn hefur þörf fyrir að gera þetta nema Íslendingar og þess vegna eru þessar stofnanir, mér stundum verið að tala þær eins og þær séu svona eitthvað sem að megi bara svolítið sitja til hlíðar og jafnvel leggja niður og eitthvað svoleiðis. En þær hafa grundvallar hlutverk og svo náttúrulega óendanlega margt sem styrkt að ríkinu eða sveitarfélögum og haldið uppi á einhvern annan hátt og svo náttúrulega líka allir þessi sjóðir, bókmenntasjóður, þýðingarsjóður, listamannalaun og hitt og þetta sem að allt saman gert til þess að stuðla að því að það sé bara til alvöru menningarlíf í þessu landi. En má ég skjóta inn kannski líka ástæðan fyrir að ég bað þig að koma hérna í dag. Já. Það er vegna sem mér hefur nú fundist þú oft vera með svolítið sérstakt sjónarhorn á margvísleg málefni, þar að segja svona áhugavert sjónarhorn sem að eiginlega afbyggir á einhvern hátt svona greinamunin á einhvern íhaldssemi og róttækni. Það er að segja að þetta er svona, að því að núna allir sviðs manni skrítið að Snorri Másson að tala íslenskuna og fleiri að tala íslenskuna og hann fyrir, sem sagt, gengur til liðs við miðflokkin og þetta er oft svona eins og ég er ekki að segja hvernig hann presenterar en það er oft þannig að þegar menn tala íslenskar menningarstofnanir og þessi listi sem þú telur upp og bara tala íslenskt mál að þá hugsa flestir þetta sé íhaldssöm og jafnvel afturhaldsamt málefni og sjá ekki mjög í fljótu bragði hverju tengingin á milli baráttunar fyrir þessum menningarstofnunum og baráttunar fyrir öllum landsmönnum, fyrir læsi, fyrir að innflytjendur læri vel tungumálið, aðrum innflytjendamál eða útlendingamál sem kallast núna, að þau leysist vel. Þannig að ég lít ekki á þetta sem fyrir mér, ég er ekki að tala til hægri eða vinstri eða inn í eitthvað svoleiðis heldur, ég bara að reyna að skilja þjóðfélagsskipanin eiginlega og hvernig hlutnir virka sín á milli og í lýðræðisþjóðfélagi þá bara eðlilegt að stundum sé ráðinn vinstri maður og stundum ráðinn hægri maður til þess að stýra þessum stofnunum með að vinna hjá þeim og allt það og það ég er sammála þér, það er svolítið skrítið hvernig þetta verður sett upp eins og þetta sé eitthvað íhald eða af því að já eins og ég segi þetta er bara svona hluti af skipulaginu, þetta er ekki í aðra hvora áttina og maður getur bara reynt að ímynda sér skiljiði bara
bara ef maður hugsaður í einhverjum öðrum eins og ég að segja að þetta sé eitt fag á einhvern hátt sko. Ég sýndi fram á það þegar ég skoðaði þarna Rás 1 hjá Ríkisútvarpinu að ég var að skoða dagskrár stefnumál Rásar 1 í samhengi við það hver er tilgangur Ríkisútvarpsins og hvernig þetta er allt saman gert og það kemur þar í ljós að það er fjölmennstjórn og það er útvarpsstjóri og það er dagskrárstjóri og það er enginn með sérþekkingu á þessum sviðum sem eru þó augljóslega sko, sem íslensk mál, umræða menning það er enginn með sérþekkingu eða mikla menntun eða reynslu á þessum starfsviðum sem kemur að stjórninni alla leiðina niður á dagskrárstjórn Rásar 1 og þar með ég ekki sko fólk hefur, ég veit að ég hef hlotið gagnrýni fyrir þetta á það að ég sé að tala niður fólki sem vinnur hjá Ríkisútvarpinu en það er alls ekki umræðuefni mitt og það er alls ekki það sem ég er að gera heldur kemur í ljós þegar ég að skoða það að það er enginn og það er það sem að skiptir máli að það er enginn frekar heldur en sko hverjir eru þarna því að það er ábyggilega meira og minna ágætis fólk ég er bara ekki að tala um það en það er einhver skrítin þróun í gangi þegar þessar stofnanir eru ekki teknar alvarlegar en svo að það er ekki litið svo á að þetta séu fagstofnanir sem þær eru samt og þetta helst í hendur við sko miklu stærri hluta eins og bara hvernig það er starfa getur menningarstofnun framfyllt gert það sem hún á að gera ef það er ekki stjórn fagleg stjórn þessi fög eru kend í Háskóla Íslands það er kend þú veist bara í háskólum og allt það og túlkunarfræði náttúrulega falla líka undir þetta bara allt sem á hugvísindasvið og í listatengt og allt það skilur að þú ert að meina að þarna raunverulega vantar einhverja faglega þarna sé raunverulega að Ríkisútvarpið til dæmis og þessar stofnanir sem hann nefnir séu notaðar sem vettfangur til þess að þróa áfram þessi fög og gera tilraunir með kannski nýjustu strauma þetta sé ekki endilega bara fagráð sem að setja út á þágufallssýki eða nei, ég hugsa það sem þegar er fyrir að tala um að það vanti fagmennsku, vanti íslensku ráð í Ríkisútvarpinu þá halda mjög margir að sé verið bara að tala um það ég reyndar aldrei heyrt að það vanti íslensku ráð en það er náttúrulega starfandi sko, málfarsráðunauturinn hjá Ríkisútvarpinu ég meinti það sko ég sá eini sem er ráðin á faglegum forsendum þannig inn, skilur það gert skilyrði einhvers konar sérstaka tegunda menntun til þess að vera þar en sko En þú meinar, hvernig væri hægt að nota þá þessar stofnanir? Það að halda uppi starfi á þessu sviði. Þú myndir ekki ráða yfirlækni á deild sem væri ekki læknir, skilurðu. Þú myndir ekki velja landsliðsþjálfara í fótbolta sem hefði aldrei komið nálægt fótbolta. En það er akkurat, liggur einhvers staðar í þessu þarna sem að þú varst að segja, sem ég kann samt ekki alveg að orða, það er einhvers konar svona mótstaða við þessa umræðu þegar maður fer að tala þá er bara þú ert nú svo íhaldsum að eðlisfari eða eitthvað, það skiptir engu máli menn eins og þegar ég skrifa þessa grein Ríkisútvarpið þá, ég tók ekki minn en 1,5 árið að vinna þessa grein, skilur, þetta er faglega unnin grein og hún er málefnaleg, hún er ekkit mig eða mínar skoðanir, þetta hefur það alltaf áhrif, ég segi það ekki en það er bara sem sagt þetta er svona stór hringrás núna eru þessar ríkisstofnanir þannig að til dæmis það var verið að færa forstöðumann listasafnsins yfir á Þjóðminjasafnið samt er þetta 2 ólík viðfangsefni pólitíkusarnir láta eins og það skipti engu máli, það bara er einhvern veginn eins og svo bara einhver lögfræðingur fengið til að stjórna Ríkisútvarpinu og svo verður þetta kannski bara, þróunin er í þá átt að sem sagt, einu sinni var landsbókaverður sko sá sem vissi mest bókmenntir á Íslandi, skilurðu. Borgarskjalasafn verið að leggja það niður. Já, það er sko ángi af þessu að finnast einhvern veginn eins og þetta skipti ekki máli.
en hérna það er líka þetta svo er þetta kennt upp í háskóla við getum bara sett í stórum dráttum saga, bókmenntir, tungumál íslenska fólki sem að vinnur fer þarna inn að læra tekur þarna próf setur mörg ár í lífi sinni að taka þarna hápróf í þessu fagi svo fær það ekki vinnu ríkið er búið að ákveða að það sé alveg eins gott að vera lögfræðingur eins og að vera bókmenntafræðingur með doktorspróf og mikla reynslu eða sagfræðingur sem hefur sérhæft sig í íslenskri menningu eða svo og sem sagt hvernig ætlar þá á þá hringrásin að ganga áfram sem sagt ef að ríkið, ef að pólitíkusarnir segja við ætlum aldrei að ráða neinn í ábyrgðastöðu sem hefur sérhæft sig í hérna málefnum Íslands aftur fyrir 15 ári eða eitthvað hvernig ætlaði þá ætlast til þess að fólk fari í þetta nám skilurðu þetta er rosalega niðurdrepandi og ég er ekki eina manneskjan sem fær ekki atvinnu við sitt hæfi það sem að vera að nota mína þekkingu sem sagt á þessum sviðum. En er ekki líka bara verið að svona smám saman kannski sumir segja það að leggja niður svona eða bara gera hugvísindi að einhvers konar svona spari? Jú og þetta er ekkert bara að gerast á Íslandi, það er að gerast víðar, það er verið að tala hugvísindi niður. Svo kemur stjórnunarstörfi náttúrulega, stjórnunargráðurnar koma sterkar inn þarna sem að leysa ýmislegt á hólmi. Já. En með því er ekki verið að leysa neitt sérstakt vandamál vegna þess að það er ekkert sem segir það að hérna áður fyrr þegar að það voru alltaf sem sagt fræðingar sem að stýrðu þessum stofnunum að þeim hafi verið eitthvað illa stýrt skilur þannig að breytingin verður ekki en allavega Ég ætla ekki að setja þetta í pólitískt samhengi Lára en ég verð samt að nefna hérna að það er líka ákveðin markaðshyggja sem að það er að segja að það er svona oft ráðin einhver sem hefur vit á því á markaðsmálum frekar en einhver sem hefur kannski sérstaklega vita á íslensku máli eða svoleiðis og það má spyrja sig einmitt varðandi Þjóðleikhúsið það er verið að hugsa mjög mikið einhvern markhóp og það er verið að hugsa og líka Borgarleikhúsið þetta er löng þróun virðist mér að það sé verið einhvern veginn að svona breyta þessum stofnunum í einmitt virðist vera fyrir almenning það sé verið að koma móts við almenning og sé verið að koma móts við stækka markhópin einmitt ekki bara höfða til þessara fáu sem lærðu íslensku í háskólanum eða tala fyrir fullkomið mál heldur svona stækka markhópin og þannig að raunverulega það er svolítið kannski svolítið á skjön þá við það sem þú ert að segja að það sé ég held nefnilega að það sé miskilningur að það sé bara einhverjir markaðsfræðingar sem kunna gera það ég veit ekki, hugvísindamenn hafa kannski gert sjálfum sér það svolítið að tala sig sem rykfallna málfræðinga og eitthvað svona en það er ekkert sem segir að þeir séu leiðilegri heldur en annað fólk og það er til fullt af skemmtilegu leikhúsi og góðum leikverkum sem eru góð og allt það en mér finnst í hversinn þjóðleikhús setur eitthvað fjaldnar, þá verði það að vita minnst að kosti með sjálfum sér af hverju þetta verk var valið og þetta leikrit sem við vorum að tala það er í alvörunni bara saur það er í alvörunni bara þemað í þessu einhvern veginn en það er svo margt að breytast þessa dagana bara út allan heim og sem gerir alla dálítið ringlaða í hinn og þessu og mér finnst til dæmis merkilegt að í þessum báðum leikritum og svo mörgu öðru sem að ég sé að það er farið að nota svo mikið sem hvað maður segja lágkúrulegustu orðin hlutina þú veist það tala hlutin sem skítur en ekki óhreinir það er verið að tala það er P-I-K-A er bara orðið aðal orðið það bara er ekki hægt að fara neitt og ég hugsa bara hvað finnist fólki ef að kallmenn eru alltaf bara svona mikið að tala sín kynfæri skilur og landlæknir talar að æla en ekki að kasta upp til dæmis eða uppsölur eins og hefði verið gert einu sinni það verið að komið auglýsingar ekki skúta upp á bak þar sem er augljós samsörunin hver hún er og svona þetta er að gerast á sama tíma nú er ég bara að tala út í bláin, ég hef ekki rannsakað þetta en þetta er að gerast á sama tíma og það verður að
að það eru rosa stífa reglur að verða til hvernig má tala aðra hluti og mér finnst það svolítið merkilegt að það er verið að sko á meðan að það er að stífna að það er verið að sko eins og næstu því eins og það hafi orðið einhver sprenging en það er nú kannski samt ég minna leikhúsin og listirnar hafa alltaf verið sko sem staðurinn þar sem að má segja hluti sem að og fólk fær út rás og hvað þar sér og ég er eiginlega ekki sammála því að það sé eitthvað of mikið notkun ég get einhvern veginn ekki skrifa undir það þar erum við ekki sammála og ég vil taka það strax fram allir ég get ekki mikið sagt þetta tiltekna leikhúsi ég gekk út í hléi þannig ég veit eiginlega mynd ekki hvað það var en hérna sló mig bara svona en mér finnst bara áhugaverð samt að aðeins áfram að pæla í því hvernig þú sér þá þessar stofnanir eins og til dæmis leikhúsið hvernig er hægt að nota þær eins og varst kannski að nota þær á virkari hátt í sem sagt til þess að vinna að betra læsi, betri menningu eða hvað og ég náttúrulega að tala fyrir því að þetta sé bara mikið starf og þurfi mikið að leggja í það og vanda sig óbúslega mikið og alls konar þannig að ég ekki þannig að ég komi fram með einhverja eina lausn en það sem mér finnst og nú tala ég bara út frá því sem ég hef verið að skoða Ríkisútvarpið að það hefur og Rás 1 að mér finnst það sem hefur gerst með það að það hefur ekki vaxið með tímanum það er bara að þróast það hefur breyst mjög mikið og það er að þróast út í það að verða eitthvað sérstakt fyrirbæri sem að er ekkert sem sagt það er ekki hægt að færa nein rök fyrir því að það hafi þróast með þeim breytingum sem hafa orðið á þjóðfélaginu eða í einhverju sérstökum takti við tíman eða neitt og það finnst mér sem sagt, ég held að þessar stofnanir sem eru allar pínulítið að missa virðingu sína miðað við það sem áður var að þær hafa svolítið stirnað meðal annars vegna þess að fólk heldur að það sé bara skiptingu máli hver stjórnaði með eitthvað sem gerðist árið 1220 það bara gerðist þá og því verði ekki breyta því einhver skrifaði það árið 1940 skiluru en það er ekki þannig að þessar stofnanir stirna svolítið og þær hætta að leika þetta hlutverk sem að þær kannski voru betri í einu sinni en má alltaf bæta ef þær væru mjög virkar ef þær væru mjög góðar í þessu ef þær hafa allar miðlunar hlutverk ef þær bara beinlínis legðu áherslu á það þá getur vel verið að það væri sko að þær gætu skilað meiru til dæmis ungmenna sem bara í Rás 1 er sem sagt þeim er skylt að vera með efni sem er sérstaklega fyrir ungmenni börn og ungmenni hlutfallið af því hlutfallið af því er minna heldur en þeir eru með auglýsingar, það er lítið þegar ég segi þetta þá segir fólki, ég meina krakkar hlusta hvað sem er ekkert útvarpið en ég meina auðvitað, ef það er ekkert í útvarpinu handaðum þá er það ekki, skiljiðu kannski myndu þau hlusta ef að það væri meira kannski mætti líka bara bæta til dæmis efnið í sjónvarpinu sem að virðist ekki vera að setja nein menningarlegur metnaður í ég veit, ég meina þessi þjóðminjasafni og svona gera alveg heilmikið fyrir krakka og hérna en það líka þessi hérna sem ég hugsaði aldrei eftir ég fór í þessum 20 manna hópi í leikhúsið á þessum stóra aldurspili það vantar líka svolítið mikið sko, það sem leiðir á milli, þú veist, það sé ekki annarkvort barna eða þá maður sé bara komin inn í einhverjar sko, samfarir og dónaskap og eiturlyfjaneyslu og glæpu og eitthvað að það sé eitthvað svona til af einhverju sem er meira á, ég meina auðvitað það til að leggja til dæmis bara meira áherslu á það að hafa efni sem að er bara áhugavert í sjálfu sig hvort sem er í 10 ára eða 50 skilur. Jafnvel stuðlar að einhverju samræða milli ólíkra þjóðfélagshópa, ólíkra aldurshópa, ólíkra hópa. Sem minnir mig á þegar þú fer að tala um hópana að það er eitt sko við erum dálítið mikið að fara út allt en sko menningarstofnanir eru ekki með fjárhagsleg markmið og þau eru heldur ekki með félagsleg markmið þau eru með markmið sem varða bara sko þekkingu og andlegt líf og þau eru uppröðandi og skemmtileg og sem betur fer og ég vil nú taka það fram að því maður er svona dálítið mikið nöldrandi og þetta margt alveg rosalega skemmtilegt og fínt til sko. Já, akkurat. Það eru gott að taka það fram. Já.
En ég samt sem áður þegar skoðunar þessar stofnanir gætu, þú veist, þær hafa hlutverk, þær eiga að vera sterkari í staðin fyrir að vera að fara aftur á bak og það bara allt í lagi þótt þær heiti þjóðminjasafn og þjóðleikhús, skilur það líka eitt, nú má ekki, sumum finnst það ekki að segja þjóð, en ég meina bara þetta til allstar og það þýðir bara ríkið og fólkið í landinu, skilur við. Þú komst nú með góða lausna landsmanna. Já, þá kemur þetta með manna. Já, en ég meina í svona eins og stofnanaheitum og svona bara National Museum og allt þetta er bara til allstaðar og það er engin ástæða til þess að vera einhvern veginn að gera það að aðalatriði og af því við erum nú að fara út allt. Þá er nefna til dæmis annað atriði sem að, og það er að í samhengi við stöðu íslenskra tungu og þetta álíka við Ríkisútvarpið, að þá finnst mér og þú varst að tala þú veist að vera að leiðrétta eitthvað með málið og svona, en það hvað ætlaði að segja, já, af því sem er stóra málið, það vantar vettvang til að ræða þessa hluti, þá fara þeir að stýra umræðinu sem hafa raunverulega ekki áhuga á málefninu. Og fólk segir alls konar. Jón Gnarr, sá ágæti maður, hann var hérna hjá þér fyrir skömmu og hann er að segja það er ekkert merkilegt í íslensku og eitthvað svona. Hann sagði það nú að vísu ekki. Hann sagði það alls ekki til dæmis. Nú, er það ekki? Hann var bara mjög hrifinn af íslenskunni. Hann sagði að það væri kannski ekki svolítið mikið alltaf verið að tala að hennar helsta atriði væri að hún væri elsta tungumál í heimi. Já, en hann var að tala það, já. Það væri svona einhver rembingur í kringum hana og svona. Já. En málið er bara það er bara íslensk tunga er bara mjög merkileg í alvörinu. Það þýðir ekki eitthvað önnur tunga sé eitthvað minna merkileg. Í engum samanburði þannig sé, þá er bara íslensk tunga mjög merkileg. En í samanburði þá er það bara raunverulega einstakt að það sé til svona mikið af tungumálinu skrifað náttúrulega, svona langt aftur í tíman, ofsalega mikið efni, við vitum ótrúlega mikið þetta tungumál og við höfum það líka til öll þessi saga landsins, saga ríkisins. Þetta er ekki, það sem er til á íslensku er ekkert allt bara íslendingasögur skilur og ljóð. Það er bara til rosalega mikil saga og þetta sama tungumál og þess vegna er kannski aðalatriðið að missa ekki sjónar á þessu tungumáli. Þetta er tungumáli sem er notað til þess að láta þetta þjóðfélag virka. Ef tungumálið fer að hrynja þá hrynur fullt með því vegna þess að í raun og veru þegar allt kemur til alls þá erum við bara postmodernist, þetta er allt saman texti skilurðu þú veist, öll stjórnsýslan, öll lögin, allt þetta bara fer fram fólk að tala, skrifa það niður setja það í skjöl og svo framvegis þannig að tungan er bara beinlínis mikilvæg núna og það einhverjar hugmyndir það að taka upp eitthvað annað tungumál og svona, það er bara eitthvað sem gengur ekki upp nema bara með algjöru hruni. En nú náttúrulega kvarta þeir sem að koma til landsins mjög mikið yfir því að fá ekki kannski oft nóg bara tækifæri til þess að vinnuveitundum til dæmis gefa mikil kost á að læra íslensku, stundum að íslensku kennslan sé ekki nógu góð, maður hefur stundum heyrt það og þá kom einhver svona til dæmis átaksverkefni og og Kristín Helga nefndi í þætti hjá mér að það væri skemmtilegt þó ekki væri nema eitt plaggat bara með helstu frösum fyrir þá sem væri að vinna á kaffihúsum. En þetta finnst mér að vera hlutir sem að stofnanirnar eiga að vera að vinna og eiga þurfa átaksverkefni til af því það er eiga að fylgja eftir þróun í landinu og bara vera með í sínum samtíma. Ég veit ekki hvaða stofnun endilega myndi gefa út þetta tiltekna plakat sem hún var að tala þar sem að maður lærði að segja góðan daginn og svona en til dæmis er mjög mikið ábótavant bara íslensku, nú eru skólar sem taka á móti börnum sem eru á flótta og það þeim er ekki kennt nógu mikil íslenska þannig að þau lenda strax í vandræðum segja kennarar og það er bara ekki nógu hratt og nógu markvisst og gætu þá til dæmis eins og leikhúsin komið þar
sérðu bara beinlínis til dæmis eins og leikhúsið og útvarpið. Þegar maður sjálfur að læra útlenskt tungumál þá kveikir maður náttúrulega útvarpinu og hlustar. Því áhugaverðara sem það og fjölbreyttara þá auðvitað nefnilega meira, þá sækir maður ósjálfrátt þangað, skilur. Þá bara, eitthvað að gerast þar, maður fer að sjá það, maður heyrir aðra að tala það og fyrir að tékkar á því og svo framvegis. Það þannig einhvern veginn sem að það á að virka. Þannig að þessar stofnanir, það ástæðan fyrir það megi ekki bara frjósa í einhverjum fornum virðuleika. Nei, og barnabækurna náttúrulega líka sem ég ekki að segja þær gera öllu leyti en mér finnst samt að það gætu margar staðið sér betur. En raunverulega þú að segja að það sko annars vegar geta þessar stofnanir frosið í gamlum virðuleika og einhvers konar hefða verið bara eins og fyrir þá elítu ákveðna, má segja. Svo ekki einu sinni elíta því nú þetta bara verið að sækjast eftir einhverjum sem ekki einu sinni í elítinu. Nei, ég að meina áður. Ef það hefði kannski bara staðnað algjörlega 1960, ég veit ekki hvað en þá kemur ykkur breytingatillaga eða breytingar, þar hafa þróast vissulega, en þá þú eiginlega að segja að þessir 2 valkostir, annars verður svona mjög íhaldsamar stofnanir, þjóðarstofnanir sem varðveita einhvers konar bara sem bara varðveita, já, og svo hins vegar það sem núna kannski verið að koma móts við fólk en ekki svolítið það bara, það ekkert verið að koma móts fyrir fólk og landsmenn nýja og bara öll börn, ekkert endilega börn á flótt, heldur líka bara einmitt börn sem eru hér og kunni ekki að lesa og tjá sig illa og svoleiðis. Það ekki verið að koma kannski móts við eða virkja þessar stofnanir til þess að búa til samræðu þarna við þennan hóp heldur og hvetja og örva og búið Ég segi ekki að það sé ekki gert en það mætti ábyggilega gera betur og útvarpið sannarlega geti gert betur. Þannig að það verið að koma mótsatna við einhvern hóp sem við vitum ekki alveg hver Nei, og hann náttúrulega býsna stór sko og það hafa svo margir flutt til landsins frá öðru löndum núna bara undanförnum árum til þess að vinna mest og þannig að sko af þessu, þetta mjög mikið ferðaþjónustan og íslensk tunga dálítið í samkeppni við ferðaþjónustuna vegna þess að hún líka með öll þessi sko að kynna sig alltaf bara útlensku og vera bara með skilti á útlensku og það verður svona eins og fólk bara hættir að taka eftir því hvort að það skrifa það á íslensku eða útlensku og útlenskan sko Íslendingar ganga bara alltaf út frá því að það sé til ein útlenska og það þessi enska sem þeir kunna sjálfur. En já, eins og segi, núna erum við bara að tala hitt og þetta en ég held að sko með því að taka þessar menningarstofnanir alvarlega sem ég held til dæmis að áður fyrr hafi ekki verið frosnar elítustofnanir. Þær voru raunverulega fyrir almenningi fannst þær eiga þær og þetta fólk með mismunandi áhugamál. En ég held að þær séu svolítið það sem sé að gerast sé frekar það að þær eru að pínlítið að missa hlutverk sitt vegna þess að þeir skilja ekki sitt eigin hlutverk, þeir taka sitt eigin hlutverk ekki alvarlega. Ég meina þjóðlúkustjóri til dæmis það var viðtal við hann í blöðunum í fyrra þar sem hann var að segja frá því að hann ætlaði að fara að láta þýða á ensku og hann ætlaði að vera með einhverja afslátt fyrir eitthvað aldurinn 15 til 25 ára, þá hann bara komin út í einhverjar sko þjóðfélagsgreiningar, hópagreiningar í þjóðfélaginu sem maður veit ekkert á hverju hann byggir þetta. Og hann segir og ég meina það ekki hlutverk Þjóðleikhússins og hann segir þú veist að við eigum að sinna þörfum samfélagsins og bara fyrirgeðu nei það stendur ekkert í lögum Þjóðleikhúsið, það stendur í lögum í Þjóðleikhúsið að það eigi að sinna leiklist og öllu sem því til Ríkisútvarpið á að sinna þörfum þjóðfélagsins skilurðu. Og það bara eins og hann hafi fipast í því, sko, fyrir ekki á hverju stofnunin að vera. Hann dæmi það að fólki finnst bara að hann geta stýrt öllu, sama hvað sko. Að honum ólöstuðum, skilur. Ég ekki að meina það, Þjóðleikhússtjóra, sem var eins og útvarpsstjóri. En þú veist, þetta ekki sama sérsviðið. Nei, en byrjum þetta ertu nú samt að segja að þú varst að tala áður að þessar stofnanir getur komið, sem sagt, mætt einhvers konar þörf. En þú ert að tala nú að tala bara Ríkisútvarpið en ekki að tala bara raunverulega að það sé verið að skilgreina þörfina
svolítið þröngt og það sé verið að koma, til dæmis þessar stofnanir eru kannski, það sem ég sagði áðan að þær hefðu verið einhver elitu, ég meinti kannski frekar óttin við að svona stofnanir verði bara kannski stífni í einhverju gömlum steingervingum verður til þess að það verður til ansvar sem að kannski síðan er kannski að stífna bara upp í núna að vera einhver svona nýrík elitu stofnanir, ég veit ekki hvað, maður veit ekki hvaða þörf en getur ekki sagt að þú skilgreinir samt þörfina verða meira bara eins og einhver stjórnsýsla frekar heldur en að sé að meðla til þjóðarinn einhverju. En þú varst að segja þetta áðan, Lára, að svara þörf, þessari menningarlegu þörf sem ég var að tala um hérna í byrjun, sem er bara að miðla þekkingu, listum, fegurð, hugsanarflækjum og alls konar hlutum. Það er sem sagt almenn þörf fyrir þjóðfélagið sem er annað heldur en að greina og svo það hefur alltaf verið sko að passa upp á það að sé landsmenn allir út á landi og í Reykjavík og svo að börnunum sé sinnt sko. En að öðru leyti hefur ekki verið farið út í þjóðfélagsgreiningu vegna þess að starf þessar stofnana er sem sagt starfið sjálft á því fagsviði sem að skilur hvort sem að það er fornleifafræði eða þú veist skjöl eða útgefna bækur eða eitthvað svoleiðis að það að til sé þetta faglega starf á þessu tilteknu sviðum, það er þörfin og þau skila því út til sín í sko raunverulega fullkomnu jafnréttis hugmynd að einhver bóndi fyrir austan geti haft alveg jafn mikinn áhuga og gagn af því eins og einhverju fínn kall í Garðabæ, skilurðu. Þannig að þú ert að segja að þegar að verða að reikna út með einhverju líkindareikningi og kannski markaðspælingum eða bara, ég veit ekkert hvað forsendur gefnar, að reikna út þörfina og hvaða þörfir verða að mæta, til dæmis, að þá sé ekki verið að búa til almannaleikhús, almenningsleikhús, ekki almenningsútvarp. Það er einhver önnur þörf, þú ert að meina það. Þetta eru tvær ólíkar þarfir sem þú ert að tala um. Já, það eru ólíkar þarfir. Ég er bara líka að segja að þessar stofnanir eru bara til að þau eru til lög þessar stofnanir, skilur. Það er bara lög ríkisútvarpið, lög þjóðleikhús, skilur. Og þar stendur hvað þeir eiga að gera. Og það stendur ekki í lögunum að þau eiga að gera þetta, að þau eiga að, sem sagt, En getur aðeins útskýrt betur, sko, ég skil ekki þegar eins og þú segir þjóðleikhússtjóri eða þjóðleikhússtofnun sé að reikna út eitthvað svona, einhver þessi hópur, þessi þörf að koma móts við einhverja þörf, getur þú útskýrt að hvernig það er einhvern veginn ekki, hvernig það er misheppnað einhvern veginn samkvæmt þínu? Ég bara, hann segir í þessu viðtali eða er haft eftir honum að hlutverk þjóðleikhússins sé að koma til móts við þarfir almennings, ég man ekki nákvæmlega hvernig hann orðaði það og á þeim forsendum hefur hann ákveðið að láta þýða sumt af því sem þjóðleikhúsið gerir yfir á ensku og ákveður að lækka verðið, búið til tilboðspakka handa einhverjum aldurshópi en sem sagt fullyrðingin sem hann komið í upphafi að þetta sé hlutverk þjóðleikhússins hún er ekki á rökum reist af því það sem skilur þjóðleikhúsið starfa bara eftir lögunum það verður bara að fara eftir bókstafnum og þetta stendur ekki í þeim lögum þetta stendur í lögunum ríkisútvarpið og hann var einu sinni útvarpsstjóri skilurðu þar átt hann að beita þessari hugsun Já, mér finnst þetta samt svolítið hérna þú vera komin mér finnst þetta svolítið eins og bókstafs sko það er það sem ég geri skilur ég er að skoða lögin og hlutverkið og vinnuna sko Já, en hvernig hann túlkar þetta sem að þetta sé hlutverk þjóðleikhússins að lækka verð og koma móts við hópa ég get nú ekki séð það sé ykkur svona ég get nú ekki séð það sé í mótsögn við þetta hlutverk sem að þú ert að lýsa Sko, að miðla menningu og miðla og búa til... Hann er ekki með félagsfræðilegt hlutverk, hann á ekki að vera með hópagreiningu í fyrsta lagi, skilur, kann hann að gera það, á hvaða forsendum gera það, þú veist, gera það bara einhverju sem hann dettur í hug, þú veist, hvernig ætlar hann að ákveða hvað eru margir
þú veist, af þeim útlendingum sem búa hér í landinu sem hafa raunverulega gagnaði að fá enska þýðingu á og svo framins. Já, er það ekki raunverulega bara að gagnrýna hvernig hann metur þessa þörf? Hvernig hann raunverulega reiknar út og gengur að því sem vísu að þetta séu góðar leiðir til þess að mæta þeirri þörf? Ég er að gagnrýna það sem var haft eftir honum og geng það út frá því að það sé rétt, að hann hafi sagt að þetta sé hlutverk leikhússins, að því að hann getur ekki sagt að neitt sé hlutverk leikhússins nema það sem að stendur í lögunum að sé hlutverk leikhússins, skilurðu? Og það hefur bara mjög skýr hlutverk. Jú, en hlutverkin alltaf kemur bara fram hvernig það er túlkað og virkt, má segja. Þannig að hann er þarna hlýtur vera þá sem að setur þetta... Hér er ég, sem sagt, hér erum við í andstöðu, en ég meina eins og ég segi, þetta er það sem ég er að gera, það er bara að skoða lögin og bera saman við þau og það er ekki þar með sagt að ég hafi alltaf rétt fyrir mér með einhverjar endanlegar niðurstöður eða neitt svoleiðis, en sem sagt, ef að hann getur sagt, nú erum við bara farnar að skálda, sko, en ef að þjóðleikhússtjóri getur sagt að þetta sé hlutverk leikhússins, getur hann þá sagt að hvað sem sé hlutverk leikhússins sem stendur ekki í lögunum? Getur hann sagt að það sé hlutverk leikhússins að kaupa glerugu handa gömlum konum? Nei, ég meina bara að þú veist, hvar væru þá mörkin á því sem að hann getur skilgreint sem hlutverkið ef það er ekki það sem stendur þar, sko. Ég er auðvitað bara bókstafstrúar maður á því leiðin, ég er að skoða bókstafinn, sko. Jú, en mér finnst þú samt verið að tala annars vegar að það er verið að, það er, grundvallar pælingir var þessi, að þessar stofnanir sem við eigum og eru til og eru hugsaðar til þess að, eins og verandi hluti af hinu lýðræðislega kerfi okkar og til þess að styðja við, þetta er svona hluti af hinu borgarlega, vettvangi til þess að svona... bara að styðja líka við tjáningar mátt hvers einstaklings og þar með auka efla og hvort sem það er gert með leik eða hvernig sem það er gert, það er gert á einhvern skapandi hátt og fræðilegan og faglegan. Þannig að þar með hlýtur og það er hlutverki, sko, og svo er við að tala að það sé þörf. Það er þörf á því að bæta lestrar og það var kannski megin hugmyndin sem ég kom með hingað er svo að þetta geti sem sagt það að þessar stofnanir séu styrki sig og hugsi sig meira bara beint inn í það sem að í raun og veru þær ætti að vera að gera hvort þið er og eru að hluta til að gera þetta. Að það gæti beinlínis í sjálfu sér orðið til þess að styrkja læsi. Já, en ertu ekki svolítið að segja það í staðin fyrir að það sé ykkur umræði innan þessara stofnana eða einhver staðar það hvernig eigi að virkja þetta hlutverk og virkja borgarana til lýðræðislegrar þáttöku og skapandi starfs og allt þetta samræðu. Þá á sér ekki samræði, heldur raunverulega er það látið eins og það sé sko bara hægt að íta á takka og fá það út úr einhverju vél hvernig eigi, ég veit það ekki allavega að segja að það eigi að setja amerískar bíómyndir, breyta þeim til dæmis í leikrit setja mjög frægt barnaleikrit þýða þeir á íslensku, að það sé leiðin og einhvern veginn að leikstjórinn eða stjórinn, sem sagt, stjórarnir kannski, eða láti eins og það sé ekki til umræðu hvernig eigi að gera þetta heldur að sé eiginlega bara sjálfsagt af því hlutverki sem er í lögunum að það þurfi ekki þá að ræða eða túlka það hvernig eigi að það er eitthvað svoleiðis og mér finnst bara að það er einhverju villa þarna sko, við ættum í raun og veru ekki að vera að tala hlutverkið finnst mér en þörfin er fyrir hendi finnst mér eftir að hafa skoðað þetta svona ítarlega meira á seitt en vettvangurinn er ekki til það er sko beinlinis sko gagnrýnis vettvangurinn umræðan þetta ætti bara að vera að skapa almenna umræðu það má rífast verkin og taka og hvern þátt og taka en þá afvegaleiðist maður nú kannski svolítið fljótsamt sko en þá verður bara til þjóðfélagsumræða skilur það sem ég er að meina það er hlutverkið en þeirra starf á bara að vera einhvern veginn á þeim forsendum sem er sett niður í hverju stofnun fyrir sig og þess vegna eru líka margar stofnanir og með því að sko ég óttast til dæmis að það sé bara
tilneyingin sé að þú veist, að endanum bara sameina þetta, þú veist, ef í versta falli þá væri þið bara til á endanum með ein menningarstofnun í Ísland sem væri bara einhver grautur á þjóðminjasafni og skjalasafni og eða skilurðu. Og þá er þetta nú eiginlega orðið að kosningaumræðu hjá okkur, það er að segja að þetta er svolítið kannski eitthvað sem að er ekki bara svona spurningum að einhver menningarelíta hafa áhuga á að viðhalda þessum stofnunum, heldur sé kannski ástæða til þess að krefjast þess að flokkarnir og frambjóðuðin setji þetta á oddin. Ég bara tengi þetta núna. Þetta er náttúrulega áhugamál hjá mér. Ég myndi alveg kjósa eftir svona en ég, þú veist, ger mér svo sem engar grillur það að þetta verði einhvern veginn kosningamál. En byrju, ég held ég hafi aldrei alveg sagt það sem ég ætla að segja. Ef að með því að leggja áherslu á það að þessar stofnanir séu virkar og góðar, þá það ekki kostar það enga auka peninga af því að þú sér hvað eru margar stofnanir sem ég taldi hérna upp að það er fullt af fólki að vinna í þeim. Það er bara augljóst að það verða betri ef það er virkilega fengnir bestu fagmennir til þess að stýra þeim sem skilja fagið og hafa sín á það og þau myndi ná svo miklu betri árangri en það kostar ekki neitt meira, skilur það er ekkert, það kostar við bara... Þetta er hugarfar bara. Raunverulega er þetta hugarfars. Já, og þetta er raunverulega breyting sem að hefur orðið og er ennþá að verða á þessum stofnunum að því þetta var ekki hugsun einu sinni. En semst að því svo er alltaf verið að tala um peninga, þetta kostar og en það er betra að tryggja það að þetta sé fungerandi fyrir þessar peninga sem eru hvað sem er í þessu og þetta kemur bara niður á pólitíkusuna. Það eru þeir sem að ákveða, það eru þeir sem skipi stjórnir, það eru þeir sem að velja hvað heitir það? Ráð og nefndir og líka bara ráða því á endanum hver það er sem að fær stjórnunarstöðurnar í þessu. Og það er svona eiginlega kannski mín megin hugmynd, þessar stofnanir eru til, peningarnir eru lagðir í það, tökum þær alvarlega, þú veist, ekki setja lögfræðing sem yfirlækni á deildina, heldur bara að fá bara einhvern sem kann fagið og örfa þar með líka áhugan á því að læra fagið og sem sagt, þannig að þetta er svona hringrás sem er bara gríðarlega skemmtileg og áhugaverð og þarna inn í öllu þessu, þar er sko grínið og allt saman er þarna líka, þú veist, öll skemmtuninn, þú veist, fræði er ekkit bara leiðinlegir hlutir þvert á móti, skilur, og þau skaffa svo mikið af alls konar efni, þannig að þetta ætti allt saman geta orðið miklu skemmtilegra heldur en ef að það er sko bara verið að horfa á stjórnsýslu atriði og svo skreita með piss og kúk bara stjórnsýslu sýningar sem eru skreita með. Já, en það geta mann bara gert á sínum, sko, að því svo á þetta náttúrulega líka, þetta eru svona eins og stofnanir sem eiga styðja við, þú veist, atvinnulífið eða eitthvað, að þetta eru stofnanir sem eiga styðja við listastarf í landinu bara yfirleitt, skilur. Og bara eins og segir, lýðræðist tjáningu okkar. Já, en bara líka það að vera með gott þjóðleikhús á að bæta möguleikan á því að vera með góð áhugamannleikhús. þá ekki að draga úr því, þá að bæta við það og þar er alveg eðlilegt að menn séu miklu djarfari heldur og ég er ekki að segja leikhúsið eigi ekki að vera djarft og ég er ekki að segja leikhúsið megi ekki setja upp, þjóðleikhúsið megi ekki setja upp vinsælar sýningar, skiluru en það þurfa að vera að vita af hverju þau settu upp nákvæmlega þessa sýningu. Ég var að reyna að búa til smá umræðu vettvang þessi mál hérna ef þú heldur fyrir eða eftir kosningar. Ef þú heldur að þú finnir einhverja aðra sem hafa áhuga á þessu þá... Já, ég hugsa það nú sko að það sé nú svona alveg tilefni til að ræða þessi mál sko og þú ert komið hérna með eiginlega svona sjónarhort sem held ég mjög mikilvægt að því það er svolítið erfitt að skilja þú ert að feta því í gegnum svolítið stórt svið en mér finnst það vera mjög mikilvægt sjónarhort. Og það er allt huglægt meira og minni. En það er eitt sem að ég kannski bara fyrsta áður með hættum sem að ég vil bæta við sem að er líka bara svona eins og mér fannst það ótrúlega merkilegt þegar ég áttaði mig á því og ég held að það sé svolítið undirstöðu atriði að það er svona einhver lögmál í öllu starfi að það er alltaf gott að það sé fleiri en einn, það verði sko myndist eitthvað mótvægi, maður hafi aðhald í starfinu og svo framvegis.
rannsóknir og kennsla á svokölluðum íslenskum fræðum, það eru þetta bókmenntirnar, bara saga og tungumál Íslands og bara það sem varðar það allt saman. Og það bara kennt við Háskóla Íslands. Það sem sagt á hugvísindasviði Háskóla Íslands. Það ekki nóg með að það sé ekki kennt heldur í öðrum háskólum á Íslandi, af því það ekkert annað hugvísindasvið á Íslandi, heldur það hvergi annars þar í heiminum. Og það verður aldrei, af því það hefur engin annan tilgang. Þetta alveg eins og með menningarstofnanirnar sem ég var að nefna áðan. Það engin annan sem hefur tilgang. Íslenska kent við heim fyrir því og Jú, en það ekki, og það líka kentar íslenska bókmenntir við heim, en það ekki skipulega rannsóknir til að halda utan íslenskar bókmenntir, íslenska sögu, heimildir og rannsóknir íslenskri tungu eins og hún að þróast núna alveg jafn mikið eins og hún var einu sinni, og bara halda utan málefnið. Og þetta verður aldrei gert neins staðar annars staðar í heiminum. Af einhverjum ástæðum hefur enginn af 9 háskólum sett upp hugvísindasvið. Og þetta gerir það að verkum að íslensk hugvísindi eru líka orðin, þau starfa úreltu sviði. Þetta gamaldags. Það var einu sinni nóg að það væri bara Háskóli Íslands, en það ekki lengur nóg, skilurðu? Þannig að það þyrfti að verða til minnst okkur eitt annað háskóli þyrfti að taka upp þetta til þess að verði svona eðlilegt aðhald í fræðunum. En það sem gerist líka að þeir sem eru að sérhæfa sig á þessu menningarlegu sviði, hvort sem að þeir fara þarna í námi eða gerast bara rithöfundar og skáld og myndlistamenn og alls konar svoleiðis, þeir eru allir háðir því að þóknast Ríkisútvarpinu. Þeir myndi aldrei geta talað eins og ég þóttir væru sammála mér, vegna þess að þeir eru alltaf með þar fá þau giggin sín. Og þetta náttúrulega eiginlega alveg ferlegt. Og það líka önnur ástæða fyrir því að það þyrfti að vera Þetta nú mjög sterkur búti, við skulum ekki alhæfa þar að segja ætla til dæmis listafólki neitt undirlagi og hátt, þar að segja ég alveg vissum að margir láta samt vaða bara. Almáttur, já. En það samt þetta rosalega vont þegar þetta verður eini vettvangurinn. Já. Það og það eiginlega alvarlegra að það sé bara einn háskóladeild heldur en það sé bara eitt ríkisútvarp, af því það til fullt af öðrum útastöðum, skilur, og fjölmiðlum og fólk getur tjáð sig víða og annars staðar, en það samt þetta að ég held að maður hljóta þurfa að hugsa það að þetta sé svona. Ég auðvitað að tala dálítið 20 í einu, Já, en þannig gætu þessar ef við komin úr hringin og að því tíminu hlaupin frá okkur, ef við getum þá ímyndað okkur í millitíðinni þangað til að verður til kannski önnur stofnun, hugvísindastofnun, þá gætu þessar stofnanir sem hún nefnir eins og leikhúsin gætu virkað sem einhvers konar núningur eða samræðu sem sagt, ef þar væri svona faglegur metnaður alveg hreint en eins og við erum að segja mér finnst mikilvægt að því að það verið að tala svo núna, mér finnst merkilegt hvernig eiginlega þessi fög eða þessi kosningamál, það hreinur allt einhvern veginn í sundur, þetta allt svona tekið úr samhengi, til dæmis eins og það tala auðvitað, við erum í kreppu mjög margir og þess vegna verði kosið efnahagsmál og það auðvitað rétt, fyrst þarf að bara eignast hús en hversu þegar það neyðarástand en þegar við erum komin kannski út úr neyðarástandinu, hvenær má þá fara að tala eins og til dæmis eins og þú ert að lýsa því, þá eru þessi menningarmál, menntamál eru raunverulega mjög mikil þjóðþrifamál þar að segja geta beinlínis verið efnahagsmál að því að þetta eru þá leiðir sem eru til staðar búið að þróa, að þetta eru lýðræðismál en líka bara beinlínis hægt
að spara peningan í einhver endalaus átaksverkefni og átaksverkefni út að PISA í staðin fyrir að nýta sér þessar stofnanir sem búið að vera að byggja upp í mörg ár og beit einhvern veginn, virkja þær. Er þetta ekki líka einhvern veginn svoleiðis? Ég held það sko, ég meina ég gerir mér alveg grein fyrir því að ég bara sko eina að tala og ég er svolítið að hugsa uppátt og ég er að reyna að skýra þessar hugmyndir mínar fyrir þér sko. Ég finn alveg að það eru margir sem að hugsa svipað og ég hef bara reynt að gefa mér tíma í það að liggja dálítið mikið yfir því og ákveðið að tala um það opinberlega ef að einhver hefur áhugaði að tala um það við mig en ég held að þetta sé mjög kraumandi svið og mikil óánægja og til dæmis eins og með Ríkisútvarpið ég bara veit að það er mjög mikil óánægja sem er ekki hægt að koma á framfæri og það er, þú veist, ég er ekkert alveg búin að svara því af hverju það er en það er og það er alvarlegt að það sé ekki hægt að tala um málefni sko. En í millitíðinu þá kemur rauðaborðinu og við kannski reynum að búa til meiri samræðu grundvöld allavegna þótt að það kemur aldrei í staðin fyrir hitt auðvitað. Nei, og ekki gleyma því að þetta á meira og minna að vera fallegt og skemmtilegt þótt maður sé dálítið nöldrandi sko. Já. Lára Magnúsardóttir, sagnfræðingur og eiginlega svona, núna ert þú orðin greinandi, menningar greinandi það er líka sagnfræði samstöðvarinnar. Við bara köllum eftir áframhaldandi samræðu og þökkum hlustendum og áhorfendum kærlega fyrir að fylgja okkur eftir vonandi og taka þátt í samræðinu líka í framhaldinu og ég þakka öllum viðmælendum við rauðaborðið í kvöld og þáttastjórnendum tækni manninum okkar honum Pétri Fjellsteð fyrir að galdra fram þessa útsendingu og senda hana til ykkar út land allt og heim allan þess vegna af því við erum á netinu og hægt kannski auðveldast að finna okkur bara á YouTube síðunum og ég vil nú líka rétt undir lokin bara minna á að það er ekki alveg sjálfsagt að halda upp í svona sem við erum að reyna að hafa faglegt og metnaðarfullt starf þannig að það væri þakkarvert ef einhver vill styrkja okkur og gerast svona ennfremur hlutaeigandi í þessari fjölmiðlun. Það er hægt að fara inn á síðuna samstöðin.is og íta þar á lítinn takka sem heitir áskrift og komast þannig í áskriftunum og hjálpa okkur að halda þessari samræðu gangandi sem ég held að sé mikilvæg. En nú segjum við góða nótt og sjáumst aftur á morgun. Takk. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.